Komið sæl og blessuð og velkomin að Rauða borðinu á þessu regnvota mánudagskvöldi, að minnstakosti hér sunnan heiða. Ég heiti Björn Þorláks og hjá mér eru Ásdís Olsen og Gunnar Smári. Verið velkomin hér að Rauða borðinu enn eina vikuna. Jarðskjálftinn, funduð hann? Nei, klukkan hvað var hann? Hann var hérna milli hádegis og kaffis. Já. Ég var hérna inni að taka viðtal líklega á þenn tíma. Já. Hann kom ekki hingað, jarðskjálftinn. Nei, ég fann aðeins fyrir honum. Hvað var hann í þingkortunum? En þá skiptir þetta ekki máli, þessi jarðskjálfti. Já, ef maður finnur hann ekki, þá skiptir hann ekki máli. Nei, og líka þátt að finnir hann einhvers staðar í þingkortunum, og ég meina, það er það jarðskjálftar hér út og suður er ekki verið aðra fréttin í dag, er ekkert að frétta í Íslandi. Þetta er bara samkvæmisleikurinn, fannstu jarðskjálftan? Já. Hvað var hann stór, veitum við það? Það brotnaði ekki einu svona vasi. Nei, það var 4,5. Já. Nei, ég var bara að veltaði fyrir mér Hvar var þetta? Þetta er Henglinum. En það fyrir að kjósa þar bara? Já, ég var að veltaði fyrir mér sko hvort þetta væri að starta einhverju stóru núna af því að við erum nýbúin að vera með jarðvísindamannin eldfjallafræðingin sem sagði að allt væri dautt. Því að það hefur komið fyrir áður. Þegar menn stíga fram og segja ég held að það sé búið, að þá fer allt stað. Já, heyrðu en hérna. En það er hann svolítið hérna því að það er alltaf verið að segja okkur þetta færi svo að geta verið að kjósa út á Reykjanesi eða þá í Henglinum og svona meðan þannig svolítið djarfur. Að segja að það verði kannski ekki meira gos okkar líftíma eða? Já. Og það er náttúrulega þetta mjög skiptar skoðanir en hérna, það voru líka smá jarðskjálfti niður í þinghúsi þegar Snorri ætlaði að byrja að tjá sig um einhver mál þá safnaði saman fólk á áhorfendapöllum og þeir eru að rjúfa þingfund vegna láta og var það engin skaði af? Nei, mér datt í huga að hérna, eitt af því sem að verður við Rauðaborðið í kvöld er viðtal mitt við hérna, Óla Þ. Harðar, stjórnmálafræðing og hann er að tala um sko, hvað miðflokkurinn í rauninni reið mögrum hesti frá þessum kosningum þótt hann fengi sko, hellinga fólki, hellinga fulltrúum þá fær hann eiginlega engin völd. Það er bara í Reykjanesbæ sem eru smá völd. Þetta er ósnertanlegur þessi flokkur. Já, og mér var hugsað til þess sko hvort sem sagt þetta sem gerðist í dag í þinghúsinu væri bara hluti af þessum hvað maður að segja þessu íslenska ferli að miðflokkurinn skapar hávaða en er samt ekki með svo mikil raunveruleg völd. Fólki sem var á pöllum var að mótmæla frumvarpinu sem að öllu líkjum fer í gegnum þingið. Mér finnst það svolítið skrítið að því að þau blása þarna í einhverja dómaraflötur þegar að Snorri byrjar að tala. Já, en hann er bara í stjórnarandstöðinni. Þetta er frumvarp sem er lagt fram að ríkisstjórninni. Já. Þannig að mann finnst eins og mótmælin eigi að beinast gegn þeim sem hafa völdin. Ég sammálaður með það. Snorri er alveg valdarlaus í þessu máli. Þannig séð. En já. Má ég vera svona áhorfandi sem er ekki að fylgjast með hvað var verið að púa á Snorra eða svo flautaði dómaraflautur svona. Hver var hans ástæða? Sem ég er að ganga með svona dómaraflautur ég líkar ekki eitthvað sem einhver segir þá var ég bara að blása í flautur. Þetta stitt manni leið í stað þess að segja 10 sinnum fyrirgefðu en afsakaðu en að geta bara blásið í flautu getur stitt manni svo rosalega. Ég ætla ekki að gera það ætti við. Þetta er ekki góð leið í samskiptum. Nei. Að búa fólk. Nei. En sko, svo hafa fasteignamálin verið til umræðu í dag fleira sem við ætlum að taka á en þú ætlar að halda áfram með pervertíska nánast áhugaðinn Gunnar Smári á kennslumálum. Ég er líka að tala um fasteigna. Já, ég veit það, en við endum þáttinn er það ekki á... Þetta er nú ekki... segir það? Ég tala um Hafþór Guðjónsson sem hefur verið að kenna alla sína hunds og kattatíð. Verið í framhaldsskólum, kendi vel efnafræði í MS. Já. Og hefur verið að kenna kennara nemum og er doktor, fyrir doktorsnám í kennslu, svona fræðum. Já. Er svona svolítið á línu Edelstein og fleiri sem hafa komið með svolítið, sem við myndum segja hafa komið með nútímann inn í íslenskt skólakerfi. Er svona þeim megin. Það er hugmyndir að svolítið undir högg að sækja
menntamálaráðherrann á móti þeim og fleiri að eigi að ræða við börn að aðal atriði í kennslunni séu að örfa þau og hvetja og til þess að gera þau hæfari, til þess að taka þátt í samfélaginu og sækja sjálfþekkingu. Þið kannist við þetta, það verið að við bara kenna börnunum að lesa, reikna og skrifa og mæla tíman hjá þeim og hætta öllu þessu kjaftaði. Þetta svolítið svona stemmingin. Þannig við finnst gaman að tala við menn eins og Hafþór. Og það sem áhugavert að tala skólamál að það að maður alltaf að tala lífið og manneskjuna, hvernig við erum samsett og hvernig við lærum og hvernig við nemum og hvernig við erum hæfust til að lifa. Þannig að þetta er endalveg skemmtilega umræða og veit það alveg af viðbröðum að ég segi þessi ekki eins mikil viðbröð og við fasteignamarkaðnum en næstu því. Nei. Ég heyrði í dag á förnum vegi að kreppan í grunnskólanum, næsta kreppa væri á leiðinni inn í framhaldsskólana, að þeim er gert að skera niður 7,1% og engin skilur hvernig þeir eiga að fara því. Það er ekkert fyrirlega til að taka. Skarnum við 1 ár daginn. Já, og sem sagt, viðmælandi minn sem að vill ekki láta nafnsi sketið, en í þessum bransa, hann segir að með vissum hætti megi halda fram að framhaldsskólakennarar séu farnir að hafa það ansi skítt miðað við grunnskólakennara. Það hef ég nú ekki heyrt. Það hef nú verið framhaldsskólakennari og grunnskólakennari. Já. Framhaldsskólakennarar eru frekar ánað stétt og mikil eftirsókn í störf framhaldsskólakennara. Það er alveg rifist stöðurnar, Erfitt að fá inni í framhaldsskólanum í kennslu. Það er ekki eins mikið foreldra álag í framhaldsskólanum. Já, bara minni kennsluskylda og svona, þannig að fólk er yfirleitt mjög ánægt í framhaldsskólanum. Já, en það er eitthvað verið að sverfa núna að til stáls í þeirra málum eins og allstaðar í þessum blessaða menntakerfi. Það kom ljós í síðasta spjalli mínu skólamál að eiginlega mesta álagi í grunnskólanum eru foreldrarnir. Já. Það er nú það. En svo er hugmyndur hvað skóli á að vera sem er nú bara brjóstvitt einhverja foreldra. Já, flestir vilja nú að börnin sín læri með þeim aðferðum sem þeim voru kent sjálfur eða sjálf. Það hlýtur að vera rétt að ala börn upp eins og ég var alin upp, því annars væri ég náttúrulega ekki svona frábær. Þetta er því miður afstaða margra. Einmitt. Þetta er eins og með læsi, ég skil aldrei að hvort að læsi er svona mikið vandamál því að bara mamma kendi mér að lesa á nokkrum dögum þegar ég var 4 ára gamall. Ég bara skil ekki vandan en það er bara Við erum bara farað með börnum til mömmuðinnar. Ég finnst að við taka bara út úr. En maður fékk alla þennan tíma, maður fékk alla þessa athygli innan heimilisins og það er náttúrulega bara þessi heimur er horfinn. Að miklu leyti. Þannig að grunnskólarnir er að taka við nemyndum úr allt öðru umhverfi heldur en var. Og svo er líka, eins og ég skil þetta, þá eru foreldrar óöruggari í uppeldinu og vilja að skólinn taki uppeldisskyldur sem að skólinn er ekkert smíðað til þess að gera það. Þannig að það er líka svoleiðis áráþurs. Að við viljum að barnið okkar fái svona viðbröð og við svolítið tryggi það í ykkar tíma og þá segir kennari kannski nei, við erum bara ekki á þeirri línu að barninu sé aldrei andmælt nei, það er ekki hér við andmæli barninu við þurfum við þurfum að veita þessum stoðum í menntakerfinu aukið aðhald því að annars fúnar þetta á brestur og við þurfum líka að veita aukið aðhald til það sem er að gerast í fasteignaheiminum og þú kynntir þér það Gunnar Smári líka í dag. Ég fekk hann Baldur Jesorski sem er fasteignasalari, hann skrifaði grein á Vísi að var að benda á hversu algengar það væri að fólk sem ætti eignir fyrir bæði leigufélög en líka bara svona efnaðir einstaklingar sem eiga kannski 2-3 ára auka íbúðir. Að þetta er orðnir mjög áberandi kaupendur á markanum og þrýsta verðin upp. Þannig að ég fekk hann hingað til þess að koma og spjalla við mig og líka bara svona ýmis dæmi af fasteignamarkaðnum. Já, hlutfall þess að venjulega fólk sem á eina húseign er að kaupa sitt heimili. Já, það er bara í frjálsu falli. Já, það er svona hægt og bítandi. Já.
ekki kannski frjálsu falli, hægt og bítandi hefur hlutdeild þeirra minnkað og þeir sem eiga íbúði fyrir við þetta lögmál ef ekki eitthvað unnið gegn því að auður leitar þangað sem auður fyrir og þeir sem ekki eiga auð eiga alltaf verið að megnast eitthvað og því miður húsnæðiskerfið okkar ítir öfurlega undir eignamyndu þeirra sem eiga eitthvað fyrir og gerir þeim erfiðara með eignast eitthvað sem ekki eiga og ég held að sé engin stjórnmálamaður sem myndi þora að koma fram og segja að þetta er það sem við viljum en þetta er það sem þannig að þetta er sköpunarverk stjórnmálafólksins og stjórnvalda en sem engin vil gangast við einhvern veginn en ég ætla nú að fara að njóta þess að tala við Baldur sem hefur reynslu af því að selja fasteignir tala fasteignamarkaðinn þannig ekkert kannski út frá svona allt og mikill í pólitík. Nú, líkt og ég nefndi áðan, þá kemur Ólafur Harðarson og rýnir í það sem gerst hefur eftir að við gengum til kosninga. Hann er nú alveg rosalega hrifinn af henni Hildi Björns, augljóslega, oddvita Sjálfstæðisflokksins og finnst að hún hafi svona með vissum hætti að hún hafi ögrað öflunum og tekið sjálfstæðar ákvarðanir í því hvernig hún setti saman þann meiri hluta. Hvaða öflum? Ég held dæmis þá náttúrulega upp í hádegismóum þá voru menn að brýna hana mjög til þess að semja við miðflokkinn og svona og við ræðum það svolítið hvort þarna er komin manneska sem tekur við af Guðrúnu Hafsteinsdóttur sem formaður Framsóknarflokksins. Svo ræðir hann líka breytingarnar sem verða með því að Píratar eru ekki lengur í rauninni hvorki fugl fiskur, þeir eru búnir nema að þeir ætla að berjast fyrir Evrópusambandsaðild hefur maður heyrt. Það er svona það litla sem Octavia formaður koming þetta er svo erfitt með að skilja akkur það var hlutur Pírata að berjast fyrir Evrópusambandinu, ég bara náði því ekki. Nei. Þegar ég man ekki eftir að Píratar hafi einhvern veginn verið svona skýr Evrópuflokkur. Nei, þetta er áhugavert Það var aldrei Hildur takki við, ég meina, hvað það að tala 2034 eða? Hún þarf að vera borgarstjóri í nokkur korter áður hún fyrir yfir í að vera formaður, eða ekki? Hvað halda landsfundin reglulega? En ég meina, hún er ekki orðin borgarstjóri, hún var það bara í dag, eða ekki? Ég held að það sé bara morgun. Nei, 1. júní, eða ekki? Annarkot í dag eða morgun? Nei, það er á morgun og 3. Já, ég held að sé á morgun. En hún er ekki orðin borgarstjóri, þið eru búin að gera hana formanni. Já. Við elskum þessa samkvæmisleiki En erum við ekki að meina að hún þarf að vera allavega í 2 kjörðum? Jó, hún þarf að klára það að vera borgarstjóri. Ég held að bæjarstjórin í Kópavogi sem nær þessu hún gæti raunverulega hætt á miðju þessu kjörðumfili eftir staðista sigur Sjálfstæðisflokksins í sögunni. Nafna mín. Já. En þetta eru svona skemmtilegar fabuleringar og Ólafur náttúrulega veit helling. Hann sagði eitt sem að ég vissi ekki að þessi 3 sem að mynda núna nýjan eru í forsvari fyrir nýjan borgarmeirihluta Einar, Þorsteins, Björg hjá Viðreisn og Hildur þau eru öll með B.gráðu úr stjórnmálafræði hjá Ólafi. Þetta er hans fólk. Nei. Þetta er hans fólk. Já, er Hildur ekki lögfræðingur? Jú, svo lærði hún lögfræði eftir hún tók B.gráðu í stjórnmálafræði. Já, hvað þeir? Heyrðu, en þarf maður að vera lögfræðingur til þess að vita hvað er satt og rétt og ýkt og logið í þínu framlagi til Rauðaborðsins í kvöld. Þú ætlar að fjalla ansi ögrandi og viðkvæm mál. Já, ég er mjög ringluð eftir viðtalið sem ég tók út af því að það já, ég skynja svona svona hjá húnu Jóni Ármanni sem bara síðan byrjunni Jón Ármann Steinsson var í viðtalið Geirfinnsmálið daginn. Vinur Sævars í Selskís. Já, vinur Sævars í Selski og er og í lok viðtalsins þá svona kemur það fram að hann hafi læknast af 4. stigs krabbameini og að hún er framhjálpi gatan þess. Já, það kom svona kom svona fram í lok viðtalsins og ég staldraði við þetta og fannst það áhugavert því að venjulega höfum við heyrt af því að það sé oft dauðadómur að vera komin með það alvarlegt stig af krabbameini.
Og svo bendir hann mér á það að sé læknir sem að heitir Karl Sævarsson sem að halda utanum fólk sem að hefur valið að nota lyf sem heitir Ivermectin. Karl Snæbjörnsson eða ekki? Karl Snæbjörnsson, já. Karl Snæbjörnsson læknir, Kalli Snæ og margir þekkjandi því nafni, en hann sem sagt búin að vera að rannsaka þetta lyf sem heitir Ivermectin sem að eiginlega umræðefni þessa spjall sem ég átti við þá í dag sem að var 1,5 klukkutími því að þeir höfðu margt máli að segja. Og Kalli eiginlega ekki læknir og sviptur læknarlyfinu. Já, hann var sviptur læknarlyfi og fyrir það sem að hann vill meina sé að hann var ekki sáttur við það. Nei, hann var ekki sáttur við það. En hann ennþá án leyfis. Já, en hann starfar við það núna að í rauninni aðstoða þá sem að leita til hans til þess að fá þetta lyf og það, þú veist, ég fór í heilmikla rannsóknarvinnu. Hann farvegur fyrir einhvers konar svartan markað á þessu lyfi sem læknar vilja ekki. Já, allavega hann að veita ráðgjöf en það sem að mér fannst athyglisvert að ég fór í rannsóknarvinnu og ég fann fullt af upplýsingum þetta í til dæmis Bandaríkjunum þar sem að fræga fólkið að fara þessa leið og þar eru margar sögur og staðfestar af læknum þar sem fólk hefur hreinlega læknast af mjög alvarlegu krabbameini, þar sem það hefur verið búið að fá sinn dauðadóm. Vegna þessa lyfs? Já, með þessu lyfi. En vísindin heilt yfir neita viðurkenna að það virki? Líklega vegna þess að það ekki hægt að sýna fram á að þetta sé rétt. Já. Á ég að útskýra? Þú ert fordómfullur. Jú, má ég útskýra eitt? Það sem að og ég núna á síðasta sólarhring búin að vera að kynna mér þetta og mér finnst þetta bara mjög áhugavert út af því að ég vissi til dæmis ekki að í Bandaríkjunum virkar þannig að það eru lyfjafyrirtækin sem að fjármagna rannsóknir. Ef að lyfjafyrirtækin sjá engan hag í því að rannsaka eitthvað lyf og selja það, þá eru þau ekkert að setja fullt af fjármunum í slíka rannsóknir. Þarna komið lyf sem dottið úr einkalyfi. Þannig að það enginn að fara að græða á því. Og bara engu dottið í huga að rannsaka þetta. Og þess vegna, og rannsóknir kosta milljónir og milljarða, rosalega dýra svona alvöru, svona rannsóknir það sem við erum með viðmiðunarhópa og almennilegt úrtak og svona. Þannig að það það fyrsta sem að mér þótti merkilegt þegar ég fór að lesa mig til þetta. Í öðru lagi þá náttúrulega verið að gagnrýna lyfjaeftirlit Bandaríkjanna fyrir það að það fjármagnað að lyfjafyrirtækjum. Þannig að það svona heilmikið hvað ég segja, klúður í heilbrigðiskerfinu að lyfjafyrirtækin virðast hafa svona sterk ítök og það í rauninni það sem að þeir sem eru inn á þessu lyfi að gagnrýna. Þetta spyr mjög ágrandi spurninga. Það var mikið fjallað um þetta lyfi í COVID af því að það átti líka lækna COVID. Þetta búið að vera í umræðin þetta lyf langa lengi og mér skilst að þetta sé notað víða í miklu mæli og Indverjar eru mikið að vinna með þetta lyf og nú búið að leyfa þetta í ýmsum löndum og í Bandaríkjunum verið að vinna að því að það hægt að fá þetta og læknar geta ávísað þessu. En hér hefur vandinn í rauninni verið að lyfið á endanum fór hann Kalli Snæ í einhver málaferli til þess að fá leyfi til þess að ávísa þessu lyfi og endanum var það og nú ég að bara hafa eftir honum það sem hann segir við mig í þættinum á endanum var það samþykkt að læknar mættu ávísa þessu lyfi. Það næsta sem gerist að það hækkar mörg hundruðfalt í verði þannig að það ekki hægt að kaupa það í rauninni og þó að læknar ávísi því þá engin efni á því að leysa út nema hann sé einhver milljarðamæringur. Þannig að það áhugavert. Þannig að það einhver svona... Það ekki bannað? Það ekki bannað og það ekki skaðlegt á neitt nátt. Það ekki aukaverkanir. Þannig að
það voru fullt af spurningum, svona spurningum sem vöknuðu og ég nú kannski svona trúgjörn, en ég var svona alveg upprifin yfir ýmsum atriðum sem komið þarna fram í þessu viðtali. Þau væru búin að finna lækningu við krabbameini hérna. Já, ég ætla að vona það. Ég ætla bara að vona það að það sé til og við jafnvel séum að vekja upp einhverju umræðu sem geti hreyftu því að það sé þá allavega að rannsaka. Þessi umræðu verið sem að leiddi meðal hans til þess að hann var sviptur læknaleyfinu. Já, en það er enginn sem hefur sýnt fram að skaða á notkunarsefnis til dæmis, en það er fullt af fólki sem telur sig hafa læknast. En okkur heldur hann að vera sviptur læknaleyfinu fyrir að gefa út þetta lyf? Ef það er engin skaða af þessu, ef þetta bara læknar fólk? Af því að það er ekki samþykkt, hann er náttúrulega að lýsa því að hann verði fyrir hálfgerðum ofsóknum og það er eitthvað sem hans upplifun og það er við að tala um að sé þöggun í kerfinu og það verði allir að fylgja þeim hugmyndum sem eru gefin út og landlæknir. Ég heyri oft í einhverjum læknum sem eru að tala um að landlæknir þeir þori ekki hinn og þessu út af landlækni út í að það er svoleiðis eftirlit þar að það er verið að senda fólki áminningar og svona ógna starfsöryggi fólks og læknar að hittast í leynihópum hérna á Íslandi. Og það hef ég heyrt krabbameinslæknar sem að vita það að bara með að gefa út lyfseðil á þetta lyf þá getur lækna sjúklinga sína en þau vilji ekki gera það af ótta við landlækni og þeir hittast í einhverjum kjöllurum hérna í bænum. Ég bara er ekki að kaupa þetta. Nei, þetta er allavega ég var að taka þetta viðtal og það var ýmislegt áhugavert sem kom fram. Ég selði ekki dýra en ég keypti það. Nei, ég hef tók til þess að horfa og hlusta á þetta Þú ert þannig með mann á Zoom frá útlöndum sem telur sig hafa úr helju heimtan vegna lyfs, hann trúir á það og svo ertu með lækni sem hefur verið sviptur leyfinu sem berst fyrir því að þetta lyf verði lyft sem mikilvægu lyfi. Já, honum raunin ég heyri á honum hann er búinn að eiga hann er búinn að reyna að ná því í gegn. En það leiddi til þess að maður sviptur læknaleyfinu. Það var talið og þú ert ekki sviptur læknaleyfinu og þú skaða fólk og getur skaða fólk með að gefa þig eitthvað eitur. Þú getur líka skaða fólk með því að beina því inn í meðferð sem er gagnslaus sem að veldur því að þú ferð ekki í þá meðferð sem þú þarft á að halda. Þetta eru tveir útlagar. Þetta er alvarlegt, það er ekki sviptur læknaleyfinu bara af því bara. Tveir útlagar, annar með sérþekkingu á málefninu, skildi maður ætla. Ekki viðurkennda sérþekkingu. Ekki viðurkennda samkvæmt, en hann er sannlega með sérþekkingu. Ég veist hann hafi nú meiri þekkingu á þessu lífi heldur flestir bara aðrir í heiminum. Hann er og hann talar svona þetta vísinda tungumál og margt að því kannski sem að almenningur er ekkit endilega að skilja hvernig það virkar. Eru læknar í klóm mammons spurning sem að fleiri spyrja. Við sáum fréttum daginn sem að fóru ekkit mjög mikið fyrir en íslenski læknar á landsanum þeir eru allir með sin eigin business líka Þetta er allt annar tegundur heldur en það Já, þetta er allt annar tegundur heldur en ofnotkun á geðlyfjum og þetta er allt annar tegundur en það er alveg sama hver stéttin er hvort hún er prestar, kennara, læknar eða hvað það er það þarf að sýna öllu þessu dóti aðhald Þetta mál er í flokknum samsæriskenningar þetta er þar þetta er ekki svona þá bjóðum við bara upp á samsæriskenningar þetta er þar það að sé risastórt samsæri í heiminum til þess að koma í veg fyrir það að krabbamein verði læknað. Já, við höfum heyrt þetta ég las einhvern tíðan bók sem heit Falið vald bara í menntaskóla. Þar sem að einmitt Þetta er Björn nafna minn hvað heit hann Björn? Til dæmis í Fallið frá. Jóhannes Björn, hann er rétt. Rothschild gyðingarnir stjórna heiminum. En ég heyri það Gunnar ég ætla að segja ykkur eitt og þegar ég hugsaði það í þessu viðtali ég myndi alveg örugglega nota þetta lyf ef að ég fengi einhvern af þessum sjúkdómum sem að það virkar á. Það eru þeir sem horfa fram á
dauðan. Þau eru til í að gera hvað sem er. Og við þekkjum það, munið ekki eftir þegar fólk fór til Filippsey að skera sig upp með einhverju læknum sem að gátu skorið upp bara með höndunum. Og tóku síðan einhverjar svona vefja upp úr því hendum. Ég er ekki að segja líka svo saman, en ég meina það sem fólk er til í að gera þegar það horfið fram á dauðan er ótrúlegt og það eru eins og til dæmi að fólk nær bata þótt sem að við getum ekki skilið. Það er ekki fyrir en að þú getur gert kannin á því hvort að tiltekin meðferð leiði til bata hjá mörgum. Að það er viðurkennt sem læknisaðferð og eins og ég skil þetta þá er þetta það hefur ekki verið viðurkennt. Það hefur ekki verið viðurkennt af þessari lyfjastofnun Bandaríkjanna og við auðvitað fylgjum mjög mikið því sem að kemur frá Bandaríkjunum í þessum efnum. En það sem að mér fannst kannski, mér fannst vera svona velvilji í því sem að Kalli Snær er að gera og hann hann segir ég hef enga að tapa, hann er búin að missa læknaleyfið og er ekki að beygja sig undir nokkurn mann í því sem að hann hefur fram að færa en hann hefur mjög miklar áhyggjur af því að lyfið þurfa að vera svona dýrt því að fólk er að fara til Indlands og þarf að kaupa þetta á svona svartamarkað eða jafnvel að smygla því á milli landa til þess að útvega það. Þannig að það er kannski svona það sem að mér heyrist vera hans helsta baráttumál, það var að þetta væri aðgengilegt fyrir fólk sem vildi nota það. Það er auðvitað framlega að það farið úr vend, þetta séu Já, kom meiri sér fram í þættinum að það er einhver Íslendingur byrjaður að framleiða þetta efni og það var svona kannski svona svolítið sussus hjá honum, ég var ekki alveg átta með á því hvernig það liggur en það er hægt að fá þetta auðveldlega í Bandaríkjunum en þar hefur verðið verið að hækka út í að þar er þetta mjög eftirsótt en þetta er ennþá mjög útdýrt á Indlandi. Við leggjum þessa umræðu í dómlesenda og áhorfenda og hlustenda. Fólk er fullfært að meta það sjálft. Já, það er bara svoleiðis. En ætli við förum þá ekki að segja þetta gott í bili. Mér finnst nú alltaf þú Gunnar Smári langbestur í að láta söfnabaukin ganga. Ertu til í að horfa aðeins í þessa vél og segja nokkur orð? Ég ætlaði bara að benda á að það sem að drífur samstöðun áfram með sá hluti áhorfenda og áhorfendar sem hafa gerst áskrifundur. Ef að þú vilt slóst í hópinn, eða kannski löngu búin að ákveða að gera það, þá hvetið til þess að drífa bara í því, fara inn á samstöðu.is, það er nappur sem ástendur áskrift. Það getur skráðið fyrir grunnáskriftinu sem er 2750 krónur, þú mátt borga meira þú vilt og þeir sem að kjósi getur látið áskriftinu að renna sem félagsgjöld inn í Alþýðufélagið, en það er einmitt Alþýðufélagið sem árekur samstöðuna. Við erum svona skjóta inn örfáum auglýsingum og svo hlustum við á menn fjalla umdeilda læknisaðferð. Kennarar hafa saknað samræmdra mælinga og við höfum kallað eftir samræmdum mælingum allt frá því samræmduprófunum lauk. Núna erum við loksins að fá samræmda mælingu sem mun gefa okkur góðar upplýsingar stöðu barnanna okkar og við fögnum því að fá aftur inn samræmda mælingar. Mótum framtíðina saman. Kennarasamband Íslands. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Öflug verkalýðshreyfing er lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands, samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Á undanförnum dögum hefur skapast mikil umræða lyfið Ivermectin. Eftir að Jón Ármann Steinsson var hér í þættinu hjá mér og sagði frá því að hann hefði læknast af fjórðastigs krabbamein með notkun lyfsins. Ég lagðist í heilmikla rannsóknarvinnu til þess að kynna mér málið og fékk til mín viðmælendur hér í dag sem eru tilbúinir til að ræða þetta mál. Þetta er viðkvæm umræða og ég hef því ákveðið að lesa innganginn, svona rétt þess að setja ykkur inn í hvað þetta snýst þetta mál. En saga Jóns Ármanns er langt frá því að vera einstök því að Mel Gibson, leikarinn frægi, sagði frá því í viðtali hjá Joe Rogan að 3 nánir vinir hans hefðu læknast af fjórðastigs krabbamein með því að nota Ivermectin. Í kjölfarið mörg hundru faldaðist salan á Ivermectin í Bandaríkjunum og mikil umræða skapaðist.
Fjölmargar svona rannsóknir hafa verið gerðar svona á síðustu mánuðum og árum notkun þessa lyfs. Það eru kallað tilfellarannsóknir eða state case studies og svona margar einstaklingsfrásagnir þar sem læknar greina frá því frá einstaklingum sem eru langt gengni með krabbamein sem að hafa óvænt náð bata með því að taka inn lyfið. En ævirmektin ekki samþykkt sem krabbameinslyf af heilbrigðisyfirvöldum. Það það sem umræðan snýst um. Skýringin að það vantar rannsóknir sem yfirvöld taka mark á. Og vandinn að það fæst ekki fjármagn í rannsóknir á ævirmektin. Því að lyfið gömul uppfinning og einkalyfið útrunnið. Lyfjafyrirtækin sjá sér ekki hagnaðarvon í því að rannsaka lyfið og í rauninni má færa því líkum að lyfjafyrirtækin myndu tapa stórlega á því ef ódýrt lyf fyndist til þess að lækna krabbamein. Nú hefur risið upp alda og óánægju radda þar sem læknar, vísindamenn og sjúklingar vekja athygli á hagsmunum lyfjaframleiðenda séu ráðandi í heilbrigðiskerfinu. Hér á landi heyrast sögur af læknum sem hittast í leyni til að ráða ráðum sínum. Læknar sem upplifa þöggun, sitja undir ásökunum frá embætti landlæknis og ekki síst vegna þessa lyfs, ævirmektin. Þetta því stórt mál sem við ætlum að ræða hérna í dag og snertir okkur öll. Og gestir mínir eru Jón Ármann Steinsson sem sagði fyrst frá þessu fyrir stuttu að hann hefði læknast af fjárhagslegs krabbameini og Guðmundur Karl Snæbjörnsson læknir sem tilheyrir alþjóðlegri hreyfingu lækna og vísindamanna sem hefur gagnrýnt stefnu heilbrigðisyfirvalda og ráðandi stöðu lyfjafyrirtækja og kallar eftir óhlutdrægum rannsóknum og opinni umræðu. Og ég ætla að byrja á því að beina orði mínu til Jóns Ármann sem staddur í Króatíu og fá að heyra fyrst hvaða viðbrögð hann hefur verið að fá við því að hafa sagt opinberlega frá þessari reynslu sinni að þessu lyfi. Hvað segirðu, Jón? Já, við heyrum í mér núna, spyrir. Já, við heyrum vel í þér og... Sjáum mig líka, ég sé ekki neitt, en það allt til að ég skal segja... Þú sérð okkur ekki, ok. Ekki augnablikinu. Þú lítur vel út hérna á skjánu hjá okkur og við erum bara spennt að heyra í þér. Ég hrifin af blómunum sem eru bak við þér líka. Já, einmitt. Heyrðu, ég skal segja þér, ég fengið ótrúlega viðbrögð og sum verði að segja hafa fengið aldrei á mig. Önnur hafa verið meira gleðiefni. En fólk forvitið, fólk hringir af því að það á kannski ættingja eða sjálft með krabbamein og ég náttúrulega bara sagt, ég ekki læknir, ég get bara sagt mína eigin reynslu. Og þið getið kynnt ykkur þetta þarna, en það eru mjög erfiðar aðstæður þarna úti fyrir fullt af fólki sem vildi geta náð í þetta töfralyf, skulum við kalla, og vildi sérstaklega fá vitneskju, fá upplýsingar, fá eitthvað svona landfast til þess að geta tekið upplýsta ákvörðun, skulum við segja, hvort það að prófa þetta lyf, nota þetta lyf eða gera eitthvað annað, en það algjörlega svart gímald í læknasamfélaginu hvað varðar vitneskju, þekkingu og reynslu af þessu. Þannig að það hefur ekki neitt til þess að segja sér frá svona hlutum nema amatöra og það sorgin á Íslandi í dag. Hvernig fékkst þú lyfið upphaflega? Út af því að nú heyrum maður að læknar þori ekki að skrifa upp á þetta lyf hérna á Íslandi? Já, sko, ég fékk það upprunalega sent frá Bandaríkjunum með öllu heldur þegar ég sagði fjölskyldunni að ég væri komið þetta mein að þá tók sonur minn sig til og keypti í apóteki, beint bara ég held að það hafi verið Walmart, keypti ævirmektin og ýmislegt fleira, svona repurposed drugs eins og þau kallaði það, það sé að lyf sem hafi verið ætlað að gera A en eru notuð núna til þess að gera B. Og hann kom með þau heim til Íslands í farangri bara, þú veist, og mögulega hefur hann brotið lög svoleiðis, ég veit það ekki. Karl veit kannski meira það en ég. En ég fekk þessi lyf og ég tók þau og það tók mig svona 2 mánuði að ná mér frá því að vera bara grár og gugginn orkulaus og mikið sem gat ekki neitt, yfir í það að bara vera svona nokkuð normal heima hjá mér og 3 mánuði liðu og ég var bara frábær. 4 mánuði liðu og ég bara, þú veist, eins og ég hafði aldrei orðið veikur. Þetta sagan mín með þetta lyf. En ég var með önnur lyf með því líka. Mebendazole, berberin og ýmislegt fleira. Smálegt.
Hvernig hljómar þessi reynsla Hans Jóns Ármanns fyrir þig, Karl? Hún hljómar mjög kunnulega. Ég er nú verið að feikta við þetta kannski síðustu árin, þannig að ekki sjálfur, en kannski veitir mér ekki að því. En þetta er bara frábært að heyra og ég bara, veist, æðislegt bara Jón Ármann skyldi hafa komið þarna fram og það hafa nokkri aðri komið fram hér á landi. Já. En þöggunin er ansi mikil hérna eins og komst að þarna og það er hérna. Eigum við að tala fyrst það, því að það er kannski þú veist, ég komst að því að það hafa verið gerðar rannsóknir sem að sýna mjög góðan árangur og þú kannski svona aðeins kemur inn á það með mér. Það er nýbirt rannsókn sem er í ritrýnd í svona virtu læknatímariti, það sem er verið að sýna mjög góðan árangur á stórum hópi fólks. Kannastu við það? Já, 84% árangur. 84% árangur í þeirri rannsókn. Það verður að viðkennast að þó að við séum kannski með ívinvöktin sem hefur verið í 20 ára og hvað er cirka 40 ár sem er lyf sem að nota við ýmsum sjúkdómum fyrir menn, mjög alvarlega sjúkdóma, nokkra alvarlegustu sjúkdóma plánetunar, að þá og hafa rannsóknir samt staðið yfir á þessu í, ég held þessi 10-15 ár orðið núna og við erum með yfir 6.000 rannsóknir, þannig að það er ekki á krabbameini fyrir ekki, en svona á öllum fjárunum, skulum við segja. En ég veit ekki hvað við getum sagt þó að ein rannsókn komið fram, ég er búin að kíkja á hana, það fer svona eftir hvernig aðferðafræðin er og hvernig það er gerðar. En þú komst að því þarna áðan að það eru svo kalluð anekdótal eða case studies og einstaka sjúklingasögur. Það kemur af því að lyfjafyrirtækin hafa engan áhuga á þessu og forðast náttúrulega og reyna að bæla þetta niður og það eru vel þekktar margar sögur og jafnvel rannsóknir sem þeir hafa verið að framkvæma. Þannig að baráttan er mjög hörð og erfitt raunverulega, þannig að í flestum tilfellum erum við með þúsundur og 20.000 einstaklinga sem að fara í gegnum þetta, svo kallega anekdótal eins og við köllum, en það er bara orðið svo mikið að þetta er orðið miklu kannski mikilvægara heldur en bara sumar hverjir rannsóknir, en það er rétt, það er þarna ein rannsókn sem hefur komið fram, ég alveg nægilega hrifin af aðferðafræðinni, en þetta er bara lofandi eins og allur árangur annara þessara 20.000 sem við höfum allan heim. Og hér á landi líka, ekki gleyma því. Jón Ármann, velkomin í hópinn. Já, takk fyrir það. Er þetta stór hópur af fólki sem þú veist sem er að nota þetta efni? Ég ætla ekki að fara að gefa óþarfa höggstaf á mér til þess að það verður ráðist á mig fyrir það. En það er búið að taka mig leyfið, þannig að starfsleyfið, þannig að ég kannski hef ekki tapan innu, en já, það er ansi margir hér og ég held ég hafi alla sinnt öðru heldur en núna síðustu árin. Eftir að COVID svona gafst upp eða umræðinu það minnkaði þá hefur það nánast eingöngu verið krabbamein. Og vilt þú segja mér sem erfiðustu típuna því miður, þetta eru 3. og 4. stigs. Já. Viltu segja mér hvað það þýðir sem Jón Ármann er að upplifa út af því að nú þekkir hans sögu, hann greinist þarna með blöðruhálskrabbamein og þegar hann fer í aðgerðina kemur í ljós að meinið er komið í hrygginn á honum. Það er sér hrygg og víðar, já. Og þá kallast það 4. stigs krabbamein sem er sagt ólæknandi, er það ekki rétt? Jú, við skulum tala kannski frekar um það sem erfiðasta stig, eiginlega lokastig. Þetta er lokastig krabbameina og þannig að horfurnar var nokkuð búið að nefna líknardeild við þig, Jón minn. Jú, ég átti að fara á líknandi meðferð. Það var 4-6 mánuðir. Já, það er þetta er eiginlega klassísk gangurinn og eitt innskot bara að bara fólk fá ekki einhverjar mishugmyndir. Þetta er náttúrulega bara töfralífið eins og ég hef séð það gegn öllum mögulegum sjúkdómum, en þegar við komum á 3. og 4. stig þá er ekki þar með sagt að það sé hægt að lækna alla þar. Við skulum halda vonunum, en þetta er mjög lofandi og auðvitað mæli heiklust með því, það er ekki spurning. Það virðist ekki heldur hafa aukaverkanir? Það hefur
Það til, sko. Það eru til aukaverkan, það hlaut nú að vera. En við sjáum það kannski að þegar að Alþjóð, og ég hef nú ekki mikið álit á þeim, en Alþjóð heilbrigðismálastofnun setur þetta á svokallaðan essentialista eða lífsnauðsynleg lyf, og það eru bara lyf sem að hafa gríðarlega mikla verkun eins og penicillin, þetta er á sama stað á penicillin, og sem gæði verkunar sem sagt, og svo er það öryggi og þá er það náttúrulega, þetta er náttúrulega alveg ótrúlega þrengt og ég hefði ekki getað ráðlagt þetta svona almennt bara á Facebook hjá mér, vísindastíðinu minni, undanfarin 6 ár, nema að því að það er svo víð öryggismörk. Öryggismörkin eru, og bara til að taka það fram að það er eitt einasta skýrsla eða rapport aðalega sem hefur reynt að taka líf sitt með lyfjum, oftast er það hægt, þannig að þetta er hættulausara heldur Panodil sem við erum að gefa jafnvel ungbörnum fyrirgefur langlokuna en þeim einstaklingi sem reyndi þetta 16 ára stelpur sem reyndi að taka líf sitt að hún var óskrufuð eftir 3 eða 4 daga á nokkur að meina þó hún hafi störtað öllu glasun í sig. Sko, öryggið er ótrúlegt. Það er staðfest bara. Já, og ég las það nú einhverjar af þessum rannsóknum og það var einmitt sérstaklega tekið fram að fólk fyndi ekki fyrir aukaverkunum, allavega eins og það var notað í þessum rannsóknum sem að ég var að kynna mér. Já, en núna verðum við ofta að gera ráð fyrir því að þeir sem eru með 3 eða 4 stigs að þeir eru á öðrum lyfjum og jafnvel krabbameinslyfjum líka með og það eru til aukaverkunar og niðurbrot og annað slíkt að það getur skarast á þarna, þannig að getur þurft að það þarf að fara því með gát líka þó að það sé kannski öruggast nánast öruggar heldur en öll laususölulyf jafnvel í apótekunum að það er ágætt að fara með það sem heitir lyf. Taka það fram að þetta er ekki framleitt lyf, þar að segja, þetta við getum sagt að sé hálfsyntetist en þetta eru náttúruafurð ákveðina baktería sem mikill meistari sem fekk Nóbelsverðlaun 2015 þegar við það upphaf að hann uppgötar það í mold í Japan fyrir utan golfvöllin sem hann var alltaf að leika sér á. Viltu segja okkur þá sögu, hvernig hann uppgötar þetta og þetta er náttúrulega líka áhugavert að hann fær Nóbelsverðlaunin fyrir það að finna þetta lyf? Þetta er náttúrulega lífefnafræðingur sem er að stunda rannsóknir og hafi náttúrulega, sumir hafa áhuga á golfi líka þannig að hann var að stunda golf en greinlega ekki nefnt að vera að spila þarna því að hann settist út í svona rjóður þarna út í útkantinum af golfvellinum og fór að róta náttúrulega í moldinni sem svona það finnst mér svo dásamlegt og tók hlutaði heim og einhvað fannst hann sérstakt við þetta, ekki að hann hafi séð það hvað árangur þetta hefði en fór að skoða þetta heima og þá kemur eitt af öðru að þetta er stórskrítið áhrifin á varnir þeirra plöntu sem hann var að rækta í þessu og það endaði með samstarfið lyfjafyrirtæki, lyfjareistar sem var Merck og þannig að það eru ákveðin efnahópur sem heitir Avermectin og þeir taka þarna 80-20 blöndu af þessum 2 efnum og úrverður einhvað skrítið lyf sem að læknar alla sníklasjúkdóma, þessum er þetta kallað sníklalyf líka og orma og veirur og bakteríur og allan fjáran. Þannig að jafnvel flensu og COVID, ekki glemum við því ekki. Geturðu útskýrt? Akkur þetta lyf virkar svona? Þú ert að búa til ferðaflokk held ég þess að við fara í það en það er ótrúlega fyrir svona að nörda sem hefur helst sér onni þetta eins og mig að þetta er náttúrulega bara ótrúlega falleg saga. Eitt skemmtilegt við það sem að lyfjafyrirtækið gat gert á þessum tíma það er á þeim tíma vorum við með í svona hitabeltislöndum bæði Afríku, Asíu, Suður-Ameríku, það sem er svona hitabeltisloftslag það er að þá voru ákveðin svæði sem að það virkaði þannig á foreldrina að litlu börnin kannski nokkur ára voru kannski leiðandi sína foreldri sem voru 30-40 vegna þess að þau voru hætt að sjá og þetta orðin halvblind eða alblind þannig að það komi ljós að þetta er kallað onkocerciasis eða árblinda stöndur líka á Íslandi er kallað og það dugði bara ein
12 milligram tabla eins og þú tást eða eins og margir taka, 12 milligram einu svona ári, ein tabla ári. En það sem var, og sko, það óendanlega skrítið alveg allur ferillinn vegna þess að við sjáum að það verður að taka eina töflu einu svona ári, en verkurinn er jáfnvel best eftir 4 mánuði og skýrðu þá út frá svona lyfjalögmálum eins og við lærum í læknisfræði, hvernig það geta átt sér stað þegar það er löngu horfu og blóði. Þetta olli mér hugarangri og pælingum í meir en 1 ár þannig að ég komst á lausninu. Ég ætla ekki að segja hana hér, hún er það frábær, það er allt og löng saga bara. En þetta er og náttúrulega strax þá var þetta kallað töfralíf því að vissu ykkur að merk á þeim tíma þá var svona sjónamið öðruvísi gagvart hérna öllum gróða en þó hann væri til staðar þeir vilja náttúrulega í þessu til þess að græða hann að vera óskynsamlegt en þeir gáfu lífið og hérna gáfu lífið til svæða sem náttúrulega bara gríðarlega höfðingslegt en það annað heldur en það gerir í dag en þetta var annar forstjóri sem að réð þá. Hvaða ár þetta? Við erum að tala hvað 1900 kannski 70 eða einhvað svolítið kringum það. Ég þó ekki alveg að fara en við erum búin að sko fyrir menn þetta búið að vera á einhvað 40 ár og hérna það að segja markaðsett fyrir menn það var náttúrulega að byrja með dýrin og við prófum þetta yfirleitt á svona rannsóknardiskum eins og Osuma sem að hérna Omura sem að hérna Japanin sem að uppgöftu þetta með Campbell hjá hérna Merck. Þeir voru náttúrulega eiga fyrst og fremst við þetta bara með frumur á frumudiskum eða petridiskum eins og við köllum ætisdiskum. Svo fer þetta út í dýrin rannsóknirnar og svo fer þetta út í mennina þannig að fyrst var þetta alltaf eins og þegar að vera að reyna að tala þetta niður þá var alltaf að tala dýralíf eða ormalíf eða hestalíf Já. En hver svona út af því Pensilín líka nota fyrir dýr þannig að við gætum satt bara lítið hestalífið hérna pensilín Þetta svo sérstakt og mér finnst nú heiður að fá þig hingað í viðtal út af því að það þú veist svo mikið þetta og ég náttúrulega þess vegna að pumpa þig þetta að þú útskýrir þetta fyrir okkur sem hefur búin að heyra talað þetta lyf í mörg ár og það ekkert langt síðan ég var með einhverja pest og ég sagði eitthvað allir því ég kom með COVID og það var einhver vinur mér sem rétti mér 2 svona töflur Þannig að Jón Ármann, ég á 2 hvað það? Ég sá skrifar á Facebook í morgun að þær væru meira virði þessar töflur heldur en gull. Það sko íslenska verðskráin svoleiðis komin út úr kortuna því að það búið að verðstýra þessu af markaðnum með öðrum orðum. 1 pilla, 12 milligram kostar 12-14. Jón, má ég aðeins koma með einskot þarna? Sko þegar ég fór með ríki fyrir hérna dómstóla út af yfirmektinu upp á að fá að skrifa það að þá gáfur í markaðsleyfi ég var búin að bjóða markaðsleyfi og við hefum getað selt þetta á 80-100 krónur hérna stykki 12 milligrammin sko með það tilboð sem ég fekk frá hérna Innlandi og víðar pointið það þegar að þeir voru að fara fyrir dóm að þá gefaði markaðsleyfi með ofurálagningu halda áfram fyrir gjöðum en sem sagt þetta lyf kostar 50-70 sinnum meira heldur en jafnmörg milligram af gulli á heimsmarkaði. Og sko, ég ekki að ýkja. Þú fer í apóteki og biður 12 milligram af æðurmektin, það kostar 12-14.000 kall. Þú sem sagt þá með 12 milligram fyrir þetta tæplega 100 evrur, skulum við segja. Síðan ferðu og kaupir gull, þá sem sagt, ef þú ætlar að kaupa 12 milligram af gulli, þá kostar það 242 krónur. En þú sér hvað munurinn rosalegur. En hvað heldur að valdi því að það verið að verðleggja þetta svona? Því að kannski í fyrsta lagi eins og þið segið þá ekki hægt að með góðum úti að fá þetta á Íslandi út af því að það skrifar engin læknir upp á þetta því að þeir hafa verið að missa starfsleyfið eða ekki... ekki nokkra miljardamæringa hef ég skrifað þetta upp á þess að það skipti ekki neinu máli. Peningalega séð, skipti það, Þetta náttúrulega ófært fyrir fólk. Fyrir ekki að Jón minna, ég greip fram í fyrir þér. Ég ætla að klára setninguna. Sérðu hvað munurinn rosalegur á því hvernig þetta var fyrir COVID og núna eftir COVID. Fyrir COVID, þá var þetta, sko, ég held að menn hafi fengið pilluna á 40-50 krónur eða jafnvel minna.
Aðeins meira, það breytir ekki öllum, það er rétt, það var gríðarlegur munur. Já, en sko, af hverju er þessi munur? Er hann að viðskiptalegum ástæðum? Nei. Er hann af einhverjum ástæðum út af því að þetta sé svo hættulegt lyf? Er þetta ávanabindandi? Er þetta fíknefni? Er þetta allt í ópíóids? Ég meina, er þetta dýrt í framleiðslu? Eða hvernig? Nei, þetta er ódýrasta sem þú getur fundið. Þetta er bara, þú veist... Meira að segja indverðinir, að það tekur ekki eins og að setja aukaefni sem er, vegna þess að þau eru dýrari heldur en lyfið sjálft, þannig að þú fær nokkuð öruggu með að kaupa frá Indlandi, jáfnvel. Ég hefur í sambandi við marga þar. Pointið er það, hvað gerðist með, þú varst spurður, eða Ásdís, þú spyrð hvers vegna er þetta svona? Ég er alveg 100% klára því, þetta er bara til þess að hindra fólki að geta nota það. Sko í lögum, til dæmis 2020, hausti, þegar ég var að reyna að skrifa upp á þetta, að byrja það, að sko, þá var yfirmöktin bannað. Við vorum að fara í rannsókn, ég var að fara í rannsókn með lækni og Landspítala upp á að láta alla fá þetta frítt í rannsóknarskyni og þá var þeim bannað allt í hennu og ég fer að skoða Evrópulögin og bandarísku lögin sem emergency use eða fyrir neyðarleyfum þá sér maður að það má ekkert lyfar á markaði nema ef það er að virka vel og þeir vissu það, við vitum það núna eða ég vissi það stuttu setna að þeir vissu það jáfnvel 10 árum áður að það var að virka vel á SARS-veiruna eða koronaveirunnar þannig að það var bara gerð herferð til þess að koma því út þess vegna var það banna og þess vegna var það yfirverlagt. Þú verður eiginlega að tala samt skýrar fyrir mig, sko hver er Ástæðan er bara verðstýring, þetta er það sem ég kalla ad hoc eða í raun og veru er þetta bann, það er verið að banna lyfið með ofurverðlækningu. Akkur er verið að banna lyfið og hver er að banna það og hver er að beita sér svona gegn þessu? Við getum farið sko eins djúpt eins og vilt fara, Við förum alla leið hérna. Ég skildi það ekki sem læknir á þeim tíma, þá skildi ég það ekki. Ég vissi ekki hverjar ástæðuna voru, þannig að auðvitað hef ég farið í þann pakka líka. Og þetta er, það var ekki bara verið að banna það, heldur það sem var verðlagt. Ég hef skrifað lyfsæl út alla Evrópu, þar sem meðan ég hafði starfsleyfið og alla tíð og ég sá bara verðið bara hækka eftir því sem að það voru meira vitað að það var gegn virt gegn COVID að þá hækkuðu lyfjafyrirtækin og við skulum ekki gleyma stjórnvöld viðkomandi landa og það er meðal annars stjórnsýslan hér er Lyfjastofnun og þeir samþykja þetta. Ég var búin að bjóða þeim áður ég er í sambandi við fjölda lyfjaframleiðenda, ég vil verið þar í Indlandi ræða við þá og ég var að bjóða það að við hefðum getað selt þetta á kannski, ég veit ekki ég var ekki búin að rekna út allan flutningskostnað og annað slíkt en við hefðum getað sett á innan við 100 krónur íslenskar 12 milligrammin. Þannig að ég sendi mér að segja mann til Slóvakíu vegna þess að það var leyft þar tíma og ég fekk töfluna þar eða töfluna þar á 80 krónur minni mig, beint út úr apóteki, senda bara til að kaupa 100 stykki. Má ég aðeins skjóta hérna inn í, bara svo við höfum viðskiptalega ramman hér. Það er til lyf sem kostar nánast ekki neitt með við krabbameinslyf sem í dag eru 600-800.000 fyrir hvert sjúkling ef að vera að bíða eftir sem líknarlyf eða hvað sem er. Við erum með lyf sem við vitum að virkar gegn krabbameini sumum allavega, það kostar nánast ekkert. Það er einhver lyfjastofnun sem ákveður að það skuli skattleggja þetta lyf svo margfalt með innflutningsgjöldum og ég veit ekki hverju því ekki er það apóteki sem er að leggja 8.000% ofan á þetta eða hvað þetta er. Þetta er meðvituð ákvörðun heilbrigðis yfirvalda að verðleggja lyf sem að fólk vill nota. Verðleggja það út af markaðnum. Er þetta lýðræðisleg ákvörðun, spyr ég, af hverju er ykkur 1 tapp eða 2 eða 3 í ykkur ráðuneyti eða ykkur nefndum og ráðum sem getur sagt, við skulum koma í veg fyrir að þetta lyf fari út hérna og hjálpi fólki. Má ég sjáu þið, getið það aðeins útskýrt fyrir mér, hvernig þetta getur gerst? Ég er bara að reyna að átta mig hvernig kerfi virkar. Málið er ekki heilbrigði. Forgangsatriði er ekki heilbrigði. Það er það ekki.
En þið eruð að gefa í skinn að það eru lyfjaframleiðendur, nei, þið viti kannski eitthvað líka meira en ég. Þið verða að segja mér þetta, en nú er ég að spyrja bara fyrir hönd almennings hérna í landinu. Já, þetta er góð spurning, ég veit hvað er á vöruninum. Það er ekki lyfjaframleiðendur sem eru að framleiða lyfið. Það eru aðrir lyfjaframleiðendur sem eru að framleiða lyf sem myndi verið í samkeppni við lyfið. Já. Ef að lyfið hindrar sjúkdóma, þá er það strax orðið óvinnur vöru sem að þarf að vera helst selt til þess að bæla einkenni og í nánast áskrift, því að þannig er tekjumódel þessara stóru aðila sem er í þessum bransa. Og þeir hafa keypt upp verksmiðjur út allan heim sem hafa framleitt ævermektin, sem er ekki einkaleyfa háð lengur, og þeir hafa lagt þessar verksmiðjur niður. Og hér erum við á Íslandi farnir að hafa okkur eins og við séum varðmenn utanum hagsmuni lyfjafyrirtækja með því að verðleggja ævermektin upp fyrir skorsteinin. Þetta er gallin í kerfinu. Þetta er kerfisvilla sem að þyrfti að laga. En það sem ég er þá, og við eigum rétt á því að fá þetta lyf. Þetta er mjög áhugavert og í það sem ég er þá að reyna að skilja er lyfjafyrirtækin að beita sér, er landlæknir að verða fyrir áhrifum frá lyfjafyrirtækjum varðandi ákvarðanir fyrir hagsmuni almennings? Ég meina... Það er ekki best að ég svari því. Já. Það er bara eitt orð, já. Næsta spurning. Vilt þú segja þetta við mig hérna? Já, ég meina, sko, mjög skemmtilega þegar ég fór með fyrir dómstóla þá fékk ég öll gögn í samskipti hérna landlæknisembættisins og lyfjastofnunar og jafnvel lækna Landspítala. Það er einn það skemmtilegast þegar sóttvarnalagnir sem að lyfjastofnun leitaði til einu sinni enn eftir 6 mánuði eftir að búin að neita mér að skrifa upp á lyfseðla upp á yfirmyktin, þá sendi þá yfirmaður deildarinnar, eða lyfjasveitinganna, ennþá meil til Þorláks Guðmundssonar og hann sparaði þessu skemmtilega sem ég á að prenti og af hverju má hann ekki fá lyfið, segir Lyfjastofnun. Já, hættið að spyrja með þessu. Ég veit ekkert þetta lyf, en hann má ekki fá það. Wow. Hvernig viltu öðru í þessu svar? Ég kann alla söguna varandi lyfjafyrirtækin og hvað annað liggur á bakvið. Viltu aðeins segja mér hana? Lyfjafyrirtækin, hvernig beita þau sér? Ef þið eru hérna að segja mér að lyfjafyrirtækin beita sér þannig að þau komi veg fyrir að það sé nota lyf sem virkar. Það er alveg rétt sem að Jón Ármann er að segja. Það er sko, þetta lyf er löngu síðan komið út af engalyfum, þannig að lyfjafyrirtækin er ekki að græða neitt á þessu. Og þetta hefur verið selt gegnum árin áður en að COVID kom á mjög ódýrt og það er ennþá að fá það ódýrt. Ég var verið að bjóða mér á 30 krónur töfluna frá Indlandi í gær áður en ég væri búin að flytja til landsins. En sko, burt sér frá því sko að við vitum að við getum örugglega útvegað þetta lyf, við getum farið bara til Indlands og keypta, en það sem ég er að hugsa hvað er að gerast í kerfinu okkar sem að hljómar svolítið óhuggulega? Áður fyrr, eða í upphafi eftir það var nú starfandi að vísu út í Svíþjóð en þá stofnuðum við fyrirtæki, eða vorum í samstarfi, ég fyrrverandi landlæknir og hefum að lyfjamála hér á landi og ég fór til ferð til Indlands og var að semja við lyfjafyrirtæki, heimsótti mörg fyrirtæki. Málið er það og þar var meðal hans Actavis sem var í uppgangi þá. Málið er það að það er að flytja undir Kýpur, það er algengt, Kýpur eða Möltu, eða Rúmeníu, Búlgaríu, þar sem er millilíði og síðan hækkar verðið alltaf á þeim tíma. Þeir kaupaði kannski á 20 kall úti og það er flutt til annars lands, það hækkar það kannski nokkur 1000% og þegar það kemur síðan til einhvers byrgis yfirleitt oft í Danmörku til dæmis, að þá byrjar reiknireglan vegna þess að það er ákveðna reiknireglu sem Lyfjastofnun má samþykkja og þannig að þá er þetta bara orðið allt annað verð. Þannig að þeir stýri sig bara eins og þeir vilja, þeir eru með skúffufyrirtæki út allt. En það sem ég kannski að spyrja það er í rauninni hvort að sé einhver að misbeita sér. Þetta var misbeiting. Og þið eru, og ég heyri það, þú hefur upplifað að út af því að þú vilt nota þetta lyf, þá ert þú... Ég ger samninga við þá sjálfur, en pointið er raunverulega það sem er aðalatriði fyrir mér að
að með lögum að það var því beitt þannig, sko, þeir hefðu aldrei fengið neyðarlyfin á bóluefnin. Það málið. Þetta lykilatriði, lykilpunktur. Þeir hefðu aldrei fengið leyfi til að setja þessi neyðarlyfa á ef þeir hefðu farið að samþykja að yfirmektin væri virt gegn því. Ok, en nú ég alltaf að fá aðeins að spyrja þig úti út af því að ég vil skilja. Þegar COVID var þá var hópur á læknum og heilbrigðis menntuðu fólki sem var að segja að yfirmektin gagnast til þess að koma í veg fyrir COVID og jafnvel að þeir sem hafa fengið COVID eru fljótir að ná sér. Það var það ekki hópur á læknum, það var bara ég held ég. Jú, ég heyrði fullt af fólki á þessum tíma jú, það voru margir sem að tóku því. En ertu að segja, stendur einn í þessari baráttu? Er þetta ekki... Ég hef stuðning margra kollega sem hafa hringt í gegnum tíðina, en það kannski þeir hafa ekki komið fram, ekki út úr skápnum fyrir ekki. Já. Þetta endur áhugavert. Er hópur af fólki... Það mikil kúun í kerfinu og bæði frá landlæknisembættinu og heilbrigðisráðuneytinu og það hefur verið mikil kúun í gangi. Menn haldi ekki stöðum ef það er síðan að fara að tjá sig þetta. Menn bara haldi ekki stöðum og það kemur í ljós líka bara, það að lokum að þá sviftaði mig leyfi vegna þess að ég læti ekki þakka mig niður. Ef ég má setja eitt inn innleggum þetta, ég nú alveg upp í kaþólskunni eins og ég svo oft bent á. Ég held að þessi bara nokkuð svona rannsóknar réttur í gangi heilbrigðislegum skilningi og það, ef ykkur er ekki inn á rétt trúnaðinum, þá honum hengt eða hann útskúfaður. Láti ekki svona, Jón, þetta er sömu aðferði. Ég hef verið margbenda á þetta er sömu eins og brendu Giorgiano Bruno og hótuðu Galileo, láti ekki svona, þetta er bara eldgömmul saga. Já, en nýjasti kaflinn í henni er kannski rúmlega aldar gamall. Það er að segja að það þurfti þvílík átök að fá lækna til þess að samþykkja þvo sér hendurnar eftir þeir voru í líkskurði og færið yfir í að taka á móti börnum. Og það þurfti að sanna bókstaflega með átökum. Hann var settur á geðverkarhæli, hann Sammelvæs, þetta er einn af þessum þekktu sögum. Og við erum að fara í gegnum annað eins núna, að þetta er átrúnaður vegna þess að lækna samfélagið og lyfja framleiðenda samfélagið haga sér eins og költ, þeir vinna í einu og þeir vilja helst ganga allir í takt og ef gengur úr takt þá passar hann ekki inn í, það er alveg eins og albinóin í dýrahópnum, hann er drepinn vegna þess að, þú veist, bara náttúrulögmáli. Þetta er það samúður að horfa á núna. Nú þekki ég fullt af læknum og ég veit að það er fullt af skynsömu fólki og fólk sem er virkilega velmeinandi og nákvæmlega, og það er þess vegna sem ég reyna að skilja akkur þetta er að gerast þegar þeir eru að segja að það sé þessi þöggun og fólk þú er ekki að vinna með sína bestu vitneskju. Sko, Ásdís, það þarf dálítið meira heldur en bara vitneskjuna og kjarkinn til að ganga fram og fara gegn öllum sem eru nú þegar að fylgja liðinu. Það gera menn ekki vegna þess að þeir eru að setja atvinnuna sína og margt on the line til að gera það. Það er betra að bíða og láta þetta gerast að sjálfu sér. Læknar vita þetta, þeir margir og læknar ég farið inn til læknis og fengi ráðleggingu og maðurinn fór í panik þegar ég fór að segja að ég var að fá ráðleggingu út af þessu sem hann tengt skrabbamein og ég sá það bara á hann fór bara í skoði í tölvunni. Þetta er maður sem vissi allt. En ef hann hefur farið on the record að hjálpa mér með að fá lyfin sem ég vildi fá á Íslandi, æfumöktin meðal annars, þá hefði hann lent í vandræðum. Þess vegna þurfti að fara út til útlanda og kaupa þau þar og smiklaði minn Evrópubandalagi. Mér langar þá að fá nánari einhvern veginn mynd af þessu út af því að ég held líka að það séu hjá lyfjaeftirlitinu og hjá landlæknisembættinu sé gott fólk sem vilji auka heilbrigði og komi veg fyrir að fólk deyja og krabbameini. Hvað viljið þið útskýra fyrir mig, hvað gerist þar? Já, það er náttúrulega efni í... Þetta er spurning, ég veit það ekki, sorry. Ég veit bara hver afleiðingarnir eru, en ég veit ekki orsökina. Það er efni í annan umræðuhóp, held ég. Það er gríðarlega merkilegt og við höfum margar rannsóknir. Þetta hefur með hópefli að gera.
Ég hef kallað þetta stundu vísindakirkjuna, það erfitt fyrir marga að standa upp gegn hópnum og skera sig úr, eins og Jón kom svo sem að núna. Það eru þekktar rannsóknir sálfræðilega, þetta sálfræði hernaðar sem beitt. Þetta var mjög vel undirbúið. Þetta var ekkert að ske bara 2019. Þetta eru sko, ég með rannsóknir frá bandaríska hernum, sko, allavega frá 2010-11, þar sem við voru að rannsaka þessi lyf og við erum á 1960 og 70 árunum, við erum fullt af sálfræði rannsóknir sem nákvæmlega að sýna hvað skeður. Og þetta var bara svo vel útfæri, Milgram, Asch og fleiri rannsóknir. Þetta nákvæmlega sýnt hvernig það var að fara að þess og það var gert. Og meira segja á fundum, meira segja á ráðstöfnum og meira segja 2 mánuðum áður en að yfirmæktin byrjaði. Það var Event 201 í New York. Hver var þar? Það var hún náttúrulega og það var Bill Gates og þeir sem stóðu að þessu og allur heimurinn af vísindamönnum sem voru að undirbúa þetta. Og hvernig á að taka á fjölmiðlunum, við tökum það yfir og við þar að segja beitum þeim í þessum áróðri, við tökum stjórnvöldin. Þetta var hernaðaraðgerð, krakkar. Þetta var hernaðaraðgerð og hvernig, og við hérna á Íslandi sem höfum ekki her, hvernig eigum við að skilja það? Þetta var hernaðaraðgerð, þetta var rannsakað hernum í Bandaríkjanum. Ef ég má bara fara aðeins út fyrir samsæriskenningar og beint inn í heilbrigðis. Þetta ekki samsæriskenningar, nei, stoppaði núna, Jón. Ekki fara þarna. Þetta ekki samsæriskenningar, ég hef séð þessa samninga við bandaríska herin og lyfjafyrirtækin. Þetta ekki samsæriskenning í guðanabænum. Ok, sleppum kenningu en þetta, ég er sammálaður, ég veit smávegis þetta en ekki nóg, en ég bara hugsa, það 1 eða 5 manns hér á Íslandi sem að ráða þessu, hvort þessi hægt að ykkur geti keypt æðurmektin beint frá versmiðju í Indlandi og selt fyrir skít og ekki neitt hérna en ekki á margföldu gullverði út úr apóteki fyrir heila þjóð sem vil fá þetta og svo getur verið vitnesku, hérna, hvað getur kallað miðstöð sem að deilir vitnesku þetta lyf, þetta nýtt á markaðinu og við getum frætt þjóðin þetta og hjálpa fólki sem að hringi mig grátandi og spyrjandi hvar fæ ég svona efni og Jón, ég er búin að standa í þessi 6 ár hérna. Á hverju þetta ekki? Kalli, segðu mér það. Nei, það engin einföld það engin einföld þetta var það vel undirbúið það voru stjórnvöld, það voru heilbrigðisyfirvöld, það voru fjölmiðlar hérna, það ekkert einfalt og þegar að fólk sko, við tökum bara dæmi getur þú svarað með hvað svona 90% þjóðarinnar fellu fyrir hérna þessum boðorðum, fyrir gefið boðskap frá stjórnvöldum, 90% láta bólusetja sig, það öll þjóðin og ég var að tala þarna nokkra sálfræði hernaðar rannsóknir sem voru gerðar á 7. og 7. og 8. áratúrnum í Bandaríkjanum. Þetta nákvæmlega það sem að þeir vissu hvað myndi ske. Mér langar sko að taka það kannski hérna, í annar umræðu hvernig þetta tengist út af því ég heyra þessi mál tengjast út af því að æfirmektin var það voru einhverju læknar. Bæði fyrirbyggjandi og læknandi í sambandi við COVID. Já, og ég hef ekki fengið flensu í 3 ár. Ég á æfirmektin. Já. Ég hef ekki fengið hálsbólgu, ég hef ekki fengið kvef. Það verður ekkert orðið verið að mér í 3 ár. Hætt að segja frá þessu, getur verið hérna. Það ekki að svifta þig núna, en hérna. Ok, já. En við langar kannski að ná utanum þetta, út af því að það eitthvað í, sem sagt líka, þú veist, ég alveg vissum að það í heilbrigðiskerfinu verið að vinna að svona almannaheill, það verið að hugsa þetta í einhverju stóru samhengi, þú veist að það ekki nógu mikla rannsóknir til og við vitum að það út af því að það fæst ekki fjármagn. Þú veist, þetta líka svona vísindalega klemma sem við erum í að lyfjafyrirtækin hafa sko undirtökin í heilbrigðiskerfinu og það hérna, ég var nú að lesa mig til þetta í gær og ég vissi til dæmis ekki að lyfjafyrirtækin fjármagna lyfja eftirlit Bandaríkjanna. 85%, fyrir ekki það. Þannig að það eru svo miklir hagsmunir. 86%. Þannig að lyfjafyrirtækin að stjórna, þau hafa öll tögl og ráð í hendi sér. Já, viltu taka Alþjóða heilbrigðismálastofnunina? Þeir eru fjármagnaðir 88% af lyfjafyrirtækjunum að þeir sem hafa ítök þar. Láti ekki svona. Kerfið bilað.
Ég meina, við erum með, sko, það er ekki bara þessi stjórn og það er að segja stjórn lyfjamála eða verðlagningar og hernaðarþátturinn sem stendur á bak við þetta. Allt kerfið okkar er bara í miklu fokki. Þetta er náttúrulega fréttin í þessu. Fyrir mig allavega er þetta rosalega hræðilegar upplýsingar. Þeir eru í rauninni að segja að, og hvað gengur lyfjafyrirtækjunum til? Eru þau ekki að reyna að lækna fólk? Halló. Jú, örugglega. Vegna sem þeir verða að gera það með hagnaði, en það er, ef þú hleypir ævermektin út allt og þau kemur í veg fyrir sjúkdóma, þá ertu búin að götta 3/4 markan. Ég veit ekki hvað, ég hef nú bara giskað þetta út í lofti, sko. Þetta er miklu flóknara, svona matrix, heldur við hér þrjú hér getum ímyndað okkur allan heim hvernig þetta virkar. En mér langar bara til einbytta bara Íslandi. Ég sagði áðan að samning, þar að segja lyfjafyrirtækin, gerðu samninga við hernaðaryfirvöld Bandaríkjanna. Við höfum haldið áfram. Já, segðu. Þeir gerðu samninga og ég sé þessu samninga. Og það ekki lögfræðingarna sem hafa verið mál, við höfum verið á fundi síðast í haust núna í Bandaríkjunum. Sko, þeir gerðu samninga, lyfjafyrirtækin, við skulum ekki vera að leggja mikla áherslu á hvað þeir eru að gera. Þeir eru undirverktakar við skulum tala í þessu máli, varandi bóluefnin og stýringuna á þeim lyfjum sem að geta virkað. Það eru fleiri efni sem geta virkað líka heldur en yfirmektin, þó að það sé kannski allra stæst. Þetta eru undirverktakar. Þetta er bara leppar. Þetta er bara leppar hernaðaryfirvöldum Bandaríkjanna. Pfizer, Moderna. Farðu að kíkta á heimasíðuna hjá þeim og sjáðu hverju, sjáum fjármögnuna. Það er fyrir ekki þeim. Já, og segðu mig hverju það eru. Er hernaðaryfirvöld, spurningin á móti, eru hernaðaryfirvöld að hugsa mikið þau eru með lífefnavopn? Ok, það er það sem þau hafa verið að rannsaka. Meinarðu það að sé á endanum forseti Bandaríkjanna sem að sé að stýra þessu, hvernig heilsu okkar er háttað heilbrigðiskerfi í heiminum? Það er nú álitamál hvort að forseti Bandaríkjanna sé yfirleitt að stjórna neinu þar, hvort það sé ekki stjórnað af, sem við kallað deep state eða deep shit, ég kallað deep shit, en hvort það sé ekki leinað þjónustu og svona raunverulega öðrum svartar öflun sem er þarna bakvið. Þetta er ekki eins og samsæriskenning. En ok, ég er alltaf að spá í hvað gengur þá þeim öflum til? Er það að græða pening? Er það að reyna að, þú ert vonandi ekki að reyna að leita að einhverjum samtali eftir Bill Gates sem er einn af þessu stuðningsmennu bóluefnana sem að sagði að við ætlum að fækka hvað heitir það, fólkinu í heiminum eða á World Economic Forum ráðstefnunni, sko, þetta fólk hefur sagt þetta opinberst og þetta er búið að vera á dagskrá ýmissa hópa, fyrir ekki, þannig er ég komin á samsæriskenningaplani og við vitum en þetta er því miður bara rétt líka. En við vitum hvað gerist. Þegar við missum trú á yfirvöldum þá förum við að leita ýmissa skýringa og maður sér alveg að þetta er einhvern veginn, það er svona einhver ósangirni í þessu máli finnst mér þegar ég heyri af Jóni Ármanni og öllu þessu fólki sem er að leita leiða til þess að læknast og halda heilsu og þá erum við að reka okkur á að við heyrum og sérstaklega með fyrir að heyra að læknar eru farnir að taka sér saman og tala einhvern veginn neðanjarðar hvernig þeir hugsa og hvað þeir vilja en þú ekki að koma fram með það. Það er svona líka einhvers konar ég veit ekki eiginlega hvað orð ég á að nota yfir þetta en ég verð pínu hrædd þegar ég heyri ykkur tala. Ég skal hætta að tala. Nei, ég vil endilega... Lóðu mér að segja, Ásdís, nákvæmlega á þessum staði í þessum þætti held ég sé mikilvægt að nefna að við erum örþjóð. Við þurfum ekkert að fylgja stóru lyfjafyrirtækinu, stóru hernaðaryfirvöldum, stóru þessum hinnum til þess að ákvæða hvernig við skipuleggjum okkar lýðheilsu. Af hverju tekur ekki Alþingi sér til, stofnar þingnefnd til að skoða þetta mál þetta saklausa töfralyf af hverju það er margfalt dýrara en gull á Íslandi og gerir síðan eitthvað í því með löggjöf. Af hverju ekki? Ég spyr.
Er þetta ekki eðlilegt í litlu þjóðfélagi þykir okkur í það væntum þegnana hérna sem að kljást við krabbamein og ættu að geta haft möguleika á ykkur öðru heldur en lyfum sem að kosta fleiri 100.000 og gera ekkert fyrir það? Jón, ég er búin að halda fundi með fullt af þingmönnum. Ég er búin að tala fyrir velferðarnefnd. Ég er búin að hafa á þráðum fullt af þingmenn, tugi þingmanna. Förum aftur í samningin sem að ríkisstjórnin, þar að segja þegar Katrín var við völd. Nokkrum mánuðum áður heldur en að bóluefnin eða niðurstaða þegar kemur, þá gerir hún samning. Fóru til London, eins og Artrúður á sögu segir, fór á rauðurskónu sín til London og gerði samning. Hvaða samningur er þetta? Þetta er leynisamningur, þetta er viðskiptasamningur milli ríkisins Íslands og lyfjafyrirtækjana sem eru leppar undirverktakar hernaðarbandalags Bandaríkjanna. Ok, NATO var þar inni, Boris þar, sem gerir samninga þessi lyf. Og það var ekki eins og vita hvort það var einhver árangur á þessu. Síðan kemur í ljós að það var engin árangur. Það var neikvæður árangur sem það heitir, þegar það skadar meira heldur en að gerði ekkert gagn þess að venda eitt eða neitt. En það gerð samninga þetta og þessi leynisamningur sem ég kalla, hann er ennþá geymdur í Alþingi og bannað að fólki sjá nema það sé búið að klæða sig helst bara á nærpersóna minn og enga síma með sér og ekki skriffæri. Þetta er að vísu sami samningur sem var gerður við fleiri lönd og meðal annars Króatíu og fleiri lönd og sem ég hef birt og ég held ég hafi verið fyrstur sem að byrta fyrir Wikileaks þennan samning upphaflega. En þetta er, á hverju er þessi leynd og við erum að tala um Alþingi. Við erum að tala um það sem þú varst að reyna að tala. Við erum búin að tala um það, ekki bara ég. En það er náttúrulega, við erum að fylgja... Það er enginn sem þorir að gera neitt í þessu. Það er enginn sem þorir. Við erum með huglaust fólk í embættum, í stjórnsýslunni. Við erum með, jafnvel sem lætur blind stjórnast af erlendum aðalum, hagsmunaöflum sem ég vil ekki vera að nefna einu sinni enn. En þú segir þorir. Hver er hættan? Er það rétt að fólk verði missi vinnuna eða verði útskúfað eða segir? Eitt dæmi sem ég hef eiginlega aldrei sagt vegna þess að ég vildi aldrei að bitnað á honum. Ég var í samningum 2020 við Lyfjastofnun, reyna það að fá lyfið á markað. Ég vildi framleiðslu hér á landinu líka. Það voru aðalar sem ætluðu að framleiða og það er þegar framleitt á einu stað hérna á landi sem ég ætla ekki að fara að minnast á núna heldur. Pointið var það. Er æðurmektin framleitt á Íslandi? Já, eftir nokkra eftir nokkra mánaða samtal þá hringir hann í mig og segir Kalli, ég ætla að láta þig fá lyfið. Það er mikil óalda hérna, það er að segja ósætti hérna innan stofnurinnar. Ef þú kemur strax, þetta var á sunnudagsmorgni klukkan 9. Ef þú kemur strax með samning hérna að þá læti ég fá lyfið. Þetta var yfirstjórnandi þeirra mála, lyfjasveitingana. Daginn eftir þá var búið að röggan. Ég minni það vissi enginn það. En eins og lögfræðingarnir mér, ég þekkjur það sem margar lögfræðinga. Viltu segja nafnið á þessu manni? Nei, ekki núna, því miður. Það var forstjóri lyfja eftir þessu? Nei, ég vil ekki fara nánar út í það. Ég hef ekki sagt yfirleitt frá þessu nefnum bara mínum nánustu vinnum. Pointið er það eini sénsinn að þeir vissum það vegna þess að hann sagði að það var enginn sem myndi vissa þessu. Þetta, sögðu lögfræðingarnir, við tökum allir símana, hættu í fundunum, stoppum aðeins, allir með símana fram, þú ert hleraður. Og þetta var ekki fyrsta sönnum þeirra. Það er að hlera símana, hvernig þið vissi Lyfjastofnun og rakan strax? Hvernig vissum það öðruvísi? Þetta er rosalega saga. Nei, ég er þetta er bara ferlið allt saman. Ég meina, okkur heldur það að vilja fangelsa mig í 6 ár. Þeir reyndu tvisvar, fórum eftir lögreglukæru fyrst. Ég lendi þar í yfirheyslum og vinir mínir, góður vinur. Og síðan fer það, þeir vildi ekki taka það, þá er að fara til ríkislögmanns. 6 ár. Hver var ásökunin? Ákæran?
ég var að minna á fjölmiðlendur á þessum tíma, þá sagði Rúna, hlustiði bara á það sem hvernig þið sögðu, það er allir vonandi sennilega búin að gleyma þið núna, þá var ég sagður að vera að byrla eitri í fólk, come on. Með því að gefa þið afurmettin? Já, með því að tala fyrir því. Já. Eiturbyrlari, ég gerði grín að því og var vegna, eitur í glasinu, ég var eiginlega með svona genie, er ekki genie í glasinu, þetta var svo fáránlegt og fólk haga sér svo, það var heilaþóttur í gangi, krakkar. Ég talaði þarna nokkra heilaþóttar, sálfræði, rannsókn sem var að gera, það var heilaþóttur í gangi, það voru stjórnmálumenn, það var öll stjórnsýslan, Alþingi, ég var að tala samningi sem ekki eins og verið birtur ennþá. Þvílíkt rugl. Þú ert búin að lenda í rosalegum málum. Þú ert læknir sem ert að vinna þína vinnu eins heiðarlegu mögulega getur og þú ert að lenda í svona eins og þú, hvað er þetta að kalla? Eins og svona... Ég ætla ekki að fara að tala um að þeir eru búin að tæma bankareikningina mína. Ég meina, það er fullt af öðrum hluti, veistu, þetta er ekki saga til næsta bæjar, þetta er bara tótal rugl búið að vera. Hverjir eru þeir í þessu máli? Þeir, stjórnsýslan. Stjórnsýslan íslenska er að misbeita sér með ýmsum hætti. Sjáðu landlæknisembættið, fólk sem leggur svo lágt, ég sagði þið áðan mjög milt og sakleyslega. Þetta fjallaði aldrei neitt um heilbrigði, krakkar, förum að hlusta. Ég er búin að segja þetta í 6 ár. Það verður ekkert með heilbrigði að gera. Hvað er þetta? Hvað snýst þetta? Ég ætla að lofa að segja það. Það er ekki best að kalla það bara réttu nafni, þetta snýst bara um vald. Það eru margir sem vilja hafa vald yfir þessu sem er að gerast. Það er ekki bara það. Ég birti grein í Mókanum 14. júlí 2023. Það er komið 3 ár síðan. Og hún hét hví bólusetja gegn COVID-19. Ég endaði greinina með að vitna í OSAPK, það er að segja nefnd Sameinuðu þjóðanna og hvernig hún skilgreinir þjóðamorð. Hvað, viltu segja okkur? Bara lestu greinina. Þú getur ekki fundið henni eins og á Google-inu, ég á hana til. En þú, þú er búin að missa vinnuna, starfsleyfið, já. Og það er erfitt að starfa sem læknir á Íslandi ef þú ert ekki með starfsleyfi? Það er ekki að vera hægt. Ég hef hækkað prísinn helming, þannig að þetta er djók, fyrir ekki kaldanina hjá mér. En ég vil ekki það sem vera að gera mig að einhverju, ég vilja forðast að hinga til. Það er, reglulega búið að vera svarturleikur allan tíman. Við höfum ekki verið að stunda lækningar. Ég er ekki að segja, þú segir alveg réttilega, við skulum ekki blanda öðrum hlutum inn í. Vissulega er velmeinandi fólk og góð orðin, þú þarft ekki að hlusta á pólitíks líka, það er allt mjög fallið allavega í kosningalofurunum, en síðan getur verið snúið við og innihald orðana er ekki alltaf á bakvið það sem sagt er. Við höfum að fara að geta að skoða fólk líka, skynja fólk hvort það sé að segja hvað vitið ekki. Varðandi COVID hefur nánast ekkert verið sagt að viti. Akkur heldur það hafi ekki viljað gefa mér þegar ég er búin að skoða Hagstofugögnin, akkur heldur ég vilja ekki láta mig fá gögn sem ég er búin að biðja mig 2,5 ár. COVID-gögnin, ég hef verið á fundum með bandarísku þingnefndum út af þessu, öðrum út í Evrópu, ég er með bestu vísindamenn á plánetunni sem vilja vera með. Akkur heldur ég vilja ekki láta það? Viltu segja okkur aðeins frá því? Þetta er yfirþyrmandi, það er ekki hægt að segja þetta raunverulega, ekki rólega allavega, ekki svona... Ég sé þetta auðvitað snertir þetta. Þetta er svo galið kerfi. Ég vissi hvað ég fór út í. Þess vegna segi ég, einhver sagði nýlega, grátiði mig ekki. Ég vissi hvað ég var að gera. Ég vissi hvaða afleiðingar þetta hefði. Ég vissi alveg hvaða afleiðingar þetta hefur að standa upp gegn valdinu. Ég vil þó að sé mitt eigi fag. Þetta er ekki lækningar sem við höfum verið að stunda. Það er bara því miður. Kalli, er ekki lausnin svo að fræða fólk og er ekki hægt að fræða fólk þannig að allir viti hvað er að gerast í þessu með sannleikanum bara, þú veist, það sita allir með enga þekkingu og er að taka ákvarðanir. Það kom einhver lyfjafræðingur í viðtali í Bylgjunni
átti að fara að tala hvað ævermektin væri gott eða vont, kallaði það töfralyf og hún var bara bókstaflega að lesa það á Wikipedia á leiðinni í útsendinguna. Hún vissi ekkert. Þetta galið, hvernig þetta Ég tek alveg hjartalega undir öll orð sem þú segir, Jón minn, en ég hef búin að vera að reyna að fræða hérna í 6 ár, ég hef búin að reyna að fara til Alþingis, ég hef búin að reyna að fara til stjórnsýslunnar, ég hef búin að stofna, ég er meðstofnandi að stærstu lækna og vísindasamtökum heims núna, ég hef verið á þingnefndum hér og það, veistu, fræða, jú, ég vil gjarna fræða fólk, en fólk þarf þetta hefur verið svo svart og hvítt. Það hefur verið svo, sálfræðihernaðurinn hefur verið það sterkur að fólk getur ekki einu sinni fjölmiðlar. Sjáu hvernig fjölmiðlar hafa hagað sér ég meina, það lykillinn að því hvað kom út úr hvað gerðist raunverulega í þessum málum. Það að ég fá gögnin og við getum unnið úr gögnunum, þá getur fólk séð svart og hvítu. Ég held að það grunnur þess að við getum fara að vinna okkur út úr þessu. Við höfum ekkert uppgjör, við höfum samt búin að semja ný sóttvarnalög sem ég er með núna hjá umboðsmanni til þess að fara yfir vegna þess að þetta er svo galið. Við lærum ekki að reynslunni. Við gerðum vitleysu, að mínu mati, alveg hræðilega vitleysu. Ég er búin að rekna með Hagstofugögnum og umframdauðsföll yfir 3000 manns núna á síðustu árum. Við erum að tala hlut sem á ekki geta gerst í tilverunni. Þetta eru staðreyndir, Hagstofugögnin, en ég vil fá hinn gögnin líka þannig að við vitum, þannig að ekki til að ásaka fólk, ekki til að fara að stinga fólk inni, ekki til að fara að hengja eða brenna fólk. Það hefur engan áhuga á því. Þú vilt réttlæti. Við breytum hlutunum, við gerum þetta þjóðfélag betra. Ef að þú fengir núna að öll gögn, alla sem sagt, allt yrði með þeim hætti sem þú óskar þér, hvað myndi breytast í kerfin okkar? Við verðum að horfast bara í augu við það sem hefur verið að ske. Það eru mjög slæmir hlutir sem hafa verið að ske. Við verðum einfaldlega að horfast í augu. Við náum ekki, þjóðfélagið nær aldrei, annars erum við áfram í blekkingunni. Ég meina, blekkingunni eða maður þá aðila í stjórnsýslunni sem að halda áfram þessari blekkingu. Hvað er þessi læknasamtök sem þú vísar í og ég veit að World Council for Health þýttir það. Já. BIRD og World Council for Health. Þú segir, þetta eru stærstu samtök lækna og vísindamann í heimi. Já, ég þóra ekki að segja það. En allavega, þetta er stór hópur af fólki sem er þá meðvitað að skoða hvað er gott fyrir heilsu og hamingju fólks. Við sem að byrjum að orða þetta, stofna þessi samtök, að hún var búin að vera í 1 eða 2 áratugi sérlegur, svona læknisfræðilegur ráðunautur fyrir alþjóða heilbrigðismálastofnunina. Meina, fullt af, það er engir kallar þarna inni bara. Þetta er endalaust af fólki. Og líka leikmannu sem Jón gæti vel somt sér þar í samtökunum. Meina, það er engin gráða eða titlar. Nei. Þekkingin er betri heldur en titlarnir. Og hvað er verið að ræða? Þegar þú segir þekking, þá er þetta bara þannig að enginn á Íslandi getur tekið upplýsta ákvörðun af því að vitneskjunni er haldið frá okkur. Þetta er það sem er svo skrítið við þetta. En ég get nú sagt ykkur að ég þegar ég kalli það vísindakirkjuna sem við stundar núna síðustu árin og þá ég vísindakirkju, það er bæði landlæknisembættið, heilbrigðisráðuneytið og það er, við læknissamtökin, láta þau vera þarna, en við erum að tala um pólitíkina og þessi þetta samkrull sem að hefur haldið niðri. Ég var settur á svartalistan, hugsaður, svartalista, það er svona innlendir hryðjuverkamenn fyrir það að tala sem hefði oft verið í fjölmiðlum og áður. Ég meina, það má ekki ræða við mig. Þetta er ritskoðun sem hefur verið svo gríðarlega hörð allan tíman. Þekking kemst ekki inn í. Og ég var að benda þarna á 90% sem hefur látið bólusetja sig og ég er ekki ásaka neitt. Bara áróðurinn er svo sterkur að fólk bara, það vill trúa yfirvöldum, það vill trúa mannum eins og læknum. Ég guðinu bara trúið mér ekki heldur. Kynni ykkur bara hlutina. Það vill trúa yfirvöldum en
það er ekki hægt vegna þess að þau hafi verið hertekin nánast. Mér lokar núna aðeins að ná utanum þetta. Þú veist, það er örugglega erfitt að vera að reyna að stjórna þessum málum og ég trúi því að það séu fólk sé að reyna að gera sitt besta og en má ég spyrja ykkur? Ég ætla aldrei að fara inn á þessa hluti. Ég kom inn í morgun, alveg, þetta er svo fáránlegt að það er bara fólk heldur að sé statt í einhverju ævintýri. Við erum það. Ég held að það sé svona erfitt, kerfin okkar séu erfið og það séu hagsmunir og það sé ótti við að einhvern veginn að hafa aðra skoðun og að það er skelfilegt en mér finnst í þessu máli sérstaklega alvarlegt að það fáist ekki peningu til rannsókna og það sé ekki leyfilegt að ávísa þessu ef að fólk vil fá þetta og núna langar mig að spyrja út af því að ég fór í dómsmál, það er leyfilegt ég fór í dómsmál og þá var það leyfilegt þá gáfu við leyfi fyrir því dómstólinn segir það. Okay, segðu ég sendi bréf til heilbrigðisráðuneytisins, það var náttúrulega hálfgerð kaldani, ég átti ekki von á svari. Ég sagði mér, nú er dómurinn búinn að taka afstöðu, það má nota þetta lyf, nú vil ég sendi til hvers einasta læknis, hann getur óhrættur skrifað upp á þetta fyrir COVID eða hvaða sjúkdóma sem hann telur, samkvæmt lyfjalögum, að hann hafi rétt til að skrifa það. Auðvitað fór ekkert bréf frá þeim, en ég varð að senda. En þú ert með fréttir hérna. Getur núna hver einasti íslensku læknir skrifað upp á þetta lyf? Já, en það sem að þeir gerðu samtímis, dómur getur aldrei tekið afstöðu til hvaða verðlagning er. Dómur tekur bara afstöðu til þess að það er búið að leyfa þetta núna, en það sem að, heilbrigðisyfirvöld, raunverulega er æðstastofnun, lyfjastofnunar, landlæknis og Nú skil ég verðhækkunina. Þú ert að segja verðhækkunin sé út af því að það er leyfilegt að nota það en þá þurfum við að segja það, að stoppa það öðruvísi með því að hafa verið svona hátt. Ég reiknaði eins og í tilfelli ég setti inn á Facebook hjá mér, ég reiknaði út hvað kostar raunverulega, ef þú ert að taka 8 töflur til dæmis í yfirmektin sem kosta 90.000 kall á dag ef að maður fer til verðlækningu apóteksins hérna á Íslandi. Ef þú notar yfirmektin í öðru formi hér á landi sem að er fátt vitað að þess til, að þá kostar 137 krónur staðin fyrir þar að segja staðin fyrir 12.000 krónur fyrir ekki Skammturinn. Þetta kostar 8,5 milljónir. Hvað er búin að taka þetta lengi, Jón minn, núna? Já, ég hef búin að taka þetta ég hef verið á kúrnum 4 mánuði, 4,5 og svo tók ég 3 mánuði pásu og svo fór ég aftur og nú er ég bara einhverja lágmarks bara til að viðhalda mig. Ég hafi tekið 6 eða 7 mánuði á þessum kúr til þess að drepa þetta með. Þá skal ég segja nákvæmlega hvað þetta hefði kostað þig, vegna þess að þú hefur sennilega verið í kringum 8 töflur á dag. Já, plus mínus, já. Já, ég reknaði það út og byrsti það á Facebookinni. Það kostar eftir 3 mánuði 8,5 milljónir. Nú ef að þú segir að hafi tekið í 6 mánuði þá hefði þetta verið 16 milljónir. En taktu það með þessu íslenska verðlagi. Íslenska verðinu, já. Og ef ég tek ódýra afbrigði sem ég hafði þarna til samanburðar sem er líka þetta nálgast hérna, ég bara þóri varla að segja það. Viltu segja okkur þetta? Þetta eru kannski fréttir fyrir okkur út af því að við klárum reikningsdæmi, já. Sko, það er 12 milligrömmin á 137 krónur. Og þetta myndi kosta, hvað ætla að kosti 137 sinnum 8 sinnum 90 daga. Það er ekki með reiknum vel í öður. Nei. Já, þetta eru bara smápenningar. Þetta er cirka 90.000 kall fyrir 3 mánuði. En segðu mig núna. Þetta er 88 faldur munur. Þetta er geggjum. En sko, þannig stjórnunin. Dómurinn segir það má nota það. Heilbrigðisyfirvöld bara viðurkenna þetta ekki. En þannig að það er verið að selja þetta á svörtu markaði. Ég var með betri samning við lyfjafyrirtæki erlendis. Ég get að láta þetta fara kannski 120 krónur. En hvaða máli skiptir það fyrir mig ef að ég greinist með krabbamein og viltu segja mér hvað ég á að gera? Við vitum að þessi lyf eru til hérna á svörtu markaði.
Við vitum að það eru til rannsóknir, það er reynsla, það er þú ert tilbúin til að leiða mig í gegnum þetta. Viltu segja mig hvernig ferlið gæti verið? Við höfum verið að gefa lífið í 6 ár. Jável þó að þar að segja, ég sagði á hann að við fórum allavega að fara í rannsókn, þar var búin að svá fjárfesta. Það var eitt sem að hjekka á þessu þó að við fengjum í leyfi og þannig að við höfum gefið þetta í 6 ár. Það sem er erfitt með það er að þegar með varandi krabbameinina þau þurfa svo háa skammta og þá þurfum við, það er svo mikið þannig að við höfum takmarka magn sem við náum að koma inn til landsins. En þessi íslenski framleiðandi, er hann að gera gagn? Ekki fyrir okkur. Nú er það ekki? Ég er að byrja að ræða við þá. Já. En segðu mér út af því að nú ger ég ráð fyrir að einhver fái von sem er að hlusta á okkur og öll þekki við einhvern sem er að berjast við krabbamein, þannig að þetta er dauðans alvara sem við erum að ræða. Viljið segja mér hvernig á fólk að snúa sér núna? Ég er búin að vera bara í samtölum núna bara hefði á hverjum einstu degi 10, 20, 30 manns að ringi mig út að nákvæmlega þessu. Hvar er vonin? Hún er hvergi innan íslenska heilbrigðiskerfisins. Ég sjálfur bara segi mína sögu. Ég hafði ekki efna á, gat ekki keypt á svörtu, gat ekki keypt í apótekinu. Ég þurfti að eyða 500.000 í að ferðast til Indlands til að kaupa mér svo ég gæti verið öruggur að fá ekki hennar fjanda aftur. Og nú á ég nokkur ára byrðir. Ef ég fer með þetta heim til Íslands og lappi gegnum tollan getur vel verið allt saman hirt af mér. Ég gæti með öðrum orðum drepist af því ég er að smygla inn lyfinu sem maður hefur haldið í með lífinu. Þetta þarf að laga þetta bara. Þetta er ekki heilbrigð skynsemi. Þetta er fáránlegt. Indland, halló, og við erum í íslenska næstu bara, ég veit ekki hvað, 5. ríkasta landi heims með allt til alls og þetta er bannað. Ég alveg sammálaðist þar og Þetta er bara ljót saga Ísland. Ísland er frábært land. Akkur getum við ekki lagað þetta? Ástrali gerðu það, Indverjar gerðu það, Tælendingar gerðu það, Nýja Sjáland líka og fleiri líki. Bandaríkin líka eða hvað? Já, Bandaríkin. Og við sitjum hérna með það að þetta er verðlagt út af markanum og það er fólk að deyja. Og ég er ekki endilega að segja að allir myndu læknast. Ef 1 af 100, 1 af 1000 læknast við þetta og allir hinir kannski fá ekki einhverja umgöngupest eða hvað þetta heitir, þá höfum við bara gengið til góðs. En hver er staðan? Enginn má fá þetta nema sé margfaldur milljóneri og getur hvað það eru 16 milljónum í kjör sem er ekki einu sinni öruggur með hvaða krabbamein við komum til allir borga 16 milljónir fyrir að læknast að krabbameini. Þannig að það er fólk er alveg tilbúið að selja húsið sitt, þannig að ég held að það sé kannski ekki aðalmáli. Hitt er verra að við fáum ekki ráðgjöfina og að það er ekki einhvern veginn að upplifa sig ekki vera einhvern veginn vitneskjan. Já, og það sé ekki... Vitneskjun er haldið frá okkur. Auðvitað getum við ekki orðið sérfræðingar í hvert og eitt okkur. Gleðilegt að heyri ykkur báðum. Ég er búin að standa við 100 símtala á dag nánast í mörg ár með þetta. Ég er bara velkomnar í hópinn. Já, takk fyrir það. Ég á nú ekki beint heima en sko, ég er bara maður sem hef bara mjög fallega sögu að segja af því að nota þetta. Þú ert með fallega rödd hérna, Jón minn, ekki draga úr þér. Þú ert með fallega rödd og bara þetta er æðislegt að þú komst fram. Já, sko, ég myndi gera aftur það búið að segja mér, þorir Jón að fara gegn kerfinu. Ég líti ekki á því að fara gegn kerfinu. En það getur vel verið að einhverjir aðrir innan kerfisins líta á þannig. Ég held það að sannleikur minni bara gera okkur frjálsér, bara birta þetta, mennta læknan í þessu. Þegar maður segir einhverja lækni, ég voru æfirmektin og það sem hjálpa mér, við komandi flettir upp í tölvu og segir, ormalið, það á ekki endilega að taka, það eru 20 eða 50 virknir sannaðar með þessu lifi sem aukaverkur. Þeir pikka út þetta ljótast orð sem getur fengið. Dýralyf, ormalið.
Segðu mér hvernig, þetta áróður. Hvernig aflaði þú þér upplýsingu þetta ef að þú ert tilbúin til að vera hérna dæmi fyrir okkur hvernig fólk... Poster child. Já. Þú lítur að hafa þurft að lesa þér svolítið til og hérna, já, aflaði upplýsinga og nú ákast að fara að nota þetta. Þeir sem þekkja mig segja það ég sem galopið hugafar eins og hlöðundir, það kemst allt inn í mig og allt, þú veist, ég hef engan filter. Sonur minn fann þetta í fjölskyldu konuna sinnar, þekkinguna og læknatengingarnar sem ég þurfti á að halda og ég var búin aðeins að fá að vita þetta áður heldur en ég tók þess ákvörðun, ég bara tók hana út frá hjartanu. Ég tók hana ekki út frá skynsemi, út frá kunnáttu, ég tók hana út frá hjartanu þegar mér var sagt að ég væri að fara á einhver lyf sem kosti fleiri 150.000 á mánuði, ég ætti eftir eitthvað stutt og það var, læknirinn sagði ég hefði aldrei skorið þegar ég hefði vitað að þú væri komið 4. stigs krabbamein. Þá sá ég að það var ekkert að fá þarna út úr þessu heilbrigðiskerfi þó allir væri að vilja gerði. Það því þekkingunni var haldið frá þeim og enn haldið frá þeim. Heldið þið að læknar vilji ekki vita hvort þessi til annar möguleiki heldur en það sem gefa fólki sem með 4. stigs krabbamein eða verið eitthvað annar möguleiki, eitthvað annar lyf sem geti hjálpað því. Auðvitað vilja þær vita það. Í dag þeim refsað, í dag þeim bara útskúfaðir, í dag þeir settir til hliðar sem einhvers konar skottulæknar af því að þekkingun haldið frá okkur, hún sett niður á eitthvað ormalyfjaplan sem alrangt. Ekki gleyma hestalyfja líka? Já, einmitt. Og ég heyrði sem minnum að lyfjafræðingur sagði frá því sem og hún að fjalla lyf til þess að upplýsa okkur, nota bene á bylgjunni. Hún sagði, svo maður heyra sögur af fólki sem tekur krem, ævermektin kremið, kaupir það beint út úr hestabúðinni og sturtar því í kokja á sér í andirinu og sagði, þetta var eitthvað á þessu leið. Ég sagði, hvers slags mynd þetta af fólki sem að reyna að fá lækningu, af hverju segir hún þetta? En hún sagði þetta. Og ég bara svo gáttaður á því hvað fordómarnir og þú ert öruggur greinilega í þessu heilbrigðiskerfi ef þú ert með fordóma gagnvart þessu lyfi. Ef þú ert ekki með fordóma, opinn, þá ertu kannski eitthvað sem að bera varast. Þetta sýnist mér vera skilaboðin í því sem að þessi óreyndi lyfjafræðingur kom með í þessu viðtalsþætti sínu. Já, hún náttúrulega kemur aldrei í sjálfu sér, henni vorkunn finnst mér, en hún náttúrulega kemur ekkert að lækningun en bara til að afhenda sjúklingum lyfin sín, en það annar mál. Hún ekki í þeim kúltúr sem að læknarnir eru til þess að skrifa út lyfin, hún bara að vinna í því sem að hefð og vani og það sem með hér í þessu kerfi, sko. Já, ég vil ekki gera hana blórabögglu þarna. Nei, hún það alls ekki, hún sett í bæðilega erfiða stöðu, segi ég. Já, hún velur það sjálf að vísu, hún velur það sjálf en það eru fjölmiðlarnir sem að stýra þessari umræðu. Já, nú erum við hérna í fjölmiðli og við getum haft áhrif. Hvað viljið þið segja við... Við þurfum að fá uppstokkun í þessu þjóðfélagi. Við þurfum að fá breytingu. Það þarf hugafærbreytingu. Það ekki bylting með pottum og pönnum niður á Austurvelli. Við þurfum að breyta hugsunarhættunum. Við þurfum að horfast í augu við það sem var að ske. Við þurfum að gera okkur grein fyrir því hvað þetta var alvarlegt. Ég nefndi þarna nokkur atriði. Það eina leiðin sem við getum tekið einhver þroska. Annars erum við að endurtaka þetta alltaf aftur og við erum búin að endurtaka þetta með nýjum sóttvarnalögum og það eru einmitt þeir sömu stjórnendur sem stóðu á bakvið þessa aðgerð, skulum við segja, eða COVID-faraldurinn. Það eru þeir nákvæmlega sem að setja þessi nýju lög. En ef að við engin árangur, ekkert byggt á neinni reynslu. Þeir segja það, þeir nota orðinu, innihalslaus orð ekki það sem var gert í raun og veru. Það er ekki hart í augu við þetta. Við vitum að það er erfitt að breyta kerfum og við kannski erum að sjá að það eru fleiri og fleiri að fara sínar eigin leiðir fram hjá kerfinu til þess að einhvern veginn gera það sem þeir telja gott fyrir sig, það ekki? Ef að við erum núna að tala til þeirra sem að vilja fara örugga leið en samt finna lausnir, hvaða ráð hefur þú? Þú ert að segja, þú ert að taka á móti mörg hundru símtölum kannski á dag. Ekki núna, ég hef búin að gera það undanfarin ár. Ég meina, sérstaklega þegar COVID var, en sko bara í mörg ár, já. Ég vaknaði með síman og sofnaði með síman á koddanum. En myndi fólk sem er kannski með greiningu 3. 4. stigs krabbamein sem er alvarlegur sjúkdómur,
geta verið hjá sínum krabbameinslækni og ekki... Jú, fyrir ekki, ég er að miskila. En hann myndi ekki fá þessa meðferð hjá sínum krabbameinslækni. Já, bakgrunnurinn allur, hann í mólarúst og ef að þeir fara orðast eins og Jón lendi í þarna með læknin sem sagði, ég viðurkenni þetta sé vegna bólulyfsins en ég neita því eða við aðra sjúklinga fyrir ekki en þetta verður ekki skráð hérna niður, skilurðu. En engin krabbameinslæknir á Íslandi sem myndi vera jákvæður fyrir því að halda utan sjúkling sem lausnin felst ekki í krabbameinslæknunum. Það sem spurningin átti raunverulega heyrðist mér, ég var fljótur að svara, að hún átti að vera það getur sjúklingu verið hjá sínum krabbameinslækni áfram og nota þessa meðferð og það er það sem hann getur. Það er mjög margir. Og eru margir krabbameinslæknar sem myndu sem sagt jafnvel vera tilbúin til að ræða það við sinn sjúkling. Svo síðasti sem ég ræddi við í gær spurði mig þess og ég segi þú varst ekki að passa það að verja mig það er búið að brenna mig upp nokkur sinnum ég ætla ekki að segja frá því. Má ég spyrja það einu, ef íslensku krabbameinslæknir vill ávísa þessu í einhverju magni sem þessar 8 sinnum 12 milligram sem ef maður að fara á einhvern kúr sem á virkilega að bera árangur og þá íslensku verðunum hver borgar? Hann sjálfur, sjúklingurinn. Þannig að þetta orðið landsaða sem einungis þeir sem mikils með eiga stóran bankareikning geta fengið lækningu en hinn smælingarnir ekki. Það var það sem ég sagði áðan. Ég hef skrifað upp á þetta fyrir nokkra milljarðamæringa vegna þess að þeir vildi fá það strax út af framkvæmdekinu. En er rétt, Jón Ármann, þú hefur verið hjá þínu krabbameinslækni og hann veit hvaða leið þú ert að fara. Hefur það valdið einhverjum vandræðum? Spurningin er aðeins og lítil með það sem ég er búin að taka ráðgjöf frá 3 læknum alls. Einn hafði ekki hugmyndu hvað það var og það sá sem skar mig og það sá sem að vildi setja mig á lyf sem ég vildi ekki og með hans góða hjarta þá get ég sagt þér að það var átakanlegt fyrir mig að bara segja nei, ég vil ekki þetta sem þú ert að bjóða mér. Svo fer ég til sérfræðinga, einn af þeim var bara bókstaflega þannig ég sá líkamlega á honum að hann var hræddur þegar ég kom inn og sagði alla prótókollin sem ég vildi fara með sem ég veit að er bara bókstaflega bannvara hjá krabbameinslæknum þegar þá væri ég komin yfir að þetta kúrin sem í Ameríku. Ég sá hann bara hvað ég hef verið að nota af þeim lyfjum sem ég fekk frá Ameríku. Og þriðji hlustaði og sagði svo bara já og ekki meira með það og bara, vill ekki ræða. Þetta er alveg galið að lenda í þessu að eiga lífsitt Þetta er ekki að styðja, hvað ég segja, velíðan sjúklingsins sem að skiptir líka verulegu máli þegar verða að kljást svona að það sé einhvern veginn að lenda í klemmu gagnvart lækninu sínum. Klemman er svo að sjúklingurinn er ekki upplýstur þetta því þetta er skottulækninga, jaðar eitthvað, ormalyf og svona. Hann er ekki upplýstur að þetta getur hjálpað með öðrum lyfjum eða í hvaða samhengi sem er. Heldur þetta algjörlega eins og svartidauði að minnast á þetta. Þetta er bara það er bannvara. Það þekkjað ekki og það er bannað. En ég skil þá að sjúklingar velji frekar að bara treysta á sinn lækni frekar heldur en að þurfa að standa í einhverju stappi. Sjálfsögðu og það er sorglegt að segja og ég ætla að segja að vitandi vits hvað ég er að segja og sumir hafa þurft að því miður að gjalda fyrir það með lífi sínu. Og halló, þetta er stór orð. Nei, þetta er daglegt brauð. Já, það er sorglegt, þetta er svona. Ég horfðist augu við þetta, ég fór aðra leið, ég á líf mitt að launa þessum lyfjum. Engu öðru. Þessum lyfjum sem ég gat ekki fengið á Íslandi sem ég þurfti að fara til 3. heimslands og smiklaði inn í Evrópubandalagið. Það er einn annar en Jón Ármann sem hann var með 4. stigs, 3. 4. stigs sem hefur sagt frá þessu óumberlega. Ég man ekki eftir öðrum í bili. Og mér finnst það ekki aðalatrið heldur að fólk þurfa að vera til að segja frá því að það sé að nýta þessa aðferð.
En það eru mörg dæmi í Bandaríkjunum, sko, ég sá það er þessi umræða komin mun lengra. Allavega hjá einhverjum hópum. Málið það að þetta þarf að vera á borðinu sem valkostur fyrir hvern og einn. Núna það tekið út af borðinu, bæði með því að halda vitneskinu frá fólki og halda verðinu þannig að það fer engin heilvitað maður að fara á kúr sem að kosta milljónatugi jafnvel ef þetta er langvinnandi, þú veist. Og hann þarf að virkilega eiga fyrir og fær hvergi peninga lánaða til þess að gera það. Það er ekki gott að fara í bankan með svona businessplan að maður ætla að fara að taka lyf sem kostar fleiri milljónar á mánuði og veit ekki hvort maður með gera út protokolltímabilið. Þetta er svo galið að ég bara get sagt að ég skammast mín fyrir að vera Íslendingur hvað þetta var það. Því að ég hélt að Ísland væri svona opið hugafarsþjóðfélag sem að geti tekið ákvarðanir fyrir sem er til hagsbóta fyrir alla. Þú veist, og þetta er heilbrigðismál. Hvað heldur að kosti þjóðfélagið að hafa krabbameinssjúklinga, þú veist, sem að þurfi ekki að vera rúmliggjandi, sem þurfi ekki að vera, þú veist, bara í klóm sjúkdómsins af því að það eru notuðar aðferðir sem að virka og hafa litlar eða engar aukaverkanir. Þetta lyf er ekki toxic. Það kemur ekkert út úr þessu nema gott. Það er kannski það sem ég langaði að taka utanum henni í lokin, að það sem ég las út úr þessu að það er ekki að fara að skaða neitt, þetta lyf. Það er í þessum allavega case studies og þessum rannsóknum sem ég hef lesið, þá virðist vera að það er ótrúlega góður árangur. Ég er ekki búin að kynna mér það alveg onni í kjölinn hvað þetta eru ábyggilega rannsóknir en allavega sumar ritrýndar og birtar í virtum vísindatímaritum. Og það er ekki þessar aukaverkanir sem að gera það verkum að ég myndi sjálf velja að nota þetta lyf ef að ég væri með einhvern alvarlegan sjúkdóm sem að þetta væri talið gagnast. Nei, það er ég bara rétt að minnast á líka að þegar við tölum um Bandaríkin að sko jável til fylki í Bandaríkjunum sem að dæma lækna ef þeir neita fólki yfirmygtin. Það er allur gangur þar, skulum ekki gleyma því að við erum bara 1000-asti hér en svona almennt séð má segja að statusin hér eða umræðan, hún er á mjög lágu plani en það er einmitt vegna þessar aðilar sem í það sem ég var að tala áðan með stjórnsýsluna. Það er ekki bara landlæknisembættið, það er ekki bara heilbrigðisráðuneytið, það er líka Alþingi sem að situr og þegir og hefur gert ýmislegt sem að þeir hafa ekki skoða kannski nægilega vel, það er ákvarðanir sem hefur verið teknar þar mjög og En ég forritin þetta, sagður að væri fylki Bandaríkjunum þar sem að allir læknar eru hvattir til þess að nota æfimöttin. Nú er ég ekki að tala um krabbaminn sko, nei. En að það sé að læknar geti skrifað upp á það því að önnur hafa margir vinir mínir þar hafa misleifið og eða verið hótað og annað slíkt sko. Já, það er allur gangur á því en svo eru fylki sem að hafa tekið það upp að raunverulega var það við lög ef þú neytar sjúklingnum það. En ef ég væri milljarðamæringur, ég veit ekki hvað upphæðir ég ætti að vera að tala þá myndi ég búa til alvöru rannsókn sem að væri ekki hægt að hafna af neinum yfirvöldum. Þar sem að það væri bara búið að komast nákvæmlega að því hvernig þetta virkar fyrir hverja, hvað það er sem að, þú veist, er það ekki það sem okkur vantar? Ég hef nú talað einmitt í Bandaríkjunum við nokkur svoleiðis og það er hægara sagt en gerst sko og það er hægara sagt en gerst. Út af því að lyfjafyrirtækin þessar stóru rannsóknir sem við erum að tala það eru svo kallar RCT eða slembirannsóknir og þær þurfa að vera af svo gríðarlegum fjölda einstaklinga og jafnvel í mörgum löndum ef við erum að tala um einhverjar almennilegar stærðir. Robert Kennedy var að tala að hann ætlaði að fara með slíka á stað og ég bara gerir ráð fyrir að það sé einhvað í gangi þar. En það er áhugavert að þar er ýmislegt skrítið að gerast. Við erum að tala um það margar hundruð milljarða fyrir ekki milljónir sko, jáfnvel á bandaríkjadala
að þetta stórt verkefni sko. En það eru komnar rannsóknir og við höfum það eru komnar, það eru ekki margar en þó við höfum yfir 6.622 rannsóknir í heildina á yfirmektin en varandi krabbamein og árangur þess þó að rannsóknir hafi staðið í 10-15 ára þá erum við ekki konum við nægilega sterkar vegna það er engin áhugi innan lyfjafyrirtækjanna til þess að vera að ógna sínum eigin lyfjum. Þeir reyndu það með Paxlovid og önnur lyf sem reyndu að koma núna með í COVID En má ég koma með kenningu? Eru lyfjafyrirtækin hugsanlega að reyna að búa til sem sagt lyf sem er sambarilegt sem væri hægt að fá enga leyfi á? Væri það ekki skynsamlegt? Bara fyrir heiminn væri það ekki góð lausn. Þú komið kannski svolítið hliðagrein þarna. Ég tekið undir þetta vegna þess að sögum lífefnalíf. Ef við tökum til dæmis, ég ætla ekki að nefna það hérna, en það er líf sem við höfum notað gegn til dæmis húðkrabbameini, mjög slæmum og þegar ég sá verkum þess í upphafi þá færða mann bara til að tárast því að árangurinn er það góður. Við hafa gríðarlega miklar aukaverkanir. En það sem er svolítið þarna er það að virka á nákvæmlega sama efnaferli eins og yfirmektin hefur meðal annars. Já. Og að því að hérna Jón Ármann var að tala sinn blöðruhálskrabbamein að hérna það hefur líka verkun á þann. Þetta er það breiðspektra og svo skrítið lyf. Í mínum augum er þetta ennþá töfralyf alveg samkvæmt lyfjafræðingar segja eða skýðin sem veit ekkert það. En það eru margir sem hafa verið með blöðruhálskrabbamein sem hafa farið á yfirmektin með góðum árangri og það er svo margir prósessar að maður átti sig ekki á þessu. Ég sagði í gamla daga fyrir mörgum árum síðan ég tek bara að latta á þetta og segi bara ekki meira, ekki býtu hvað sagði hann aftur, ekki telja meira, já, því að ég var komin upp í það marga prósessa að ég sagði þetta er orðið erfiðari heldur en að hlusta á sinfóníuhljómsveit vegna þess að þetta er svo margir, en svo erum við með, eins og þú komst að, þá erum við með lífefnalyf, mjög skemmtileg, sem eru með nákvæmlega sama inn á prósuna. Ég vil ekki segja að þetta sé vegna þess að þeir sjá það í yfirmektin, ekki hugmyndum að við erum samt búin að vera með rannsóknir á því. Já, sko þegar að heildarverkunin er svona mikil, það er eiginlega, það er má segja eiginlega það einkenni þau lyf sem eru mikilverk en svo fjölda ferla sem þú hafa áhrif á að það eru nánast engin aukaverkanir af þeim. Já. Það er þetta sem er sko vegna þess að það er miklu meira. Mín aðal verkun er hvernig það stjórnar allri genabælingu eða örfun til að hafa eftirlit, þar að segja við kallum það epigenetik, þar að segja yfirstjórn allra birtingar á litningum. Það er mín áhugamál. Það er stærsta verkun af mínum mati til þess að viðhalda heilbrigði og hvað sem að gegn sjúkdómum. Dengjufífer, flensu, COVID. Mér langar að fræðast meira þetta lyf. Ertu til að koma í annan þátt og útskýra betur virkun þessara lyfs? Já, ef þú lofar ég að lesa eina grein eða tvær greinar sem ég er búin að skrifa nýlega. Já. Hún heitir mitofagíu. Fólk getur farið inn á Facebook síðan og fundið þessar upplýsingar. Já, þessi Kalli Snæ, hann heldur að skrifa Kalli Snæ, já. Hann er óþreytandi alveg. En það er mitofagi. Ég gerði það með ráði að hafa þetta ekki með einhverju töfra orði. En þetta er, ég veit ekki hvort að fólk þekkir autofagía, mitofagía. Mitofagía er eiginlega með orkukornin að þau stýra sér sjálf. Það er að segja, ef það verður truflun af því, þá verður kanser. Halló. Sko, frábært. Og það er meira heldur en bara þetta er alveg efni nefnilega, mjög áhugavert efni í annan þátt. En má ég spyrja það einu út af því að nú hef ég tekið viðtal við dótturina sem er líka læknir og tengdasonur og þau eru æðisleg. Þau eru æðisleg og þau eru líka að fara óhefbundna leiðir með því að stofna sitt eigið fyrirtæki og kalla það lífstílslæknisfræði. Eru landlæknir reynd að banna það hérna á sín tíma? Vissirðu það? Nei. Við þurfum að laga menninguna, krakkar, við þurfum að laga menninguna á bakvið.
og mér ekki sérstaklega illa við þegar fólk gerir í vankunnáttu það sem það veit ekki. Við skömmum ekki krakkan okkar 7 ára fyrir það að kunni ekki stærðfræði. En alveg rétt eins og Jón segir, við þurfum að kenna, en við þurfum líka að hafa eitthvað moment til þess að sína, við þurfum virkilega að læra eitthvað af þessu og ég held að það sé uppgjör hvað gerði með COVID. Það muni opna svo margar dyr, við þurfum að horfast í augu við sannleikann krakkar, þetta nauðsynlegt, annars verður engin þróun á þessu og við lifum í einhverju fucking rugli bara eins og við erum að gera núna. Frábært að fá þig, Kalli. Ég þarf að spyrja það einu. Hvernig notar þú afurmektin fyrir þig og þína fjölskyldu og öll barnabörnin og börnin og eru þið reglulega að taka eina æfumektin pillu? Ásdís, ég setti fyrsta skemað þar sem ég gekk COVID. Ég held ég að byrjaði í september, oktober sjálfur. Ég held ég að sett hann út á svona heildarskema, ég kallaði það minnisblað 1. Held ég, ef ég ekki að ljúga, þá var einhvers staðar oktober 2020. Varðandi sprautuskaðana sem gríðarlega mikilvægt. Þú gleymir því ekki að sá, þeir sem hafa látið sprauta sig og að fá krabbamennin, það er mögulegt að sjá við miklu erfiðari krabbamenn við, ég að tala þá krabbameinslæknar yfirleitt, ég vil að sjá nær í krakka, ég vil einn kollegi minn í Bandaríkjunum, hann brotnaði alveg þegar hann fekk 8 ára krakka í krabbamennu sem að bólusettur fyrir ekki með kansir sem að yfirleitt kemur ekki fyrir mjög háöldruðum, kannski svona svipum og ég svona, eða Jón Ármann, bara óþekkt nánast. Já, fólk þarf að líka, og ég búin að vera með frá því 2023, 18. ágúst minni með þessi, þá sett ég lista það hvað fólk þyrfti að nota vegna þess að þetta þarf sér þátt nánast. Áhrifin sem verða á bóluefnunum við hertökum orðið prentsmjör okkar, þar að segja endurritunar á eggjahvítuefnum eða próteinum og öðru til þess að framleiða eitur. Þetta svo magnað með bóluefnin. Hvað eru skaðleg? Þú ert að segja það. Og fólk þarf að taka þetta daglega og þá hvað lengi, ég hef ekki hugmynd það. Við höfum rannsóknir upp á 3 ár sem sýna að líkaminn heldur áfram að framleiða þessi efni. Hefur það valdið skaða? Nei, ekki hjá öllum og við vitum það nákvæmlega. Við vitum 4,1% að þau deyja fyrstu vikuna, alvarlega skaða. Stór hluti fær ýmsa leiðilega sjúkdóma, hvað síðan tauga, einkenni POTS eða ME eða vöðvaverki, liðverki, meldingar, tauga sjúkdómar, þeir eru 1000-fald. Það faldast í aukningu. Þegar ég spurði hvort að þið takja afurmektin, þú og þín fjölskylda. Nei. Ég tók að reglulega sem fyrirbyggjandi og ég var náttúrulega að vinna út í Svíþjóð á bráðamóttökum og sífellt að vinna, vann allan tíman þegar maður svona frá konunni og börnum og þá vann maður bara stöðut en vektist aldrei. Þannig að auðvitað ég tók það á og til. En notaru það? Er það ekki svona, notað ef maður er að fá flensu eða, myndir ekki eiga það inn í lyfjaskáp? Ég á það. Já. Það versta við að hvort sem ég mér er gefið það eða ég kaupi það eða næmir í það að ég enda alltaf með að gefa allt en ég mér helst ekki á neinu yfirleitt en það er auðvelt að ná sér í það. Ef eitthvað þínu fólki fengi... Ég ætla að segja eitt sem að þegar ég reiknaði út þetta sem kostar 137 krónur, það er að vísu miða við verð á þessu lyfi sem er að markanu á Íslandi á þess að fólk viti það og það er yfirmektin sem kostar 137 krónur í staðin fyrir 12.000 eða 14.000 skall. Í raun og veru þetta er einn af hreinustu og ég er búin að ræða við 2020 þá rætti ég við, ég fór nú ekki að opna munni fyrir ég var búin að kafa allar og tala við
aðalvísindamenn Boehringer Ingelheim sem með umbóðsæðali fyrir þessi lyf bæði í Norður-Ameríku og Evrópu. Þetta eiginlega reynasta lyf fyrir ímektin ef við bara tölum það. Það ekki eins og Sulantra sem fólk nota fyrir rósuða sem að slærið við. Það svona, fólki finnst verra að vera að taka þetta með skýri eða jógurt, en þetta lyf umverulega það sem nota fyrir hross hér á Íslandi. Já. Og þetta á formi sem stungullyf og það sérstaklega hreint yfirleitt eru ekki eins há gæðakröfu til dýralyfja. Þetta hæstu, það ekki hægt að gerast meira. Þegar ég var að ræða við aðalvísindamanni þá sagði, og ég náttúrulega var skeptískur og sagði, býta á hverju sinnandi bara ekki töflur, strákar og þetta var vísindamaður Boehringer Ingelheim sem ég var að ræða við og það hann kallar látt ekki svona. Heldur ég sem ekki með gæðin í lagi, þá vinur minn, hann með alla veðhlaupa hesta sem að keppa mótum allan heim og hann notar alltaf vektin fyrir þá, áður en fara í keppni og engi verður veikur, það allir allir hittast og þá verður allir veikir í fullt á svona hestamótum. Þá sagði hann, Kalli, heldur við séum að spara eitthvað, líftrýingarnar þínar eða hestana, það eru á mörg 100 milljónum og milljarða virði. Við erum ekkert að gera neitt djók úr því. Þetta eru hæstu gæði. Raunverulega það að vísu bara á einu afbrigðinu sem ég skoði. Ekki önnur. Það er lyf sem að hestamenn nota sem heitir Ivomec. IVOMEC. Í 1 millilítur 10 milligram nánast eins og tablan sem við erum með á 12.000 kall það kostar 137 krónur að þú kaupir það í stungulífunum fyrir dýrin. Við erum dýr líka. Þannig að dýralæknar getur útvöðu okkur æfurmektin. En nú var þeir náttúrulega allir vitlis og allir teknar á teppið. Ég er bara kannski að skemma fyrir að því að þetta hefur verið notað í 6 ár. Og það þeir geta fengið á hagstæðu verði ef það ætla fyrir hrossin. Þú veist að segja það. Já, og erlendis líka. Já. Þetta voru dýrmætar upplýsingar og þakka ég kærlega fyrir... Ég er að skoða heimaleiðina sem framleitt á Íslandi. Ég kom á seinna tíma. Það er enn meira svona vikant. Eins og þið sjáu þá heilmikið eftir í þessari umræðu og við kannski bara hefja, þú veist, þessa stóru umræðu og ég eiginlega orðlaus, veit eiginlega ekki hvað... Farðu með mér í farðu með mér í þá vegleið að við fáum gögnin svo við getum farið að birta rannsókn á því. Við sem sagt auglýsum eftir hvaða gögnum þá? COVID-gögnunum, þetta núna hjá, ég með máli núna hjá umboðsmanni Alþingis eftir að hafa farið frá úrskurðarnefnd upplýsingamála og þetta erindi sem að held ég sé einn af það brýnasta. Já, það út af þessum nýju lögum sem að... Nei, það er annar mál. Það er sóttundalögin. Það eru mörg mál og við þurfum að hætta nefnilega núna og eins og þið sjáu það getur við tala þetta í allar áttir í allan dag. En við erum samsagt búin að vera að ræða það fólk að læknast að krabbameini með því að nota æfurmektin og eiginlega allt sem staðfesti það af þeim upplýsingum sem við höfum í dag. Og við erum í rauninni að auglýsa eftir því að það fáist umræða í gang þetta til þess að við getum farið að stuðla heilbrigði eins og við getum fyrst að þetta lifi til. Ég bið ykkur bara að meta fyrir ykkur sjálf hvað ykkur finnst og takk fyrir í dag. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna samstöðin svo mikilvæg. Hér pláss fyrir allar raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Þá ætlum við að ræða pólitík við mannin sem veit heilmargt pólitík. Hann heitir Ólafur Þ. Harðarson. Vertu velkomin, Óli. Takk.
Ég ætla að ræða við þig borgarstjórnarmálin, aðeins að fara yfir svona framistöðu valinna einstaklinga þar og við byrjum á Sjálfstæðisflokknum. Hildur, hún búin að spila vel úr, ekki satt, og framistaða hennar þannig að margir svona tala hana sem verðandi formann Sjálfstæðisflokksins á þess að það sé mitt að grafa undan Guðrúnu Hafsteinsdóttur, vinkonu minni, sem nú systirins besta vinar míns. Hef allt gott Guðrúnu að segja. En Hildur algjör stór stjarna einhvern veginn. Finnst þér svona þegar þú skoðar sögulega framistöðu leiðtoga, var hennar framkoma og framistaða einstaklega brilljant í þessum slag? Já, þessi framistaða Hildar og þeir leiðtogahæfileikar sem hún hefur sýnt að þeir eru ekki einsdæmi, en hún hefur klárlega skipað sér í röð fremstu stjórnmálaforingja á Íslandi þessar mundir. Varðandi formennsku í Sjálfstæðisflokknum þá hvarflar það auðvitað af manni vegna sögunar. Bjarni Benediktsson var eldri, var borgarstjóri áður en hann varð forsætisráðherra. Sama gilti Geir Hallgrímsson, sama gilti Davíð Oddsson og Jón Þorláksson, fyrsti formaður flokksins, var reyndar líka borgarstjóri, en hann varð borgarstjóri eftir að hann varð forsætisráðherra. Og svona í sögulegu minni eldri sjálfstæðismanna að þá borgarstjórastóllinn í Reykjavík eitthvað sem bar alveg sérstök verðlaun og eiginlega krúnudjásn Sjálfstæðisflokksins. Ég held að í þessari kosningabaráttu hafi Hildur sýnt að hún ekki bara öflugur stjórnmálamaður, heldur hún líka mjög öflugur leiðtogi. Og mér finnst hún hafa sýnt nokkur kennimerki það að vera öflugur leiðtogi í þessari kosningabaráttu. Í fyrsta lagi, og ég held að það hafi kannski skipt mestu máli upp á árangurinn, þá tókst henni að koma í veg fyrir að það yrði haldið prófkjör til að stilla upp á lista flokksins í Reykjavík. Í staðinn var uppstilling. Akkur var það gott hjá henni að koma í veg fyrir vegna þess að í prófkjörum borgarstjórnarflokkur Sjálfstæðisflokksins síðustu 8 árin hefur verið mjög sundurleitur. Og mikill málefnilegur ágreiningur og persónulegur innan borgarstjórnarflokksins. Og akkur var það var vegna þess að einstaklingar sem að höfðu ólíka sýn að þeir gátu unnið í prófkjöri að því þeir áttu allir hver sig ólíka stuðningsmannahópa. Hins vegar ef að það átti að ná saman liði þar sem að borgarstjórnarflokkurinn yrði tiltölulega samstíga og það væri ekkert vesen inn í borgarstjórnarflokknum, að þá var eiginlega alveg nauðsynlegt á þessum tímapunkti að stilla upp, henda þeim sem höfðu verið óróaseggir, ef þú vilt, innan borgarstjórnarflokksins, henda þeim út og velja í staðinn fólk sem var líklegt til þess að rekast vel saman í borgarstjórnarflokknum. Og það skipti miklu máli í þessari kosningabaráttu að flokkurinn gat stilt upp hópi sem að menn trúðu að gæti myndað skaplega heild í nýjum meirihluta. Í öðru lagi það svo kosningabaráttan, þar sem Hildur stóð sig mjög vel, var mjög drilluð eins og menn segja. Og ég held að það megi segja að kosningabarátta Sjálfstæðisflokksins fyrir þessar kosningar hafi nánast verið óaðfinnanleg. Reyndar fannst mér eiginlega allir flokkar standa sig og allir foringjarnir standa sig tiltölulega vel í kosningabaráttunni, en ef einhver var fremstur meðal jafningja á því, þá var það Sjálfstæðisflokkurinn. Össur reyndi, kannski var það vindhögg, en Össur, ég man eftir einni Össur Skarphéðinsson, hann var með eina athugasemd þegar hún Hildur kallaði Sönnu súkkulaði kleinu.
en sko það tók engin marka á því. Það er svona held ég að það hafi verið vindtök sko. Nei, ég held að það hafi verið vindtök og sko ég hef sjálfur oft notað þetta hugtak súkkulaði kleina. Það einhver sem bara svona ekki með. Hefðbundið þetta alls ekki nein rasísk, þetta ekki rasísk notkun og hefur áreiðanlega ekki verið meint þannig. Og mörgunum dæmi á hildi annað fólk sem hefði notað þetta. Allavega skipti þetta engu máli og það að ætla að koma því til skeið að koma því á fót að Hildur Björnsdóttir sé rasisti. Já. Það ekkert í hennar fortíð sem bendi þess, þannig að ég held að þetta hafi ekki skipt neinu máli. Nei. En þriðja dæmið leiðtoga hæfileika síðan myndun meirihluta með Viðreisn og Framsókn sem að sko var að ýmsu lítið snúin ákvörðun því að það var vitað að margir sjálfstæðismenn vildu fara í meirihluta með miðflokknum. Já, það er svona einfaldar að vera bara með 2 flokka en 3. Það fer eftir því að öðru jöfnu er einfaldar að vera með 2 flokka en 3 en hins vegar getur líka verið í góðu lagi að vera með 3 sérstaklega ef að það er gott traust og samkomulag milli leiðtoga þessara 3 flokka. Núverandi ríkisstjórn ágætis dæmi þetta. Hún hefur ekki verið hrjáð af neinum innanmeinum hingað til þó að flokkarnir séu 3. En ríkisstjórnin sem var á undan núverandi ríkisstjórn, hún var ekkert frábær. Þar voru 3 flokkar og ólíkir og manni fannst nú ekkert ganga neitt mikið undan oft. Nei, það gefast engin garantí en hins vegar síðari ríkisstjórn Katrínar, reyndar fyrri ríkisstjórnin gekk mjög vel þegar í COVID og þá var traust og eining meðal foringjanna 3. Á seinna kjörtímabili Katrínar og svo Bjarna fór allt í vitleysu. Það bara þannig að það gefast engin garantí og það skiptir bara meginmáli að traust milli foringjanna haldist. Nú, það reyndar hafi ýmsir verið að halda því fram að það hafi verið alveg sérstök svik við kjósendur að Hildur ákvað að fara með Viðreisn og Framsóknin ekki með miðflokknum. Og ég skil satt að segja ekki hvernig menn komast að þeirri niðurstöðu. Sko í fyrsta lagi þá unnu sjálfstæðisflokkur og miðflokkur samanlagt mjög góðan sigur í borginni. En samanlagt fylgi þeirra var samt sem áður ekki nema 44%. Og það engin ástæða til að ætla að hin 56% hafi sérstaklega verið að óska eftir því að sjálfstæðisflokkur og miðflokkur fengi meirihluta. Hins vegar náttúrulega gáfu þessi 44% þessum 2 flokkum 12 fulltrúa samans, þannig að formlega séð gátu þeir auðvitað mynda meirihluta og það hafa oft verið myndaðir meirihlutar sem að höfðu ekki meirihluta kjósenda á bakvið sig, en þetta hefði orðið sá meirihluti í Reykjavík sem hefði haft minnst fylgi á bakvið sig. Já. Þannig að það ekki hægt að segja að meirihluti borgarbúa hafi verið að kalla á meirihluta sjálfstæðisflokks og miðflokks. Síðan líka var könnun hjá Maskínu skömmu fyrir kosningar þar sem kjósendur sjálfstæðisflokksins voru spurðir að því með hvaða flokki þeir vildu helst vinna í borgarstjórninni og tæpur helmingur sagði að þeir vildu vinna helst með miðflokknum en hinn helmingurinn nefndi annarkvort Framsókn eða Viðreisn. Þannig að það ekkert sjálfgefið að einhver meirihluti sjálfstæðismanna hefðu frekar viljað meirihluta miðflokks og sjálfstæðisflokks, frekar heldur en þann minnihluta sem að Hildur myndaði. En leiðtoga hæfileikarnir koma fram í því að í fyrsta lagi lék nú Hildur þetta mjög vel, alla leikina, hún talaði fyrst við alla og lét svo líða smá tíma og einhverju voru hann ekstras á því, en ég hugsaði með mér á þeim tíma, hún klók, hún ætlar að mynda meirihluta með Framsókn og Viðreisn, en bara svona að gera það með svona dálítið eftir bókinni. Og
það varð í rauninni ofan á. Sko henni hafði verið legið á hálsi bara úr hádegismóum. Ég las skrif í Staksteinum og víðar þar sem að í rauninni blaðið var að brýna hana til þess að ganga til samstarfs við Miðflokkinn. Og ef hún hefði gert það, þá hefði hún kannski fengið á sig stimpilinn strengjabrúða. Hún allavega komst handan þess. Það getur enginn sagt að hún sé strengjabrúða hádegismóa núna, þar sem hún fór hina leiðina. Fleira sem var sko áhugavert í þessu, ég hugsaði með mér, er þetta góð leið til þess að fagna kosningaúrslitum þegar kosningasigurum, þegar til dæmis maður eins og Jón Steinar Gunnlaugsson er farin að hvetja kollega sína í Sjálfstæðisflokknum til þess að segja sig úr Sjálfstæðisflokknum vegna þess að hún velur ekki Miðflokkinn. Og Vigdís Hauksdóttir, ég veit aldrei hvað satt og hvað logið þegar Vigdís Hauksdóttir talar, því að maður veit að hún mikil valkyrja. En hún sagði að þau hjá Miðflokknum hefði ekki haft undan að taka við umsóknum frá landflótta sjálfstæðismönnum sem skráði sig úr Sjálfstæðisflokknum, sennilega beiðni Jóns Steinars, og gengu yfir í Miðflokkinn á grunni, sem sagt, þessarar ákvörðunar. Bara, hvers konar farsi er þetta? Já, ég held að allt sem þú hefur nefnt hérna í þessari fróðlegu upptalningu sé aukaatriði. Já. Við eigum eftir að sjá hvort að það stórir hópar sjálfstæðismanna fari yfir á Miðflokkinn. Ég myndi nú gíska á að margir sem eru þannig þengjandi séu þegar farnir. Já. En við verum bara að bíða og sjá með það. Auðvitað er svo hætta þegar sjálfstæðisflokkurinn ákveður að vinna frekar inn á miðjuna, frekar heldur með ysta hægrinu, Miðflokknum, að þá missa hann eitthvað fylgi til Miðflokksins, en á móti kemur að hann sækir sér sóknarfæri inn á miðjuna. Harður hægri meiri hluti, Sjálfstæðisflokks og Miðflokks, hefði ekki gefið Sjálfstæðisflokknum nein góð færi á því að sækja til sín miðjufylgi, hvorki í landinu, né í borginni, þó að þetta verði ekki kosið þar fyrir nettir 4 ár. Þannig að ég held að aðalatriði sé það, og það er náttúrulega ekki bara kvenfyrirlitning að tala Hildi sem einhvers konar strengjabrúðu, eins og stundum er nú talað konur, heldur hefur hún náttúrulega sýnt það með þessum ferli sem ég var að rekja áðan og til marks leiðtogahæfileika, að það er bara galin greining að láta sér detta það í hug að Hildur Björnsdóttir sé strengjabrúða einhverja kalla út í bæ. Hún hefur bara rækilega afsannað það. Hins vegar þá var hún gagnrýnd af flóttamönnunum úr Sjálfstæðisflokknum, Mörtu og Kjartani, fyrir það að hún væri að villa á sér heimildir í þeirri gagnrýni sem hún setti fram á skipulagsmálin og borgarlínuna. Já. Og hún væri nefnilega í hjarta sínu og hefði sýnt það áður að hún væri í öllum aðalatriðum sammála og samgöngusáttmálanum og borgarlínunni, þó að það væri auðvitað einhver ágreiningur nákvæmar útfærslur. Það kom mér reyndar svolítið á óvart að hvað Hildur var hvöss í gagnrýni sinni á samgöngusáttmálan og borgarlínuna í kosningabaráttunni. Þú sagðir að taka þau mál öll upp? Já, hún notaði, mér fannst það til að mynda svolítið glennalega orðað. En mér sýndist hún hins vegar orða þetta allt saman þannig að hún væri ekki að tala það að rífa samgöngusáttmálanum upp með rótum. Ekki það að kasta borgarlínun og öskuhaugana, heldur gera ákveðna breytingar
og þessar raddir heyrðum við líka til dæmis í Kópavogi og í Hafnarfirði og auðvitað er hægt að gera einstakar breytingar á þessum samgöngusáttmála og útfærslu borgarlínunar án þess að hverfa frá megin hugmyndinni. Já, en kannski ekki alveg strax eins og þau auglistu. Já, það fer náttúrulega eftir í hvað þú ætlar að gera miklar breytingar og þau hafa öll lagt áherslu á það í þessum nýja meirihluta og reyndar líka þeir sem að ég hef heyrt í til dæmis í Hafnarfirði sem vilja gera einhverja breytingar þar að þeir leggja megin áherslu á það að breytingar á sáttmálanum eða breytingar á útfærslu borgarlínunar megi ekki verða til þess að seinka framkvæmdum. Og ef þú ætlar ekki að seinka framkvæmdum þá er náttúrulega augljóst að þú ætlar ekki að fara í einhvern meiri háttar uppskurð. Þú ætlar frekar að fara í einhverjar andlitslyftingar eða breytingar á einhverjum einstökum atriðum sem vissulega geta skipt miklu máli en megin stefnan yrði áfram svo saman. Og ég hef frekar trú á því að svo verði raunin. Og í rauninni þá fór ég í sambandi við þetta að velta fyrir mér sko hvernig hefur þróunin varðandi skipulagsmálin í Reykjavík verið undanfarin 20 ár. Og það má segja að á þessum síðustu 20 árum hafi í rauninni tvær svona grunnhugmyndir skipulag borgarinnar verið í gangi. Annars vegar er það hópur sem að hefur viljað halda sig eins mikið og hægt í aðalskipulagið sem var samþykkt 1962. Og það skipulag gengur fyrst og fremst út frá því að Reykjavík sé bílaborg með stórum götum, mislægum gatnamótum og umferðinni geta gengið mjög vel fyrir sig. Allan heim síðustu áratugina hafa menn verið að hverfa frá þessari hugmynd, ekki endilega af því hún sé vond heldur vegna þess hún óraunhæf með mjög aukinni bílaumferð. Það hefur verið í staðinn stemt á nútímaborg þar sem meiri áherslu er lögð á almenningssamgöngur, þétta byggð, gangandi og hjólandi. Og ég held að mér sýnist að þessi hugmynd nútímaborgina hafi eiginlega svona að einhverju marki kom orðið til eða formuð á tímabilinu 2006 til 2010 í borgarstjórninni. Þegar að voru reyndar 4 borgarstjórar. En það sem gerðist í þeim á því tímabili var að 3 ungir stjórnmálamenn náðu í rauninni sátt það að stefna að nútímaborg frekar heldur bílaborg. Og þessir 3 ungur stjórnmálamenn voru Gísli Marteinn Baldursson, Hanna Birna Kristjánsdóttir sem var reyndar borgarstjóri seinni hluta tímabilsins og Dagur B. Eggertsson. Innan Sjálfstæðisflokksins og kannski einhver annarra flokka voru ýmsir sem voru ósammála þessari nýju sýn. Og það kom svo í framhaldinu í hlut fyrst og fremst Dags B. Eggertssonar að útfæra þessa hugmynd sem að hann hafði átt sameiginlega með Hönnu Birnu og Gísla Marteini. Það máli segja í grófum dráttum að sú hugmynd hafi verið algjörlega ráðandi í skipulagsmálum í Reykjavík allar götur síðan og hana hafði náðst tiltölulega góð sátt í samgöngusáttmálanum þar sem að meðal annars flestir eða sem sé flestir bæjarstjórar Sjálfstæðisflokksins hér í nágrannasveitarfélögunum og Bjarni Benediktsson sem var ýmist fjármálaráðherra eða forsætisráðherra að þeir komu að og töldu þetta einu raunhæfu leiðina til þess að leysa umferðarvandamálin í Reykjavík. Minni hlutin í borgarstjórnarflokki Sjálfstæðisflokksins var allan tíman á móti þessu. Og ef að Sjálfstæðisflokkurinn gengi núna til liðs við miðflokkin í þá áttina að henda borgarlínunni út í Hafsauga, að rífa algjörlega upp samgöngusáttmálann, að þá væri það í rauninni kúvending frá þessari megin hugsun sem að Gísli Marteinn, Hanna Birna og Dagur mótuðu
fyrir 20 árum eða tæpum 20 árum og ég á mjög erfitt með að sjá það að öflugur leiðtogi eins og Hildur Björnsdóttir að hún sé tilbúin til þess að fara í það sem margir myndu kalla ábyrgðarlitla ævintýrapólitík og ganga í rauninni algjörlega gegn því sem að menn hafi verið að gera hér og verið tiltölulega breið sáttum að ganga algjörlega gegn öllum þeim megin hugmyndum. Auðvitað getur Hildur efnt ýmislegt af því sem hún talaði í kosningabaráttunni. Það hægt að gera breytingar, til dæmis augljóslega mjög einfalt að gera breytingar á Suðurlandsbrautinni sem að menn voru mikið að rífast en skiptir náttúrulega engu máli í stóra samhenginu. Það hægt að setja Miklubrautina í göng frekar en stokk og það hægt að vera með veggjöld þar. Hildur talaði líka að menn vildu ekki að ríkið setti á veggjöld á eldri leiðir í Reykjavík og það bara samkomulagsatriði í ríkisstjórninni, það ríkisræður því en ekki borgarstjórnin. Þannig að ég bundi búast við að það verði einhverjar breytingar gerðar en í aðalatriðum muni þeirri vegferð sem borgin hefur verið á í þróun til nútíma borgar með kostum og göllum að sú lína verði áfram í núverandi meirihluta og ég held reyndar að það sé miklu hyggilegri lína fyrir Sjálfstæðisflokkinn að taka frekar heldur en að búa til svona einhvern harðan hægri meirihluta sem að hefur svona kjörorðið að vera á móti öllum þeim breytingum sem gerðar hafi verið. Já, og þú hyggur að þetta hafi átt svolítið þátt í því að Hildur telji hagsmunum sínum betur komið fyrir hjá Viðreisn og Framsóknarflokknum heldur en ef hún hefði gengið til samstarfs við Miðflokkinn sem eins og þú hefur nefnt með allt aðra stefnu. Ég get náttúrulega ekkert fullist ég get ekki lesið í hug Hildar en það virðist rökrétt að telja að þetta hafi skiptana máli og reyndar ég vil nefna líka að nýr miðill Gímaldið þar sem þeir eru hún Aðalheiður Ámundadóttir og Eyrún Magnúsdóttir þar hafa verið að birtast afar fróðleg viðtöl og fréttaskýringar með því besta bara sem ég hef séð þó að margir miðlar hafi staðið sér vel eins og sérstaklega Þið og Ríkisútvarpið og Vísir en fyrir fáinu dögum var ítarlegt viðtal á Gímaldinu við Gísla Martein og þetta kom mér sem gamlu kennara Gísla svona skemmtileg upprifjun vegna þess að í þessum þætti var Gísli ekki í gírnum sem hann venjulega í vikunum með Gísla Martein þar sem allt gengur út á að vera skemmtilegur. Hann talaði þarna sem alvörugefinn og ástríðuþungur stjórnmálamaður og hann var að fara í gegnum þessar 2 sýnir á borgina sem ég var að nefna áðan og hann var að rekja og kunni þetta greinlega í algjörum smáatriðum. Hann var að ræða svona mismunandi útfærslur og mismunandi álítamál en Gísli Martein einmitt ánægilegt dæmi stjórnmálamann sem að eftir að hann var hjá okkur í BA-námi í stjórnmálahæðinni í HÍ þá fór hann í svona svokallaðar Urban Studies í Edinborg og hann tók mark á því sem að við var að kenna honum þar og sá bara skipti eiginlega algjörlegum skoðun á hvernig eðlilegt væri að þróa borgir og þetta kemur mjög vel fram í þessu viðtali. En þar segir Gísli einmitt eiginlega það sama og Kjartan og Marta höfðu verið að segja að þegar að Hildur gengi hvað lengst í að gagnrýna sem sé samgöngusáttmálann og borgarlínuna þá væri hún svolítið að tala hug sér og Gísli hannaði þarna í þessum þætti nýtt slagorð sem var svona Make Hildur Björnsdóttir great again og átti þá við að Hildur myndi aftur fara nær þessari heildarsýn á nútímaborg heldur en kannski hefði mátt lesa úr sumum ummælum hennar fyrir kosningarnar og ég sem sé held að Hildur að Gísli Marteinn geti vel við því að
því að Hildur sé á þeirri leið. Já, ég vil fá Gísla Martin bara aftur í pólitíkina úr vikunni. Já, þér finnst hann betri stjórnmálamaður Já, mér finnst hann betri stjórnmálamaður skemmtimaður. En þetta allt saman mjög áhugavert, Ólafur, og svo gætum við tekið annan þátt það hvort það hafi nú, þessar breytingar hafi ekki verið allt og hægar sem að hefur verið að stefna, en við erum ekki hér til þess að fjalla það. Eigum við að víkja okkur þá aðeins úr sjölunum sem að þú í rauninni bendir á það hér í allmörgum orðum að Hildur kemur gríðarlega sterk til leiks og skildi þú aldrei vera að frami hennar í pólitík verði ekki slíkur að það verði ákall eftir því að hún verði formaður Sjálfstæðisflokksins. Já, það nú að þið var alltaf hægt að kalla á hana strax. Ekki alveg strax. En ef henni gengur vel sem borgarstjóri þá framtíðin nú svona, lítur ekki út fyrir hana. Nei, þeir eru nú ansi margir inn í Sjálfstæðisflokknum sem segja þeir séu með það sem er kallað rebound formann og aftur er með djöfulega við að kalla þetta út af ættartengslum mínum við Guðrúnu Hafsteinsdóttur og bróður hennar, þetta eru allt saman vinir mínir en maður svo sem heyrir það oft inn í Sjálfstæðisflokknum að menn séu bara bíða eftir næsta tækifæri til þess að kjósa nýjan formann. Já, það nú kannski rétt að hafa í huga að nú fékk Sjálfstæðisflokkurinn mjög góða kosningu, ekki bara í Reykjavík, heldur í mörgum nágrannasveitarfélagunum. Já. Þessar tölur sem við sáum þar, þær hafa hreint ekki verið að endurspeglast, hvorki í skoðanakönnun Gallups í þessum kjördæmum síðasta árið og alls ekki í kosningaúrslitunum síðast. Þannig að það verður mjög fróðlegt að sjá næstu kannanir til að sjá það hvort að Sjálfstæðisflokkurinn sem sé í könnunum til þingkosningar, hvort að hann fari að síga eitthvað í áttina að þessum virkilega góðu tölum sem að flokkurinn fékk í sveitarstjórnarkosningum. Það er ekki sjálfgefið, en Sjálfstæðisflokkurinn hefur nú þó svona í síðustu könnun og landsvísu var hann nú heldur og uppleið. Þannig að það er nú ekki tómt svartnætti hjá henni Guðrúnu. Nei, alls ekki og margir líta á þetta sem hennar persónulega sigur hver Sjálfstæðisflokknum gekk vel víða en svona fram að þessum kosningum þá heyrir maður það voða oft innan úr Sjálfstæðisflokknum að menn séu bara með skeiðklukkuna að bíða. En það er kannski annað lykilatriði sem að er ástæða til að hugsa vel í framhaldi af þessari meirihlutamyndun Hildar. Já. Það hefur náttúrulega verið ljóst núna allt kjörtímabilið að Sjálfstæðisflokkurinn er í nokkur í klemmu það hvort hann eigi að í rauninni að halla sér meira í þá áttina sem að miðflokkurinn hefur verið í. Það er að segja fara svolítið, gera svolítið meiri þjóðernis íhaldsflokkur, minnka frjálslindið eða hvort að hann eigi frekar að halla sér í áttina að þeim viðhorfum sem að einkenna til dæmis kjósendur Framsóknarflokksins og Viðreisnar. Já, mér fannst Bjarni Ben daðra við þetta á tímabili áður en hann hætti. Mér fannst hann fara aðeins meira inn á þessa línu. Inn á hvaða línu? Inn á miðflokkslínuna. Já, það sem Bjarni gerði í síðustu kosningum var að hann byrjaði á því að daðra við miðflokkslínuna í útlendingamálum en hins vegar í miðri kosningabaráttu skiptan tón. Já. Það var eftir fræga símaræðu Sigurðar Inga og eftir það lagði Bjarni enga áherslu útlendingamálum. Þannig að þar var flokkurinn kannski ekki alveg með skýra línu, hann hefur ekki verið með skýra línu í þinginu og það ég skil það mjög vel vegna þess að þetta er mjög erfið klemma fyrir Sjálfstæðisflokkinn og það eru rök fyrir því að halla sér með miðflokknum, það eru rök fyrir að líka að skilja sig greinilega frá miðflokknum. En í Reykjavík tók Hildur Björnsson bara þessa ákvörðun, hún bara fór yfir Rúbík og Fljót og tók skýra ákvörðun það að hafna miðflokknum og vinna frekar með Viðreisn og Framsókn. Og þetta auðvitað verða einhverjir rosalega reiðir, spurning hvað þær verða margir, en þarna er sem sé höfum við leiðtoga í Sjálfstæðisflokknum
sem hefur burði til þess og aðstæður til þess að taka bara skýrlega af skarið þetta mikla álita efni fyrir sjálfstæðismenn. Já, hún hefur sennilega víðtækan stuðning öflugra einstaklinga í kringum sig. Nú erum við að tala þá sem eru gegn, en við erum að tala hvernig Moggin hefur hefði frekar viljað að hún myndi dansa við Miðflokkinn, en það hljóta að vera margir sem að standa hennar baki. Öðruvísi gæti hún ekki verið jafn svona ákveðin í fasi með sjálfstraust, og þannig að það er augljóst að þótt einhver öfl hafi viljað að hún færi með Miðflokknum, þá eru líka þarna önnur öfl sem eru mjög ánægð með þessa ákvörðun. En mér langar til þess að fara núna aðeins yfir í framtíð Miðflokksins. Það hefur verið bent á það að það er bara einn meirihluti sem að Miðflokksmenn eru komnir í, sem í Reykjanesbæ, þrátt fyrir að Miðflokkurinn hafi unnið helling af bæjar og borgarfulltrúum. Er það til marks að þínum viti að þótt Miðflokkurinn hafi fengið ágætis útkomu í þessum kosningum, þá mun hann aldrei ná neinum völdum að segja mig? Já, það er tvennt sem að er megin einkennið á kosningaúrslitunum fyrir Miðflokkinn. Í fyrra lagi, eins og þú nefnir, hann bætti við sig mörgum fulltrúum. Hann fékk núna 23 sveitarstjórnarmenn í 17 sveitarfélögum, miklu meira heldur en áður. Hann er greinilega að festa sig í sessi sem flokkur á landsvísu í sveitarstjórnunum. Hann var í mörgum sveitarfélögum með svona 10% fylgi, eins og í Reykjavík. Hann var, þar sem best gekk, var hann að fá 20% og aðeins yfir það. Það var hins vegar fyrst og fremst í sveitarfélögum út á landi, ekki á höfuðborgarsvæðinu. Þetta eru mjög góð úrslit fyrir hann er að festa sig í sessi. Áhyggjuefni fyrir hann, ef að Miðflokkurinn vill ekki bara vera andkerfisflokkur, ef hann vill ekki bara vera hrópandinn í eyðimörkinni sem segir hinn bitra sannleika sem engir aðrir vilja heyra. Gremjuflokkur segja sumir? Já, það menn geta haft þetta alls konar orð, en svona hafa margir populistaflokkar í nágrannlöndunum verið, en þeir hafa reyndar verið ólíkir. Sumir þeirra sem hafa haft tiltölulega milda stefnu, þeir hafa orðið ríkisstjórnarflokkar eða stuðningsflokkar ríkisstjórna, eins og til dæmis í Noregi, Svíþjóð og Danmörku. Aðrir eru ekki taldir í húsum hæfir, eins og til dæmis AfD í Þýskalandi. En það sem einkennir sem sé eftirleikin á kosningum er það sem hún nefnir, og það er bara á einum stað í landinu, einum stað á landinu þar sem að einhver flokkur hefur viljað vinna með, eða allavega mynda meirihluta með Miðflokknum. Það er í Keflavík, þar sem Vilhjálmur Árnason vantaði 7. manninn og keypti inn Miðflokksmanninum. Þannig að megin einkennið er það, Miðflokkurinn vann góðan sigur í landinu, en hann vann engan sigur eða náði nánast engum árangri við það að komast í meiri hluta í sveitarfélögum og Íslandi. Já, þannig að stundum með fórnarkostnaðurinn sá að ef þú ætlar að hafa upp í gífuryrði og ná til fólks með ódýrum hætti, getur maður sagt, þá getur þú sópað upp fylgi, en samstarfsflokkarnir treysta þær ekki til samstarfs. Já, það er náttúrulega lykilatriði. Og þegar að tala þeir að sópa upp fylgi, þá finnst mér menn stundum gera of mikið úr fylgiflokka af þessu tagi, andofsflokka, sem eru kannski að fá 10%, í sumum löndum í góðum árum 20%, jafnvel 30%, og draga í launinni þá ályktun að meðal kjósenda í þessum löndum sé bara mikill uppgangur og aukinn stuðningur við þær hugmyndir sem þessir flokkar bjóða upp á, sem að felast eru oft sem sé eru svona anti-elitismi, árásir á kerfið, og mikil andúð á auknum fjölda útlendinga. En ég bendi alltaf á það að ef svona flokkar að fá 30%, þá eru aðrir flokkar að fá 70%, og oftar en ekki eru þessi 70%
algjörlega ósammála popúlistaflokkunum þeirra ítrustu áherslur. Og stundum veldur það því að þessi flokkar eru bara útilokaðir en ekki allstaðar eins og ég sagði. En við höfum líka dæmi svona flokka áður úr sögunni. Á kaldastríðsárunum þá voru mjög öflugir kommunistaflokkar á Ítalíu og líka í Frakklandi. Á Ítalíu fóru þeir yfir 30%, í Frakklandi komið þeir með 20 og 30%. Þetta engum í huga að taka það með í ríkisstjórnir. Nei. En svona sem síðasta spurning fyrir frímínútur áður við förum annað. Ég ímynda mér að ég sé hérna kennslustund með þér og það sé bara eftir ein mínúta í frímínútur. Af hverju skilgreinir Miðflokkinn sem popúlistaflokk? Já, ég hef nú ekki verið alveg hiklaus í því að skilgreina hann sem popúlistaflokk en hann er klárlega hefur mjög rík popúlísk einkenni. Það sem að fyrst og fremst gerir það að verkum með hvaða hætti hann flytur sitt mál. Hann, Sigmundur Davíð til dæmis, er dæmigerður fyrir svona leiðtoga sem talar eins og popúlistar elítuna og það er ekki orðrétt eftir honum en tónnin er þessi. Annars vegar höfum við helvítis elítuna sem eru allir hinir stjórnmálaflokkarnir og fjölmiðlarnir og háskólakennararnir og fréttaskýrendurnir og ríkisstarfsmenn eru aumingjar, þeir eru afætur. Já, en þetta er aðaleinkenni popúlistana, það er svona anti-establishment. Það er í rauninni fullkomin skömm á kerfinu eins og það er og í rauninni líka svo hugmynd að við, popúlistarnir, við erum þeir einu sem að túlkum í rauninni hinn sanna vilja almennings og sinnum raunverulegum hagsmunum almennings. Allt sem hinir að gera er sýndarmennska og og sjónarspil til þess að breiða yfir að helvítis elítan er bara að sinna sínum eigin hagsmunum. Já, og það er ekki síst. Og síðan er náttúrulega í kosningarannsóknunum okkar, íslensku kosningarannsóknunni, þá greinum við bæði hægri vinstri ás og svo kallaðan menningarás og þessi menningarás tengist svona meðal annars innflytjendum og í rauninni við köllum þetta endan á honum frjálslynda alþjóðasinna versus þjóðlega íhaldsmenn. Strákslega mættis kalla í staðin fyrir frjálslynda alþjóðasinna gætum við sagt það er woke fólkið. Já. Og í staðin fyrir þjóðlega íhaldsmenn gætum við sagt þarna er anti-woke fólkið. Okay. Og á þessu menningarás þá eru kjósendur Miðflokksins meiri þjóðlegir íhaldsmenn eða anti-woke heldur en kjósendur allra annarra flokka. Já. Og þetta á Miðflokkurinn sameinlegt með popúlistaflokkunum hér í nágrannalöndunum. Og oft eru það svona bitrir einstaklingar sem að finnst eins og þeir hafa ekki fengið neitt frá kerfinu sem að kjósa þessi öfl. En förum aðeins úr þessu yfir í ég var í umræðu við Rauðaborðið í síðustu viku hverju það breytti fyrir Ísland ef Píratar myndu heltast úr leik bæði út af þingi og úr borgarstjórn eins og nú er orðið. Viltu leggja mat á það í fáum orðum hvort við verðum með einhverjum hætti svona lýðræðislega fátæklegri við það að missa Pírata út úr samfélaginu því að þeir hafa oft verið með alls konar svona spurningar. Eitt mál sem var nefnt daginn, það var rafbyssumálið á Suðurnesjum. Ef Píratar væru þingi þá væru þeir sennilega endalaust í þessum tímum sem að menn hafa störf þingsins eða óundirbúnar fyrirspurnir að djöflast í kerfinu út af því máli en það er voða lítið verið að ræða það. Munum við sakna Pírata? Já, það er nú sjálfst eitthvað mismunandi en ég þekki nú nokkra sem sakna þeir ekki neitt. Okay. En hins vegar þá hafa Píratar náttúrulega eru mjög athyglisverð hreyfing í íslenskri pólitík. Þeir voru náttúrulega á þingi í meira en áratug. Já. Þeir voru allan tímann í stjórnarandstöðum. Já. Og það er ýmislegt til í þessu að nefna að þeir voru
svona dálítið öðruvísi gagnrýnin rödd heldur en aðrir stjórnarandstöðuflokkar og þegar að þannig flokkur dettur upp þingi og engin annar sem tekur upp hann sjónarmið og þá náttúrulega má segja að umræðan fátæklegri. Ég myndi ekki segja að lýðræðið væri fátækara vegna þess að lýðræðið birtist náttúrulega bara í kosningum og ef að raddir af þessu tagi hafi ekki fylgi til þess að heyrast á þinginu þá er ekkert við, þá er það bara verður það bara að vera þannig. Hins vegar þá á ég erfitt með að sjá eftir núna eru Píratar ekki með neitt á þingi og engan í sveitarstjórnum og ég á svona dálítið erfitt með að sjá hvernig þeir ætla að lifa það af en það má líka bæta því við að sko Píratarnir í borgarstjórn í rauninni allt annað mál heldur en Píratarnir í þinginu því að þeir hafa í borginni voru þeir meirihlutaflokkur og þeir gengu meira að segja má kannski sumir myndum minnst að segja að þeir hafi gengið kannski allra flokka lengst í sumum áherslum í svona útfærslu á sem sé nútímalegri borg að þeir hafa gengið lengra heldur en kannski sumir samstarfsaðilar þeirra og að sumar af þeim útfærslum hafi síðan reynst ekki mjög vinsælar en í borgarstjórninni voru Píratarnir sem sé í langan tíma ábyrgur meirihlutaflokkur. Ef þú vil hlöpu ekkert út undan sér, reyndust heilir í samstarfi og voru ekki til nokkur á vandræða og höfðu umtalsverð áhrif í stjórnmálum miklu meiri heldur en í þinginu. Já, einmitt. Nú Einar Þorsteinsson segja sumir að hann hafi unnið kraftaverk að hafa haldið sér inni í borginni en aðri benda á að þetta hafi verið gríðalegt afhróð sem Framsóknarflokkurinn fékk að fara 4 mönnum í 1. Hvert þitt mat af því? Hvoru tvekki rétt. Já. Það og í rauninni flest sem Einar hefur sagt þetta alveg rétt. Já. Það að segja kosningasigurinn 2022 var einstakur. Já. Og það var engin ástæða til að ætla að eiginlega hvaða skilyrði sem að flokkurinn gæti haldið því fylgi. Það líka rétt hjá Einari að hann var komin niður í flokkurum var komin undir 3% í einhverjum skoðanakönnunum. Á endanum fékk hann tæp 7% og vantaði tiltölulega lítið upp að fá annan mannin. Og ég held að flokkurinn getur bara unnað við það sæmilega að halda einum. Hann hefur ekki alltaf verið með einu sinni í borgarstjórn Reykjavíkur og hann náttúrulega í varðandi þingi hefur verið að mælast alveg hörmulega á höfuðborgarsvæðinu og þetta hangir allt saman. Þannig að ég held að Einar geti bara sæmilega unnað og sérstaklega náttúrulega með það að komast í meirihluta eftir kosningarnar sem að svona dálítil uppreisn æru fyrir hann eftir að hafa mistekist að þegar hann rauf meirihlutan á síðasta kjörtímabili og hélt að hann væri með nýjan í hendinni en það tókst ekki að þetta núna sem sé gengur honum allt jafnvel í haginn eins og það gekk á mótunum þegar hann sprengdi borgarstjórnar meirihlutan. Já. Og Samfylkingin í svona, við getum sagt, einhvers konar fasaskiptum. Þetta voru af mikill sársauki sem að opnaðist þarna inn í flokknum þegar Heiðu var ýtt út og kemur þarna nýr maður og það alveg rétt sem að maður ekki benda á að maður vissi aldrei alveg hvort Pétur var að koma eða fara að þetta var svolítið snúið hlutskipti hans en finnst þér að Samfylkingin megi vel við unna eftir alla þennan valdatíma að halda sama borgarfulltrúa fjölda? Já, mér finnst það nú satt best að segja. Samfylkingin búin að vera eða öflin sem mynda hana búin að vera samfellt í meirihluta í 32 ár. Alveg frá 1994 þegar það verður þáttaskil í sögu Reykjavíkur. Ef skoðað tímabili síðan, þá hafa þeir verið í meirihluta allan tíma nema 4 ár. Og
á þessum tíma hefur þessi nýja sýn á þróun borgarinnar sem að eins og ég nefndi var mótuð ekki síst af D.I.B. Hönnu Birnu og Gísla Martini á árunum 2006-10 að sú breyting hefur átt sér stað í Reykjavík og gjörbreytt Reykjavíkurborg, gert hana miklu líkari borgum sem að okkur finnst mjög mörgum gaman að ferðast til hér í nágrannalöndunum og fyllt þeirri þróun sem að í megin atriðum hefur verið að eiga sér stað í öllum borgum hins vestræna heims með meira sig í Bandaríkjunum. Þannig að þegar að þeir samfélkingamennir horfið við sviðið þá geta þeir nú ekki annað en verið ánæðir með þennan árangur. Nei. Sem að sko í rauninni sko meiri samfelldari valdatíð og sem að einkendist af miklum breytingum heldur en jafnaðarmenn hafa á nokkru öðru tímaskeiði ef við góðum bæði landsmálin og sveitarstjórnarmálin hafa nokkuð tíma náð nema kannski á löngu valdatími Alþýðuflokksins í Hafnarfirði hérna á síðustu öld. Úrslitin, þeir eru með svipuð úrslit og þeir fengu 2022 aðeins lægri, halda 5 borgarfulltrúum. Mér fannst Pétur standa sér prýðilega í kosningabaráttunni eins og aðrir leiðtogar. Já, í svolítið þröngri stöðu, þannig séð. Já, það náttúrulega alltaf þröng staða ef þú ert að koma úr hérna meirihluta og þarft bæði að sem þú varst samt ekki hluti af. Hvað segir þau? Sem þú ert samt ekki hluti af, ekki einstaklingurinn. Nei, ekki einstaklingurinn, já, en það náttúrulega þýðir líka að þú ert ekki alveg eins vel inn í málum eins og verið hefði. Það hefði kannski verið skynsamlegt hjá Pétri að ráða vinn sinn Gísla Martein sem eins konar blaðafulltrúa til að útskýra í hverju stefna fráfarandi meirihluta og allra meirihluta frá því svona eftir 2010 í hverju hún hefði falist og af hverju Gísli Marteinn og Pétur teldu báðir að það væri algjörlega rétt stefna. En var Björg oddviti Viðreisnar klók þegar hún var ekki kappræðin bara föstaskvöldin hjá RÚV sagði að samfylkingin var ekki fyrsti kostur að starfa með. Meinar upp á fylgið? Já, upp á fylgið. Það er mjög erfitt að segja. Það voru þarna 3 flokkar sem voru í algjöru jafnglími með 10-11%. Það var hérna Viðreisn og það var Miðflokkurinn og Vinstrið. Þau voru öll á og í könnunum höfðu við að skiptast á að fá þriðjamannin. Ég held í rauninni að þetta var í rauninni kannski bara miðað við stöðuna. Eðlilegt mat hjá Hildi hjá Björgu. Hjá Björgu að hérna hún var kannski líka búin að sjá að miðað við kannanir það var nú kannski ekki líklegt að vinstri meirihluti kæmist á koppinn og hann allavega að vera með mjög mörgum flokkum. Þannig að það kemur mér ekkert óvart að hún hafi í rauninni sko á þeim tíma verið séð fyrir sér að vanlegasti meirihlutin væri með Sjálfstæðisflokki og Framsóknarflokki og þá er náttúrulega bara heiðarlegt að segja það. Og mér fannst Björg eins og hinir standa sér mjög vel í kosningabaráttunni en svo verði ég nú að því að það finnst kannski einhverjum og ég hafi talað heldur vel í þessum þætti hinn nýja borgarstjórnarmeirihluta og flokkana sem að standa af því að honum og þá verði ég náttúrulega geta þess að hér á ég nokkura hagsmuna gæta vegna þess að þessir 3 leiðtogar sem að mynduðu þennan meirihluta þeir hafa allir lokið BA-prófi í stjórnmálafræði. Er það? Og Hildur náttúrulega bæði farið svo hafa þau farið í framhaldsnám. Hildur reyndar líka með BA-prófi í lögfræði og svo meistaraprófi í lögfræði, þannig að hún er lögfræðingur. En öll eru þau stjórnmálafræðingar og
Já, ég hef ekki kennt þeim alveg öllum en hérna ég var svo mikið í stjórnun á þessum tíma sko að þau hafa nú ekki öll verið í tímum hjá mér en hins vegar sko þá nú kannski ástæða til að velta því fyrir sér hvort að svo mikla stjórnlist sem allir þessir 3 leiðtogar sýndu við myndun meirihlutans eigi einhverjir rætur í því að þau sátu við borð lærðra stjórnmálafræðing, reyndra stjórnmálafræðinga snemma á ævinni við gamlingarnir getum að minnsta kosti iljað okkur við þessa hugsun hversu raunhæf sem hún svo eins og margar minningar gamalla karla eru nú ekki mjög raunsæjar. En þetta áhugaverð staðreind og ég bara óska þér og þínu til hamingju með þetta. Já, ég hef alltaf tilhneigingu til þess að halda með frambjóðendur sem nefnendur mínir og þeir eru í öllum flokkum. Já, sko ef aðstæður væru aðra þá myndum við bara fagna þessu báðir með því að fá okkur vindil. Já. Við gerum það ekki. Nei, þetta svo siðprúð stöð. Já, en það var skemmtilegt. Það eru bara þeir hraðfréttabræður sem að leyfa sér að ganga gegn ekki bara vókinu, heldur bara því sem þykja almennir mannasiðir í landinu nú orðið. Mér fannst mjög skemmtilegt að sjá því púa vindilinn þarna með boga á kosninganótt, kvöldi fyrir kosninganótt. Já. Af því að ég þeirra skoðunar að við verðum reglulega að gera það sem að ekki allt og vel séð. Já, stundum að gera það. Allavega þá finnst mér, þó ég sé orðin svona gamall og lífsreyndur, þá ég ekkert lífstreyttur og mér finnst stöku sinnum gaman að gera eitthvað sem að stingur í stúf. Já, akkurat. Við þurfum fleiri eins og þig, Ólafur, en kæra þakkir fyrir að gefa mér kost á því að spyrja þig spurninga enn eina ferðina og ég veit að þú brennur fyrir því að mennta og fræða landsmenn og nú ertu hættur að kenna, er það ekki? Jú. Þannig að þá bara breytum við rauðaborðinu í kenni bara, eina kennslan í alþýðufræðslu í fjölmiðlum eins og núna hjá þér og ég reyni að sinna alþýðufræðslunni þrátt fyrir að vera orðin dálítið ellibelgur. Maður sér það ekki. Kæra þakki fyrir komuna, Ólafur. Og kæra þakki til ykkar hlustendur og áhorfendur fyrir að fylgjast með samstöðinni. Við erum hvergi nærri hætt, dokiði við, meira efni eftir andartak. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð samstöðina. Samstöðin óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin ómissandi. Já, við ætlum að ræða fasteignamarkaðinn sem að einhver leyti virkar ekki. Ég held að sé engum blöðum það að fletta að við erum með húsnæðisstefnu stjórnvaldar sem að gengur ekki upp. Hún skaffar ekki almenningi ódýrt og öruggt húsnæði eins og maður myndi halda að væri grunnkrafan. Heldur eru alls konar vesinn. Við fáum fréttir af því að íbúðir seljast ekki og svo fáum við líka greiningar á því að það er kannski ekki almenningur sem að kaupa þar íbúðir sem eru að seljast, heldur fyrir ykkar efna meiri aðilar. Og Baldur Jesóski er fasteignasali og þú varst svolítið að skrifa þetta hverju væri að kaupa eignirnar. Já, ég er búin að finna þessa þróun svolítið lengi og ég fór aðeins að kafa í töluna og það var svona, sá maður þetta svolítið svart á hvítu. Það var gott að tölunar passi við þína upplifun. Já. Það er búin að sjá mikið af fólki að kaupa eignum með 2 og 3 og 4 og jafnvel meira. Þannig maður er búin að sjá þessa þróun auðvitað meirihlutin bara fyrstu kaupendur og eðlilegar fjölskyldur sem að kaupa húsnæði. En maður er búin að sjá þetta svolítið aukast yfir árin. Já, og þá það ástæðan hver að fyrstu kaupendur yngra fólk, það eru færri sem standast greiðslumat. Það er nú komið fram að það var bara komið átt í helmingur sem stæðst ekki greiðslumat af yngra fólki. Já,
Það eins og við sáum núna í COVID, þegar vextir fóru náttúrulega heldur lágt, að þá sáum við þessa þróun aðeins staðina. Þá sáum við einstaklinga sem voru að kaupa sína fyrstu eða einu fasteign aðeins aukast. Þannig að núna í þessu umhverfi þegar þeir eru svona rosalega háir vextir, þá ýkist þetta aftur í hag leigufélaga. Þá er auðveldara við þau. Leigufélaga og svona einstaklinga sem eiga auka íbúðir. Já. Því að það fólk stendst greiðslumatið út af eignastöðu búið að safna í sínum fasteignum og getur þá bætt við dreifti við fleiri eignir og svoleiðis. Þannig að þeir sem eiga auðveldara með eignast meira og þeir sem eiga ekki eiga erfiðara með eignast nokkuð. Já. Þetta ekki, ég held að sé engin stjórnmálaflokkur sem myndi stíga fram og segja þetta okkar stefna, svona viljum við hafa þetta. Nei, það það vill enginn hafa þetta svona. Nei, þetta svolítið svona eins og nú eru við tveir að tala saman og ef við erum með ólíka skoðanir að jafnvel svipar, þá erum við samt með mismundi skoðanir flest og auðvitað viljum öll fara í sömu áttina þegar við samt komum með svona mikið af fólki eins og í stjórnmálum sem eru með svolítið mismundi skoðanir, þá einhvern veginn vilja allir gera það sama en einhvern veginn það gerist svo lítið. Það er vissulega verið að gera ýmislegt. Það er hlutdeildarlánin. Hlutdeildarlánin er alveg frábær leið sem ég var svona eiginlega á móti fyrst að ríki væri kannski að blanda sér inn í lánastarfsemi en svona þau eru upp í staði held ég sé bara mjög góð lausn því að grunninn af vandanum er svolítið framboð. Þetta er svona ofbeldi samband íbúa við byggingaraðila. Við segjum við að byggja meira því að það er svo mikil eftirspurn og verðir að hækka svo mikið og við þurfum að fleiri eignir á markaði og þeir byggja meira og svo tekur kannski 2-3 ár fyrir þú að byggja svo loksins koma eignir á markaðin þá er bara hrækt framan í þá fara þeir þetta er svona vítarhingur það bara seljast ekki já, þá ertu komið með þetta offramboð og sko það sem að ég svona kannski óvinsæl skoðun en markaður eins og við þekkjum hann flest þegar það eru margir í opnu húsi og það eru 4-5 tilboð, það er yfirverð og allt er að selja kannski í fyrsta opnu húsi. Við þekkjum þetta svona af afspurðu, þetta er ekki kannski margir markaður í Íslandi sem eru raunverulega svona. Nei. Kannski sala á notuðum bílum? Já, mögulega, ég þekki ekki nú vel. En þarna þetta er svona okkar viðmið sem venjulegu markaður. Að markaðurinn í dag þegar talaði að sé mögulega frosinn eða mjög kaldur og alls konar orð fyrir fasteignamarkaðinn í dag að það sé óeðlilegt. En núna þegar það er búið að byggja mikið, það er rosalega mikið framboð á eignum, það er mjög mikið af góðum eignum á sölu. Það sem að gleymir stundum núna, fólk er kannski svona dettur í það að hugsa markaðurinn í kaldur, í það býja þetta að fara á stað, að það er rosalega mikið af eignum sem hafa ekki verið til sölu í langa tíma. Markaðurinn hefur beðið raðhús, parhús, fleiri einbýlishús, eign með palli sem yfirleitt bara fer strax eða með mögulega ódýra eign eða svona lægri flokk með sér ingang og pall, það er alltaf rosalega eftirsótt og fer alltaf strax. Núna er alveg fullt af þessum eignum á sölu og þá tala fólk að markaðurinn sé óheilbrigður. En ég myndi vilja sjá meira af markað í þessa átt, það sem er byggt og við séum að ýta byggingaraðilum og halda þeim gangandi í gegnum þessa róluvitíð. En á hverju seljast ekki eignir sem að þú telur að séu eftirsóknarverðar? Það er fullt af eignum að seljast í dag. Markaðurinn er virkari heldur en fólk vill meina í dag. En við vorum bara, var það ekki helgin að frétta á RÚV að hvað var það sem að sagt að var 8 milljarðar á ári sem að færu í vaxtakostnað vegna eigna sem ekki seldust, sem að verktakarnir eru þá að bera, sem að myndi myndi leiða til þess að sumir myndi bara fljótlega rendi í vandræðum. Nú er ég helst á að tala venjulega markað, ekki nýbyggingar. Já, það sem að fólk er að selja sínar íbúðir. Já. Það er nýbyggingar. Það er nýbyggingar sem ekki seljast. Ekki seljast og seljast. Það er samkvæmt tölunum fyrsta ársfjórðungi voru 1 af hverjum 7 að seljast, sem á ekki að vera óeðlilegt. Það að seljist allar í fyrsta opnu húsi eins og nefndi áðan, ég myndi segja að það væri óeðlilegt. Í nágrannalöndum er meðalsölutími í kringum 3 mánuði, bara í nágrannalöndum og Bandaríkjunum, þá er þetta svipað eins og Íslandi í dag. Þannig að það er sama þróun hérna eins og annars staðar og við viljum meina að þetta sé eitthvað sér íslenskt, eða við gleymum því aðeins að horfa líka í kringum okkur. Að síðustu ár hefur meðalsölutími verið mikið lengri í Noregi, Danmörku og löndum í kringum okkur heldur en á Íslandi.
Þannig að þetta svona kannski ákveðið sjokk að hann lengist, við erum ekki alveg vön því. Ekki vön að vera í kaupendahmarkaði. Nei, en það þarf svo sem ekkert heldur endilega að hugsa þetta sé með einhvern hræðilegan hlut. Ég held að sko það sem að gleymist núna líka að hvetja byggingar iðnaðinn í að halda frá byggja. Það svona kannski næsta vandamál sem við sjáum síðan eftir 2-3 ár. Þú getur ekki hvattan annarkort lítið svo á þetta borgi sig. Ef þetta borgar sig ekki þá byggi ekki neitt. Sko. Nei. Alveg sama hvað þú ert að hvetja mig og segja ástandi verið gott eftir 3 eða 4 ár. Ég veit ekki eins og hvort ég verið á lífi ef ég sel ekki það sem að ég er með á lager núna. Sko. Nei, það er rétt. Þetta fer ekki eftir svona hvatningu, þetta fer eftir einhverju öðru. Já. Þar koma inn sko lausnir eins og hlutdeildarlánin. Það er hugsað til að brúa þetta bil að það ætti ef það væri aðeins betur útfært sem er búið að ræða mjög mikið að gera það betra þannig að virki betur og byggingaraðilar geti treyst á það. Það mætti ekki bara verði lækkað, þú ert að vísa í markað og manni kennt það að ef það er offrambáð þá leiðir til verðlækkunar. En núna leiðir það kannski til svona verðstöðnunar og hægt og bítandi fyrir raunverði niður eftir því sem er verðbólgan. En það er ekki þannig að allt í einu sé íbúð sem að þú seldir á 70 milljónir í fyrra komin á 55. Það er ekki að fara að gerast. Nei, það er komið aftur af því sko að sem við teljum eðlilegt er að fasteignaverð hækki endalaust. Þannig það að raunvirði lækki er ekkert óeðlilegt heldur. Og það að verð á nýbyggingum lækki og þetta er svona það er ekkert að því en það sem að gerist þá er að þá kemur þessi skortur samt eftir nokkur ára því allir hægt að byggja á sama tíma. Þannig það er svona kannski, þú veist, það vandamál sem þyrfti að leysa. En ef það verði myndi lækka, þá færu eignirnar út og þá verði þið haldið áfram að byggja. Það sem það lækkar ekki og það er alls konar tregða fyrir því að ég held að bankarnir vilji ekki að lækki því þá þurfa að endur með allar eignirnar sem verktakin á og bara geti lenti með verktakan í gjaldróti. Þannig það er alls konar tregða við að lækka. Það er betra að bíða þótt þetta bíði bara í heilt ár og hugsa bankin. Þetta væri hann vext á meðan. Þannig það er svona alls konar tregða í þessu. Þessi markaður sé svona frjáls eins og fólk heldur ofta markaður sé frjáls. Hann er ekkit endilega frjáls sem það myndi vilja. Sko. Núna er til dæmis byggingaraðilar frekar að setja eignir í útlegu sem er náttúrulega kannski kostur og galli í staðin fyrir að verða lækki. Að þetta er oft eins mikið maður vill að fasteina markaður kaup og sala haldist í hendur við leigumarkað þá er þetta oft, það er rígur á milli ef við ætlum að reyna til dæmis að skattleggja leigufélög það er bara sýnt sig í nágrannalöndum og það getur þá minnkað framboð á leiguhúsnæði sem getur þá Það er til kenningum það er líka til fólk sem andmælir þessu þetta sé svo Það er hægt að gera það rétt og hægt að gera það rátt en þú getur skattlagt í einhverjum tilfellum félög sem eiga rosalega mikið af eignum og haft eitthvað mörk á því og svona en ef þú ætlar að gera það þá þarftu líka að passa framboði sé áfram nægilegt. Þú getur ekki takmarkað og reynt að halda leiguverðinu lágu. Það er búið að sýna sig í mörgum löndum að þá flykkjast oft eigninar á sölu sem getur verið fínt fyrir fasteignamarkaðinn. Þá erum við að tala um kaup og sölu. Þá myndi það lækka verð þar líka. Já, lækka verð þar. Þanga til að það er jafnvægi og þá verði allt í einu þá kostur að ég fæ svo lítið fyrir eignina. Það er eiginlega betra fyrir mig að leigja á láguleigunni. Já. Myndi verið halda. En svo er bara svo mörg öfl þarna inni sem að valda því að markaðurinn er kannski ekki svona einfaldur. Hann er náttúrulega mjög flókinn. Það er engin getað spáð fyrir þróun hans til dæmis. Jú, það er alltaf hægt að sjá þetta mynstur sem að kemur rosalega mikið og vissulega eitthvað fram í tíma. Þú veist, núna sjáum við til dæmis að eftir nokkur ár það er líklegast fasteignar eftir að hækka mjög mikið af því að það er ekki verið að byggja mikið meira. Leið og þetta klárast og vextir koma til með að lækka eitthvað tíman. Þá kemur þessi sprengingu upp aftur. Þú ert að skrifa þér á vísi að leigusalar væri að kaupa upp eignir. Ég veit að til dæmis leigjendasamtökin hafa verið að benda á þetta
bæði bent á sögulega dæmi að þróunin virðist fyrir þá áttina að það er íbúðir sem að seljast hlutfall þeirra sem eru keyptar af þeim sem er að kaupa heimili sitt, sem eiga bara eina fasteign, hefur dregist saman og þar lendur þeir sem að kaupa, þeir fjölgar meðal þeirra sem að kaupa af þeim sem eiga íbúð fyrir, annarkvort leigu fyrirtæki eða einstaklingar eins og þú varst að lýsa sem eiga kannski að auka 1, 2, 3 ára eða 4 ára eða fyrir fleiri. Leigjendasamtökin hafa bent á það að venjulegt fólk geti eiginlega ekki keppt við þann sem að kaupa til þess að leigja. Þannig að hann hefur tekjurðar og leiga hefur spunnist svolítið upp, tiltölulega há. Þannig að sá sem að kaupa til að leigja út, hann getur borgað hærra verð heldur en sá sem ætlar að búa þar. Og það leiðir til svona spennu upp á við fasteignaverði. Að það komið þar inni aðilar sem að við kannski sáum ekki fyrir. Við sjáum alltaf fyrir okkur fyrstu kaupendur og svo fólk sem að stækka við sig eða minnka við sig. En þannig komnir aðilar sem í business og að kaupa íbúðunar til að leigja og þeir geta borgað hærra verð. Og þeir hafa stundum betra aðgengi að lánsfé og annað slíkt. Er þetta raunin? Er svona kaupendur að hafa svona sérstök áhrif á fasteignamarkaðinn? Þróunin í þessa átt og ég hef tekið eftir þessari þróun. Í dag þetta ekkit rosalega stór partur af menginu, en hann að aukast og það mismunandi eftir sveitarfélögum hversu mikið hann að aukast. Í Mosó til dæmis, kannski, það þetta farið við kannski hvert sveitarfélag fyrir sig, en heilt yfir þetta að aukast, alveg klárlega, og ég held að það sé svona ákveðið lögmál sem fylgir lögum og reglum í dag. Þegar þú ert með skattaívilnir sem að hreinlega hvetja þig til að gera þetta ef þú átt íbúð og ef þú skulda lítið í henni, vilt ávaxta peningin, sjálfkrafa leitar svolítið í þetta, af hverju ekki kaupa aðra íbúð. Frekar heldur en að vera með skuldlausa eign og safna upp og fara í rándýra utanlandsferð. Þetta svona einhvern veginn umhverfið stýrir fólki í þetta. Það er kannski erfitt að benda á eina fjölskyldu sem á eina skuldlausa eign og kaupi síðan næstu og segja, þú ert að gera eitthvað ránt. Þau eru einfaldlega bara að gera það sem að... En ef við erum með markað sem að leiði til þess að séu fleiri sem að kaupa eigni númer 2, 3, 4, 5 og 6, sem að leiði til þess að verð á eignum orðið það hátt að þeir sem að kaupa í fyrsta skipti, eða svona venjulegir kaupendur, eiga í erfiðleikum með að stekka við sig eða minka við sig eða kaupa nýtt. Að þá ættum við að horfa á markaðan segir við erum eitthvað að laga þetta ekki góð þróun. Ekki viljum við breyta, ekki viljum við leggja séreignarstefnuna af á þess að kannski hugsa það og taka upp svona leiguliðastefnu. Ég held að finnir ekki stjórnmálafólk sem segir, jú við viljum það. Nei, það sem að sér í mörgum sveitarfélögum akkurat þetta. Þetta getur verið stærra vandamál heldur en stóru leigufélögin. Það hreinlega stóru leigufélögin að bara selja sig út og minnka sína svona hlutdeild í markaðnum og þú ert með mjög ábyrjandi aukningu á fólki sem að kaupa sína aðra og þriðju og fjóruðu fasteign. Þannig að þetta það sem að ég svona vildi líka vekja athygli á með þessari frétti, þessari grein sem ég skrifaði, akkurat þetta og minnst rosalega lítið verið fjallað þetta og þetta rosalega ábyrjandi í þessum tölum að skoða þetta. Þannig að þetta alveg klárlega svona eitthvað sem að þarf að gera í, þarf að hafa áhrif á eða einhvern veginn að laga. Við erum rétt hjá kaupöldinni. Þar hefur ekki verið nein hækkunar á því árum saman. Þannig það getur líka ítt undir það að þeir sem að hafa fé og vilja fjárfesta, að þeir fjárfesta í vegg eins og Geir Andersen, pabbi Sigurður á Andersen, ég vann eins honum, hann sagði á Íslandi þá ef að leiða menn einhvers pening og kaupaði bara vegg. Og það var að tala að fasteignamarkaðurinn, hann eiginlega eini markaður í Íslandi sem alltaf skila sínu. Já, það svona kannski hluti af rót vandans. Maður búin að heyra sömu tökkuna og sömu ráðin, fjárfesta í steypu, bara ef þú ert með peninga og ef þú getur, það alltaf að tala svona, ef þú getur þá verður að setja peningin í steypu, það sé alltaf besta og það raunin, auðvitað þetta einn besta fjárfesting sem til bara á Íslandi og
og öðrum löndum og það er kannski ástæði fyrir að lífeyrissjóðunir eru núna komin með annað fótinn inn í eða stóran part af fætinum inn á fasteignamarkaðinn. Það er þetta bara einn af sko, margfællunni sem að fer inn og þeir eiga svo mikla peninga. En það getur verið, sko, það getur orðið mögulega einn hluti af lausninni, eins og ég nefndi held ég í... En það ekki til þess að íta verðinu bara enn frekar upp? Auðvitað. Það er lífeyrissjóðin koma að kaupa? Auðvitað, en alveg eins og hlutdeildarlánin, þá getur þetta orðið hluti af lausninni. Að reyndar, sko, þú veist, eignir sem átt að fara á almenna markað og lífeyrissjóðin keyptu það, auðvitað hefði það haft verið lækkandi áhrif ef þeir hefði ekki tekið allar frá heimstaden og þetta. En mögulega getur þetta orðið hluti af lausninni ef að lífeyrissjóður myndi sjá sér færi á því að búa til hreinlega kaupleigukerfi. Ef að þeir eru allir með allar þessar eignir, geta ávöxtur peningin á meðan því að besta ávöxtur niður í fasteignum, en geta samt hjálpað kaupendum að komast inn á markaði með því að vera inn á fasteignamarkaði, geta verið að byggja eignir þessuna, kaupa eignir til að koma þeim í hendur leigjanda. Af því að við erum búin að sjá tölunar hlutfall leigjanda sem vill komast inn á fasteignamarkaðinn. Það er alltaf stór meirihluti. Það er kannski að því að leigumarkaðurinn er svo hryllilegur. Sko. Já. En þetta er auðvitað sko, leigumarkaðurinn og fasteignamarkaðurinn, kaup og sala. Þetta er svolítið svona, þú veist, viljum við reyna að hafa bæði gott, viljum við hreinlega bara steypa okkur í góðan leigumarkað. Það er ekkert að því. Við þurfum ekki að vera með... Við verðum líklega að búa til góðan leigumarkað. Já. Það ég held að sé engin... Það er ekki raunhæft að segja að það verði alltaf svo fáir á leigumarkað, við þurfum ekki að hugsa til þess. Ég held að það sé bara... Nei. En þá þarf samt bara að taka ákvörðun. Þá viljum við búa til bara heilbrigðan og góðan leigumarkað. En það er ekkert að því að ef leigufélögin eignast allar eignir, segjum að þróunin verði þannig á 100 árum og leigumarkaðurinn verði rosalega góður, að það sé bara sanngjörn leiga, það er ekkert að því, þá getur við fjárfest peningur um annars staðar. Þannig búa margar þjóðir og mjög hátt hlutfall þeirra sem leigja í Þýskalandi, í Austurríki, raunverulega í Svíþjóð, mjög víða. Það er eiginlega viður og líka í Noregi, það er frekar fátítt, það er svona stórt hlutfall almenning sem á sitt húsnæði, það er helst í Noregi. Það er auðvitað, við höfum svolítið verið hinum megin gegnum tíðina. Við höfum bara búin að heyra að reyna að kaupa fasteign og það sé svona hluti af lífsleiðin að komast inn á fasteignamarkaðinn og vera með örugt húsnæði sem að þróaði síðan yfir í það að fólk sé að kaupa aðra á 3. og 4. En það er annar mál. Það sumi geta gert það. Já, en við höfum verið svolítið þeim megin frekar heldur en að búa til heilbrigðan leigumarkað. En eitt í sem hefur breyst frá því sem að var áður, sem var svona séreignarstefnan var svona óumdeild, þá var náttúrulega til félagslegt eigna íbúðakerfi sem voru verkafannabústaðnir, þess að fólki átti íbúð. En síðan hefur margt breyst, til dæmis lánin svo löng og segjum að þessu par sem að kaupi sér húsnæði og svo skilja þau, kannski 50, þá eiga þau ekkert svo mikið í eigninni að kort fyrir sig kemst raunverulega ekki inn á húsnæðismarkaðinn af því að eignin sem þau koma með er svo lítil. Eða segjum 40, ég veit ekki hvernig maður þarf að taka dæmi, búið að eiga íbúðinni 15 ár, þú átt eiginlega anskot ekki neitt í inni, sko, umfram það sem þú lagðir í og þá festu þú kannski láni á foreldrunum til þess að sem þú ert búin að endurgreiða. Þannig að þau eigi ekki neitt, þannig að líka alls konar svona þættir sem að hafa gert svona kannski ólíklega allir eigi húsnæði sem hafa kannski möguleiki, ég veit ekki, kringum 80 eða eitthvað. En núna eru til dæmis lánin orðið lengri, húsnæði náttúrulega orðið 4-falt dýrara. Það er íbúðaverð sem hlutfall af ævitekju fólks sem hefur aldrei verið hærra. Þannig að sömuleyti er það líka alltaf erfiðara og erfiðara fyrir fólk að eignast og líka bara viðhalda eign sinni. Algjörlega. Þar eru við með háu vextina og það er ótal vandamál við markaðin og við sáum núna þegar vexti fóru að hækka einmitt með fólk sem er að skilja að maður á ekki að hlæja þessu en það voru ótal dæmi það sem að fólk einmitt var ekki með það mikið eigi fyrir sjálft, þau voru með náðu að kaupa fasteign saman
voru með það lág laun, eða þess að lág laun miða við að þurfa að ná greiðslumati, að þeir voru hreinlega bara neitt í að búa saman í eignina áfram til að reyna að geta keypt sikkur eignina eða farið í sikkur áttina. Þannig við getum sagt að heilbrigðari fasteignamarkaður er femínískt mál. Því það er náttúrulega eitt af stefnumálum feminista að konur sé ekki dæmdar til þess að vera í sambúð. Já. Út af fjárhagslegu ósjálfstæði sínu var það lengi vel. En þarna eru vel að báðir aðalarnir orðnir fjárhagslega ósjálfstæðir allavega miða við að þau geti ekki eignast húsnæði. Já. Annað sem mikið talað að ungt fólk kaupi ekki húsnæði nema að fá stuðning frá foreldrum sínum sem að ýtir undir þá svona stéttskiptingu. Það eru þeir sem koma vegna fólki sem eignast, hinir bara hafa ekki séns. Því fasteignasalar verði náttúrulega varað við þetta. Já, algjörlega. Eins og núna þegar vexti voru að hækka, þetta var alltaf meira og meira ábyrgandi og bæði fyrstu kaupendur, það er fullt af fyrstu kaupendur sem ná að safna, þannig að það er ennþá staðan sem líklegast eftir að breytast ef þessi þróun heldur áfram að það verður hreinlega bara ekki hægt. En þegar fólk var að spyrja hvernig á ég að komast inn á markaðinn og ég var sagði í gríni en samt ekki gríni, þú þarftir bara að fara á stefnumótaforrit, finna þeim maka og finna þeir eitthvað til að kaupa með það því það er bara ekki hægt að kaupa sem einstaklingur. Þú þarftir að vera annarkvæmt par eða með aðstoð foreldra. Það er nánast ómögulegt fyrir einstakling eins og staðan í dag. Það breytist vonandi þegar vexti lækka en það er allavega eins og staðan í dag. Og þurftir eiginlega að vera með 2,5-3 milljónir á mánuði til þess að ráða við að kaupa einn. Já, það ætti að vera með kannski allavega yfir milljón útborgað. Og þetta gerist á sama tíma og þróunin er hér eins og allstaðar í kringum okkur að það einnar manneskju heimili verða alltaf algengari. Já. Það er eins og í gamla daga, þá voru heilu fjölskyldunar og jafnvel fleiri og fólk utan að landi sem kom í heimsókn og voru 3 í hverju herbergi og það er líka, til ekki að segja að það sé kannski vandamáli að fólk vilji vera bara sleppa frá foreldrinu þú ert komin yfir 30 eða 40 en það er kannski líka ákveðin þróun, fólk vill bara vera eitt í íbúð, þú vilt vera bara þú og þín kærasta eða maki eða svoleiðis. Ekki vera í kjallaranum hjá afa og ömmu og... Nei, sem myndi náttúrulega leysa frekar mikið en það er kannski erfitt að selja landsmönnu það að fara að flytja inn með allir í fjölskyldinu En það að segja það að við ættum kannski að rifja það upp hvernig fólk eignaðist húsnæði í gamla daga og það var það meðal annars með þessum hætti að þú varst að safna og bjóst hjá ættingjuðinum. Það var ein aðferðin. Þú fluttir inn í hálfkarað húsnæði af því sem að fólk sættis ekki við í dag. Fólk bjóð þrengra og það séu dæmum að þröngbýli séu að aukast aftur. Að þá var það náttúrulega miklu algengar að það væru 2, 3 og ef 4 börn í einu herbyrgi sem er ekki í dag. Það er í dag en ekki almennt hjá Íslendingum. Maður sér þetta frekar kannski hjá öðrum þjóðum sem að búa heima og ég er búin að fara í heimsón hjá mörgum eins og í verðmöt og svona þar sem maður sér með þetta gamla fjölskyldu form En ég kannski að draga þið út fyrir það sem að þú varst að fjallum en er það kannski þannig að mætti segja við margt fólk á Íslandi að leiðin til þess að fólk eignaðist húsnæði í Kanada, hún var miklu færari heldur en fólk kannski gera sig grein fyrir. Fólk sætti sig við alls konar hluti á leiðinni Þá? Já, algjörlega. Og sætti sig við að kaupa ósamþykta íbúð fyrst í kjallara. Það er algjörlega rétt. Ég er búin að benda mörgum á það að ef við komast inn á markaðinn að reyna að lækka standardin, ekki vera bíða endalaust eftir og fara í allt og dýra eign og taka allt og hátt lán. Við erum allt og gjörn á það að taka allt og hátt lán og stærri eign heldur við þurfum. Og til dæmis vinafólk mitt núna þegar vexti voru lágir og voru að byrja að hækka og þau sendu á mig bara stórt einbýlishús, þau voru 2 barn laus, ekkert barn á leiðinni og hvernig líst þér þetta, vorum að spá ég að kaupa þetta og það er bara af hverju það er, við erum einhvern veginn viljum lifa svo stórt og kvörtum ef við komumst ekki inn á markaðin í drauma eignin okkar við þurfum, það er svona og þarft eiginlega að byrja eitthvað staðar og geta unnið upp Og þeir að segja svona sorgarsögu að fyrir svona venjulegt launafólka þá er þetta bara svolítið töff og fólk á að sætta sig kannski við litla íbúð til að byrja með
Já. Það kannski meta bara fyrir hvert dæmi fyrir sig, sko, en ég held að fleiri mættu gera það að lifa aðeins minna og bíða með að stækka við sig. Ekki fara strax inn í draumaeignina. Ef þú getur verið í þessari eign, þó að þú sért í með 2 svefnbergi og 1 þess að 2 börn, að reyna að þrauka það eins lengi og hægt frekar heldur en að stökkva í það strax að stækka við sig leið og þú getur. Þess vegna maður svona kannski, nú kannski aðeins að komin út fyrir þetta en samt ekki, ef að vexti myndi lækka hratt og maður sjá það þegar vexti lækkuðu, að við fórum hreinlega bara í stærri og dýrari eignir frekar heldur en að vera í því sem við þurftum, bara að við getum það. Og það alveg að sama eins og með þegar við með íbúð og skulda lítið, þá kaupir þú líklegast aðra íbúð ef þú getur það. Það svona svolítið kannski vandinn og tilneying margra spenna bógan alltaf hátt. Já, algjörlega. Þú nefndi fólk sem hafði keypt íbúð þegar vextir voru lágir. Verður varfið að það fólk sé á markaðnum kannski að það bara ræður ekki við vaxtabyrðin eins og og verður að losa sig við draumeignina sem að gat keypt á meðan vextir voru lágir. Verður varfið þetta fólk á markaði? Já, algjörlega. Sem að var kannski að borga 200 plus í húsnæðiskostnaði, svo það bara að byrja að slá upp í 450. Já, jafnvel hærra. Þetta bara ótrúlega dæmið sem að fólk kannski var að borga 400 og að komi bara hátt upp í milljón. Og það mikið af þessu fólki bæði búið að minnka við sig. Margir að reyna að þrauka. Það bara rosalega stór hópur ennþá sem að Við vonum að vexti lækki. Já, bara að þrauka í gegnum enn tíma og það erfitt að minnka við sig og komið með öll herbyggi full og það kannski farið minna fyrir eignina heldur þú að vonast eftir. Þú kannski keyptir eign á 100, hún var komin, þú varst að vonast til að hún myndi vera kannski komin upp í 140 þegar þú ætlaði mögulega að selja og breyta ykkur, en hún kannski bara komin upp í 110. Og næsta íbúð fyrir neðan munar svo miklu og hún kannski, þú farið ekki það mikið á milli og kannski lækkar lánið þetta kannski 10 milljónir og fær mikið síðri eign. Þannig að þetta kannski, það kannski ástæðan fyrir fólk reynir að þrauka í eignuna sem að það keypti. Það engin góður kostur í stöðinni. Nei, annarkvæmt tekur svo mikið högg, minkar svo mikið við þig en lækkar ekkit endilega greiðslubyrðina eitthvað rosalega, sko. Þetta getur verið óhollt fyrir fólk að vera með íbúðina sína á svona markaði, eins og þú veist að tala að hefði slegið upp í 140 milljónir, að Jói út á horni, hann var að selja sína á 140 milljónir, en líklega erum við búin að græða 40 milljónir. Þetta er hugsun sem ekki hollt að hleypa inn að borðstofuborðinu, af því að fyrst og fremst þetta náttúrulega heimili fólks og það sem að öryggi lang mikilvægast atriðið. Að þetta er svona Mr. Market sem verður rosalega vongóður þegar verður uppi og hrynur svo niður í svartnætti þegar verði lækkar. Þetta er ekki góðu félagi við borðstofuborðið. Ég held að flestir átti sig á því að þeir búa í þessari eign og ég ekkert endilega elta þessar hækkanir og lækkanir. Ég keypti mína fyrstu íbúð á 26 milljónir á allt og háu verði. Ég hefði getað keypt hana 24 og 25. En svo skiptið ekkert öllu máli þegar ég seldi hana á rúma 60. Þetta þannig að flestir hugsa þetta og fólk á það til að mikla þetta fyrir sér þegar það í þessum fasteignahugleiðingum og að kaupa og selja og jafnvel henni fyrstu kaupendur. Að þessi sé aðeins of dýr. Hún á 65, þú veist, ég vil fá hana á 64. Á ég að fara í þessa eða þessa, að það til lengri tíma skiptir það svo litlu máli að því að það jafnast alltaf út yfir lengri tíma. Þú kaupir yfirleitt fasteign til að búa í allavega í 5 ár og reyndar á Íslendinga stoppa mjög stutt í eignum, þannig að kannski vandamál út af fyrir sig að vera elta svona hækkanir og lækkanir. En svo líka kannski upplýsingaflæði á markaðnum í dag orðið rosalega gott. Við erum með, þú getur flett upp öllum kaupsamningu sem bara hafa verið þinglýstir. Þannig að þegar nágranniðin segir hann að þið selt á 140, þú flettið upp og sér það að hann selt á 120. Það yfirleitt. Þú veldur að Jói hefði verið að íkja. Hann á það til að íkja stundum, sko.
Það var alveg óvenju oft og ég veit ekki af hverju það er. Fólk vil láta að líta út eins og það hefði gert sko stórkostlega góðan dýr. Já, keypt eignum á góðu verði og selt á rosalega háu verði. Ég veit ekki hvað en það kemur að þurfa að ljúga til að maður verður líka oft varðið að fólk eru oft alltaf á besta bíl í heimi. Já, algjörlega. Og allir með bestu eignina. Eignin mín, hún er miklu betri heldur en Jón og Gunnu, sko. Herðu Baldur, gaman að fá þig hingað að spjalla fasteignamarkaðinn. Við vorum, útgangspunktur var að fasteignir sem eru keyptar til þess að leigja, að hluta þeirra sölu er orðin meira. Já. Og þú verður varfið það og svo þegar þú skoðar HMS eða ekki, að þá ferðu út að þannig er þetta. Jú, HMS á stórt hróskilið. Þetta er alveg frábært hvað þeir komið mikið af gögnum og það er bara gott að geta vakið athygli á þessu, bara til að koma svolítið spjallin á staði því þessi umræða kemur upp alltaf en svo einhvern veginn svona fjarar án út og gleymist. Þannig að svona bara vona að þetta verði til þess að einhver fari aðeins að vinna betur saman hvað þessi sveitafélög og stjórnvöld eða hvernig sem það er, sko. En bara vona að þetta verði til þess að spjallið haldi áfram. Já, og við ættum náttúrulega að ganga í gegnum svona ýmsa kaupenda og fjölskylduhópa, þeir sem eru að skilja, þeir sem eru að koma út af markaðinu, þeir sem eru að minnka við sig, þeir sem eru að leigja og svona, því að þetta er náttúrulega, þetta skiptir svo feiknarlegu máli, sko, að fasteignamarkaðurinn sé heilbrigður og þjóni fólki raunverulega. Já, þetta snertur okkur öll svo rosalega mikið og eins og bara þegar ég er í til dæmis barnaafmæli með hver sem ég er og leið okkur spyr út í markaðinn, þá kemur bara þögn og allir sé að koma og fara að hlusta, sko. Þannig að þetta snertir þetta okkur öll og mikilvægt það þyrfti að vera bara eiginlega meiri umræða hvert við viljum stefna. Það þyrfti eiginlega að vera frekar, sko, kíkjum á fasteignapakkan og ákveðum hvað við ætlum að gera áður við þurfum að kíkja á Evrópusambandspakka, sko. Þannig að þetta er svona eiginlega... Ég er sammála þér, sko. Við ætlum að mikilvægasta verkefni stjórnvalda er að laga húsnæðismarkaðinn. Algjörlega. Og mér finnst það svolítið skrítið að við fórum í gegnum sveitarstjórnarkosningar og húsnæðismál voru sáralítið rætt. Já. En mér finnst þetta alltaf undarlegt, sko, því að ég held að viti þetta allir. Já. Og líka þú getur verið að tala sko, stuðning við hvað við segja, öryrkja eða námsmenn eða hvað sem er. Þetta er alltaf stuðningur sem að liggur ofan á fasteignamarkaðnum. Ef fasteignamarkaðurinn er veikur eða vinnur gegn fólki, þá, ég segi ekki að það skiptir ekki máli stuðningurinn, en hann getur farið bara út úr gluggan, sko. Það stundur sagt að velferðarkerfið er eins og vogarsalt sem að liggur ofan á kúlu sem er húsnæðismarkaðurinn. Þannig að það sveiflast eftir því. Ég held að séum loksins að fá tólin til að geta unnið betur úr þessu og tekið meðvitaðar ákvarðanir. Það er til dæmis bara það að það sé svolítið byggingageirinn sé svolítið bara í höndum HMS með eftirlit og svona sem er svolítið þróunni núna. Með HMS og gervigreind þá getum við gert rosalega mikið. Ef við myndum ná að einhvern veginn hugsa alla þætti, tengja þetta allt saman í staðin fyrir að einn hópu vilji betri leigumarkað, annað vil betri markað fyrir byggingariðnaðinn og þetta er svona allir einhvern veginn í sikkonum slæginu, sko. Þú hefur trú að því að við röðum þessu saman og gætu við fundið þá bestu niðurstöðu. Við þurfum einhvern veginn það er ólíkir hagsmunir, sko. Það er verktakinn og leigjandinn er ekki með sömu hagsmunir. Við erum með 1000 púslir framan okkur. Við þurfum alltaf að ná sem flestum saman og reyna að búa til eitthvað mynd út frá því. Við getum alltaf gert betur. Já, það er rétt. Kæra þakki, Baldur. Takk fyrir að koma. Við ætlum að halda hérna áfram við rauðaborðið, við erum alltaf reyna að skilja heiminn og samfélagið og okkur sjálf. Næsti kafli er eftir augnablik. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Já, nú ætlum við að ræða menntun, kannski ekki út frá svona þeim hita sem oft er í umræðinu skólamál. Tilefnið er eiginlega að Hafþór Guðjónsson kennari var að senda frá sér
greinasafn, starfaði lengi sem eðlisfræðikennari. Efnafræðikennari og síðan upp í háskóla líka. Já. Hvað færði þið til þess að safna þessu saman? Sko, það ástæðan eiginlega svo að svona, þetta sérstaklega eftir ég fór nú í doktorsnám á svona miðjum aldri, 50 maðurinn og fór þá til Kanada og Hvert í Kanada, má ég spyrja? Vancouver. Já. Og hafði fengið þar inn í háskólum í Bresku Kólumbíu og semst ég fór þarna og fjölskyldan og ég ætlaði mér bara svona að vera stutt og svona aðeins að kynna mér sko svona helstu nýjar hugsanir eða nýjar hugmyndir svona í náttúrufræðikennslu. Það hefði verið mínar ær og kýr þangað til sko og en svona þegar á leið þá það heitir svolítið á. Ég var bara að segja þessa sögu, sko, hittist þannig á að fyrsta sumar sem við fórum út þarna í ágústmánuði, fjölskyldan og ég tók eitt námskeið þarna strax, bara í ágúst. Og það eiginlega snerist það spurninguna hver ert þú? Sko, það var hver ert þú sem kennari, sko? En einhvern veginn þetta var svo áleitin spurning einhvern veginn, ég hafði aldrei áður hugleitt það hver ég væri eiginlega, sko. Og þegar maður spyr fyrir svona, þá var þetta sko ekki spurningu, sko, fyrir hvað stend ég? Og upp úr þessu... Ég líkt að spyrja þá, hver ertu? Ég líkt að spyrja hver ertu? Já, hver er ég? Já, hver er ég? Viltu fá svarið því, svona? Já, stuttumáli. Skjótaði í svona sér neðamálskrift. Já, sko, ég er uppalega Eyjamaður. En ég finna að þau svari við þessu kursi. Já, þessu kursi, já. Hver þú værir. Já, það var eiginlega, sko, hvort ég fekk svarið við því. Þarna, sko, það eiginlega, sko, ég er ennþá svona með þá spurningu, sko, í huga. Þó að liðin séu, sko, aldarfjórðungur frá því ég var þarna. En þessi spurning, hún einhvern veginn hafði þau áhrif á mig. Ég fór að velta fyrir mig hver væri mín afstaða raunverulega og hver væri sko hugmyndi mínar raunverulega um góða kennslu eða hvernig hugsaði ég nám eða hvernig hugsaði ég menntun. Svona spurning fór að streyma að mér bara ósjálfrátt nánast og þá var náttúrulega ekki langt í það maður færi svolítið að lesa sig til og eiga samtöl við góða höfunda eins og ég segi stundum og þetta bara svona veltist þetta áfram líka við að segja og fyrir en varði þá sá ég frá að ég ætlaði að gera miklu meira heldur en bara að kynna mér ykkur nýjar hugmyndir í náttúrufræðikennslu. Ég var komin inn á þetta bara að fara að taka líf mitt til endurskoðunar og sko ég hafði bara koma fram eða ætti að koma fram sko ég áður ég fór til Kanada hafði ég verið 10 ár líka að kenna kennaranemum. Já. Og eðlilega fór ég þá svona að huga að í því hvað ég ætti að kenna þeim. Og fyrir til að byrja með byggði ég nú bara á minn eigin kennslureynslu. En sko fannst mér nú ég þyrfti nú aðeins að svona skoða eitthvað hvað maður var að hugsa erlendis og fór að kaupa mér eitthvað bækur. Og þegar ég fyrir að fletta þessum bókum þá blasir við mér eitthvað sem er sko svona hugmyndir nám og kennslu sem að ég hafði bara aldrei heyrt áður og snerist sérstaklega nemendur hvernig sko þarna hafði það farið fram mikla rannsóknir á svokallum forhugmyndum nemenda eða hvað nemendur höfðu hugmyndir sem þeir að gera sér sjálfir lífið og tilveruna og heiminn og ég heillast alveg að þessum rannsóknum, þetta var mjög spennandi og gerði þetta svona að má kannski segja svo kjarnanum í þessu námi eða þessu námskeið sem ég byggði þá upp þarna fyrir verðandi raungreina-kennara. En getur þú útskipt fyrir mér hver er munurinn, hvernig kennslan var áður en þú kynntist þessu og hvernig hún er eftir? Gæti ég þekkt munurinn eða? Já, þú gæti líka með sko þetta svona sko áður fyrir þegar ég byrjaði að kenna í Menntaskólanum Sund árið 1979 þá hafði ég ekki lesið neina kennslufræði en eitt svoleiðis. Ég kom bara inn sem nýútskrifaður lífefnafræðingur og kem bara inn í þetta og mér var bara afhent kennslubók og krít og gjör svo vel Hafþór, þú kannt þetta það ekki?
Ég þóttist nú, ég hafði oft verið inn í tíma hjá kennurum. Námsefnið. Og námsefni kunni ég náttúrulega... En kannski kunnir ekkert að kenna? Sko, það er nefnilega rosalega góð spurning. Kunni ég eitthvað að kenna? En sko, eiginlega, þessari spurningu svöruðu, sko, henni var svarað einhvern veginn í framhaldinu. Þegar ég fór að kenna svo, þá bara gekk það bara þokkalega. Og það kom mér ekkert á óvart en þess að ég hafði, til mín meistaranámi í Noregi, verið alltaf drúið við þetta sko að segja frá og kenna ýmislegt. Og hérna, ég fór svona að leita að mér svo hugmynd að þetta væri kannski bara eitthvað sem að hentaði mér mjög vel. Þetta væri svolítið í mér. Og ég hef kannski strax þarna átti ég auðvitað að ná sambandi, ná tengslum við nemendur. Og hérna, og það, ég einhvern veginn þannig gerður að ég bara, mér svona umhugað nemendur, þeir lærðu vel. Ég var ekki bara að sópa í þá einhverju námsefni, heldur þeir lærðu vel. Hvernig munur á því, ef þú sópar ykkur í mig, eða ég læri vel? Sko þetta, já, það er það sem að mér hefur verið mjög hugstætt og þetta sko það sem ég á við í stuttumál er þetta, að ef að, sko, til dæmis ég var að kenna þarna efnafræði. Og það er hægt að kenna efnafræði kannski á 2 megin vegu. Annars er þetta sko þú sópar í fólk og lætur þau bara þetta einhvern veginn. Og bara ferði yfir námsefni svo oft er sagt. Hitt er að þú freistar þess eins og þú getur að kenna þannig að þeir fari að hugsa öðruvísi. Það er að þeir taki raunverulega til sín þessi orð og þessi hugtök sem efnafræðin býður upp á og reyna að gera það að sínum. Og farið þá að hugsa svolítið eins og efnafræðingar hugsa. Það er að segja öðlast aðeins nýja sýn kannski á heiminn og bara hversdagsleg vandamál eins og mengun til dæmis. Ekki þetta sé bara eitthvað sem maður sópar í það og svo athuga maður með prófi hvort þeir hafi lært þetta auðabókar sem maður var að... Og nefndi kannski gleymir öllu þegar prófið er búið. Já. Sem að ég held að sé óbóðslega algengt. Það er einhvern veginn þannig að kennsla minnstakosti svona í raungrinum, hún ristir oft afskaplega grunn. Þannig akkurat eins og þú segir fólk gleymir þessu fyrr en var. Það verður ekki hluti af lífi fólks og til hvers er það þá? Jú, við erum að mennta það fyrir háskóla fyrir framtíðina en sko við erum líka að mennta það sem samfélagsborgara væntanlega og ef við gerum þetta svona þá er ekkert gagn í þessu. En þetta vissur áður og fórst til Kanada. Þannig að hver verður þá breytingin fyrir og eftir Kanada? Þetta lærður bara mjög fljótlega. Já, sko það það var breyting hjá mér áður því að þegar ég sagði frá því ég fór að kennara nemum og fór þá að kynnast þessu annars konar hugmyndu nemendur að þeir væru þekkingar smiðir frekar heldur en þekkingar þegar. Þessar rannsóknir hefur verið gerðar frá nemendum allan heim byrjast benda til þess að nemendur væri mjög segir við það að búa til sinn eigin hugmyndaheim út frá sinni eigin reynslu og af samskiptum sínum við annað fólk. En þessar hugmyndir eru alla jafnan ignoreraðar. Það er ekki tekið mark á þeim. Það er ekki spurðir. Og það sem ég fór að gera þarna á þessum árum, þetta hafði þannig áhrif á mig að ég fór að vera forvitin það hvað nemendur væri að hugsa. Og reyndi hvað ég gat að byggja svolítið á því í minni kennslu. Og þessu segi ég frá í fyrsta kafla í bókinni. Það fór nú dálítið svona úrskeiðisvinna sem ég lenti í vandræðum, ég var svo langt á eftir að ég höfði svo mikið að tala við nemendur. en sko það var þá bara sko langt á eftir með að kenna námsefnið? Já, ég var eftir með að kenna námsefnið. Því að við vorum allir að flýta okkur sko. Það þurfti að klára svo marga kafla fyrir prófið, eðlilega. Og þá verða þarna varð rosalega mikið svona togstreita milli mjög ólíkra heima, viljum við að segja. Þessi heimur sem ég mætti í þessum bókum og þessi heimur sem ég hafði upplifað fram að þessu í mínu skóla. Þannig að það hefði verið átök. Og þetta varð eiginlega til þess að ég fór að hugsa, hvernig er þetta eiginlega? Er þetta sem að rannsakendur að segja mig, er þetta bara eitthvað bull? Stenst þetta ekki? Það er bara útópía sem stenst ekki. Það er bara útópía sem stenst ekki. Svo ég fór að segja við sjálf mig að oftar ég verð bara að fara í frekara nám til útlanda. Og svo vildi svo leist til að ég fór til Noregs einhvern tíma þarna 1996
og á einhverja ráðstefnu og þar hitti ég fyrir mann sem var alltaf fyrirlestur og svona forhugmyndir, nemenda. Og mér fannst það svo áhugaverður að ég fór bara að tala við hann eftir fyrirlesturinn, þó ég þekkti hann ekki neitt. Og þetta, hann heitir Galen Eriksson og hann var svo leiðbeinandi minn í Kanada. Hann kom þarna, mikill metinn fræðimaður og hann tók mig svo vel að ég bara kom heim til Íslands aftur til konum og segi, heyrðu, við förum til Kanada. Og það varð. Árið 1997 fórum við til Kanada og þetta var eitthvað það besta sem að ég segi bara við, hefum nokkuð tíma gert, við komum svolítið burtu þessu íslenska þrasi svona smá tíma. Og Breska Kólumbía er eitt besti staður í heiminum, eða ekki? Jú, það er besti staður í heiminum. Það er dásamlegt að vera það, sérstaklega þegar þú ert staddur í svona, háskólaþorpi, þar sem er bara götur og engi bílar, og bara fólk sem gengur þarna og allt svo rosalega ljúft. Herðu, en þú ert að tala hugmyndir sem nemandinn hefur áður. Já. Getur þú útskýrt þetta þannig að skilja þetta? Hvað er það sem að ef ég var í nemandaðinn og kæmi í efnafræði tíma? Já, ég geti til dæmis spurt eitthvað svona krafta. Til dæmis beðið þeim að útskýra fyrir mig hvað kraftar séu. Og ef ég geri þá ert þú líklega að segja það er eitthvað sem að býr í okkur. Við erum sumir kraftakallar og svona eitthvað svoleiðis þannig að kraftur er eitthvað sem býr í hlutnum og til dæmis ef ég er ég ger ofta ég er fyrir sundamótana að ég ger æfingar við bílinn minn og þá er eins og ég sé að ýta á bílinn og þá myndum einhver segja hann er að beita krafti á bílinn en eðlisfræðin hún segir nei ef það verður engin hreyfing á bílnum ef hann hreyfist ekki þá er þetta ekki kraftur. Kraftur er eitthvað sem verkar á milli hluta en er ekki eitthvað í hlutnum. Þetta er bara lítið dæmi. Nú og svo fór ég eins og ég segi frá í fyrstu greininni þá fór ég að gera þarna athuganir á hugmyndum nemendum andrúmsloft. Þegar ég fór að kenna þarna 4. kafla í bókinni og spurði bara í staðis að koma upp á töflu og fara bara að skrifa þetta er svona. Þá spurði ég þessar spurningar, ég kom með svona litla tóma flösku og spurði nemendur, horfði til þeirra og spurði hvað er í þessari flösku? Hvað er þessi tóm? Já, og þeir horfði á mig og eiginlega enginn þorði að segja neitt, ég held að ég var að gabba þau einhvern veginn. Svo smá, ég gaf þeim tíma, það er eitt af þeim mikilvægt sem að gera með nemendum, það er að gefa þeim tíma, svo það fóru svona að koma ekkert, það var nú kannski sagt, einhver annar sagði kannski, loft kannski og þá svona leiti þetta hvað áttu við með því, hvað er loft og svo spannst þetta upp og svo bara sagði ég við þau nú skuldu ímynda ykkur að þess fáið í hendurna risa smásjá og getið skoðað það sem er inn í flöskunni hvað myndu þið sjá þið skuldu ímynda ykkur þetta og ég læti ykkur hafa blöð og þið skuldu teikna það upp og setja stutta útskýringu fyrir neðan. Ég með nokkra myndir af þessum teikningu nemenda í fyrsta kaflanum og þetta þegar ég fór að skoða myndinar þá gerist eitthvað með mér þá var eitthvað sem breytti bara ég fór að sjá þetta þeirra hugmyndir andrúmsloft sem það átti að hafa lært eitthvað pínundum í grunnskóla það voru eitthvað allt annað ég hafði ímyndað mér. Hvernig þá? Sumir voru til dæmis sögðu að vera voru að tala að þetta var eitthvað svona bara eitthvað svona óhreinindi eins og rykmaurar, það hefði verið grein morgunblæðinu skömmu áður rykmaura, það var fullt af þeim í loftinu sumir rugluðu sig saman við frumur að loft væri frumur skilu, þetta var greinlega gríðarlegur óreiðu þeir gerðu sér afskaplega óljósar hugmyndir þetta en þá var þarna komið rosalega fínn grundvöllur fyrir mig að byggja á. Ég þurfti ekki að ganga út úr því að þeir vissu eitthvað sameindir og svoleiðis sem að vera á ferðinni þarna. Þetta segja að ef þú ætlar að tróða sér í hausinn á mér, einhverjum andrúmsloftið, þá sé betra að byggja á svona skökkum hugmyndum mínum heldur en að kenna mér þetta sem eitthvað svona abstrakt sannindi sem að ég tengi ekkert við. Þessu skökku hugmyndir er orðað svo og þær eru grundvöllurinn að mínum mati. Ég held að Guðbergur hafði eitthvað sagt að upphafals skilnings er misskilningurinn. Ég held að það sé bara rosalega mikið til því vegna þess kannski að þegar maður verður var við þennan misskilning þá fær ósjálfrátt að verða til eitthvað sem heitir samræða
Og ef maður vandar sér þessar samræðu, gefur þeim eigra, eins og stundum sagt á íslensku, og hlustar virkilega á það sem þeir að segja. Þá ertu fann að kynnast nemendum. Sem fínt ef að þú nærið að kenna námsefnið, en þú lendir ekki í tímarhækki í lokin. Já, svo það. En í dag eru allir að tala þetta. Nú rosalega mikil krafum það víða. Ég finn það, ég ennþá að vinna með kennurum út í skólum. Og þeir eru rosalega mikil að tala það. Við verðum að skera niður námsefni svo við höfum tíma til að tala við nemendur. Þeir eru bara, mér fólk í auknum fara að nátta sig á því að samræðan svo mikilvæg ef þetta á að skila einhverju. En á móti heyrum við líka í samfélaginu að fólk vill að það sé bara kennt sem hægt að mæla og þetta slökkva þessu samræðu og þessu svona sem að þið kennarar látið eftir ykkur. Já. Og út úr þessu skóleikar, náttúrulega við grunnskólan, þú verður mest í framhaldsskólum. Ég mest í framhaldsskólum, já. Og kemur fólk sem kann ekki lesa. Já. Af því þið talir svo mikið við það. Það er að kenna þeim samfélagsfræði í staðan fyrir að kenna þeim Íslandssöguna. Já, nákvæmlega. Og þú er fylgst með þessu. Já, ég fylgst með þessu. Þetta er svona einhver eins og menningarlega deilur. Þetta er djúpstæðar menningarlega deilur. Alveg rosalega djúpstæðar. Og þegar þau eru heldur fyrir barnin á þessu sem voru með samfélagsfræðina á sínum tíma, þá lenda þeir... Edelstein og félagar. Edelstein og félagar. Já, Edelstein og félagar. Og ég fylgdist mjög náið með þessu á sínum tíma og ég var í góðu sambandi við Edelstein strax þannig og ég dáðist svo mikið að þessum manni. Mér fannst að koma þessum eins og frábæra hugmyndir. En og ég á bókin hans heima hjá mér og ég var bara að taka hana fram úr bókahellinu síðast í gæri fyrir þetta. Og ég fann að lesa aftur hvernig hann leita málin. Og þar kemur býsta vel fram í þessari bók þessi djúpstæðu árekstrar milli ólíkra menningarheima verði raunveru að segja. En hvað er það sem rekst á ef reynir að útskýrta fyrir mér? Því ég stundum að spyrja fólk í umræðum skólamál. Hvað er það sem að knýr fram ákefðina í þessari umræðu sem er mjög heit? Já, þetta er gríðarlega góð spurning hvað er það sem knýr fram ákefðina í þessu? Það er maður finnur svo mikið fyrir þessu ég sjálfur hef mætt mikilli andstöðu mörgu leiti ég til mig skrifaði efnafræðibók fljótlega á mínu ferli sem varð vinsæl í nokkrum skólum en ekki öllum vegna þess að í sumum skólum sérstaklega svona hefðbundnu skólum eða svona þessu gömlu skólum þá voru minn aldils ekki ég var einhvern veginn að ég sleppti þannig vissum hlutum og þá var bókin ekki marktæk en það sem ég held að sé þarna ferðinni á sér djúpa rætur í sögunni og ég í síðasta kafla í þessari bók er ég að fjalla þetta undir heit, ég er að segja frá ég kalla þessa grein hugtaki samvirkni í heimspeki Dewey's. Hún hljóma nú bara saklýslega þessi fyrirsögn en þarna er ég einmitt að fara í þessa hluti eða reyna að fara í þessa hluti sem þú ert að spyrja Gunnar. Það er að segja og það sem að og ég var nú halda fyrirlestur þetta daginn upp í háskóla eins og ég sé þetta þá er þessi sterku anstæður eiga rætur langt aftur tíma margar aldir og þá sérstaklega hjá Descartes kemur hann var kringu 1600 hann þegar hann er að reyna að finna eitthvað svona grunn fyrir raunvísindin að standa á að þá setur hann fram þessa hugmynd að mannleg tilvera sé tvískipt það sé annars vegar höfum við andan eða sálin og allt þetta hið innra svo er bara restin þarna það er efnið og umhverfið og menningin og allt þetta Menningin? Já, hann kannski notar ekki orðið menning en hann bara allt annað líkaminn og allt þetta úti er hinn heimurinn efnislegi heimurinn og þarna og þessi hugmynd tvo heimana tvo hún sigrar og verður leiðandi afl meðal heimspekinga aldir og þetta síast inn í tungumálið með þeim afleiðingum fullyrði ég að í dag hefur tilhneigingu til þess að horfa mannin sem
frekar einangraða veru, vitsmunalega séð. Hann bara þarna með allt sitt sko, og núna maður merkir sér standa fast á því, þetta allt saman sko, vitsmunalífið bara eitthvað sem að menn hafa sko úr genunum nánast. Samanber þetta við tölum að börn sumir eru vel greindir frá upphafi sko, gáfaðir, fæðist með góðar gáfur, eitthvað þess áttar sko. En sko á síðustu svona, hvað segja, 3-4 áratugum, þá hafi komið fram mjög sterk hreyfing sem er þessi félagsmenningarlega hreyfing og sem ég kalla nú bókina eftir. Og þarna sko, hún andóf gegn þessu. Þeir fulltrúar þessar hreyfingar að segja maðurinn hann er félagsvera. Hann verður til í gegnum félagslegt samspil við aðra. Þess að mikilvægast í lífinu eru aðrir. Mest af mér á milli mín og annara. Mest af mér á milli mín og annara. Já. Og þetta, þegar ég farin að komin á kafi í mitt doktorsnám og farin að spyrja mér svona djúpra spurninga meðal hans náminn líka þá náttúrulega sko þetta flettast þetta einhvern veginn veltur upp og maður fyrir að spyrja sér spurninga jáfnvel tilveruna sjálfa og þá fer ég að lesa höfunda sem þessar hreyfingar eins og menn eins og til dæmis Brúne sem mjög þekktur dáin núna en helsta sálfræðing Bandaríkjanna sem ánetjast þessari hugmynd félagsmenningarlegri sín og þá lítur maður allt öðruvísi á mannin maður segir sko samskipti eru miðja til mannlegra tilveru. Við verðum til í gegnum samskipti. En sko, raun og verið, sko, þó að þessi sko, titill af bókinni verist fjarlægur, þá held ég sko að með, sko, þegar maður fer að nefna þetta, þá maður líka, maður ekki bara að nálgast ykkur fræði, maður líka að nálgast það sem fólki hugstætt. Hver leggur ekki áherslu á samskipti í dag? Og kennar að segja sko, samskipti bara það skiptir öllu máli, það aðalatriði í kennslu. En það sem við þurfum kannski að gera, það mín trúa í dag, við þurfum að taka skrefið enn lengra og spyrja ykkur enn dýpri spurninga samskipti. Hvað erum við að tala Og getur að veri að við verðum til verða lítil börn eða hver sem til í gegnum samskipti og það svo skemmtilegt Gunnar að það hafa sko fyrir nokkrum árum þá fór að koma fram mjög áhugaverða niðurstöður úr rannsóknum á samskiptum barna og fullorðinna, ungbarna og helstu niðurstöður þessara rannsókna voru þær að lítil börn fæðast sem samskiptaverur og í raun og veru þetta samræmist rosalega vel þeim sem hafa átt börn og sem hafa tekið á móti börnin þegar þeir komin í þennan heim og finna börnin strax eins og þeir hafi áhuga á manni og þetta útskýra þessir fræðimenn þarna og við mjög samdóma það að barni hafi meðfætta tilningu til þess að eiga samskipti við þar og svo bara byggja á því svo kemur tungumál inn í þetta við byrjum strax að tala við barnið og fyrir vari það að fara að taka inn orð fara að læra tungumálið og þá að læra að hugsa vegna þess að tungumálið bara veist, það fyrst og fremst fjársjóður með svona sem við getum notað eða verkfæri sem við getum notað eða verkfæra kista sem við getum notað til þess að búa til hugmyndir og hugsanir En Hafþór, ef ég svara frá hinum sem eru hinum megin í menningarstríðinu, að þá má vel vera að manneskja sé svona og hún þroski svona. En ykkar hlutverk í skólakerfinu fyrst og fremst að kenna fólki að lesa og skrifa og læra efnisheiminn. Ykkar hlutverk ekki að spjalla við nemendur. Já, þar ég bara... Í einhverju bara óljósu tilgangi þroska. Þú ert að tróða, hvað kallar á hann að sópa ofan í fólk. Já, en þetta kannski svolítið svona, þetta svolítið móðgandi. Móðgandi. Gagvart þeim sem fólki sem að kenna, bestu samvisku
og svona bara, veist, trúir á þetta og fara yfir efnið og svona og reyna að tala skýrt og gera þetta allt saman samkvæmt hefðinni og trúir því staðfastlega og við, sko, það verður að ég trúi því að margir geri býsna vel. Ég vil þó þessi ekki að hugsa eins og ég. Og geri kannski sumt af því sem að þú vilt gera án þess að vera kannski ekki með athyglin af því. Það oft þannig að þótt að við séum kannski alltaf að líta á þetta sem svona andstæður að þá er kannski sá sem að leggur mesta áhersluna á sópið gerir nú svona sumt af hinu. Það er nákvæmlega þetta, Gunnar, sem ég vildi sagt hafa sko. Að hérna sko ég hef heimsótt svo marga kennara fylgst með kennur genn tíðina og þó þeir sé ekki nefnilega með mína hugmyndafræði hérna hugsi ykkur svona félagsmenningarlega eitthvað svo leiðis þá eru þeir samt sko maður sér oft svo mikið áhuga á nemendum og maður sér oft svo hvernig þeir sko ég held að þetta hefur nefnilega verið að þróast frá því ég byrjaði að kenna hérna fyrir 40 árum eitthvað svo leiðis og ef við berum það saman við kannir í dag ég fullyrði að það er einhvern veginn kennarar hafa færst nær nemendum. Sem er kannski bara hluti af þeim breytingu sem hafa orðið í okkar kultúr og menningu. Allir það ekki. Men aðrar hugmyndur hierarkíu og aðrar hugmyndur. Já, það er svo margt sem að það er ekki bara eitthvað kennslufræði sem stýrir þessu. Það er svo margir straumar í samfélaginu og við höfum orðið áhyggjur af því að við séum að missa af hvort öðru eða sko að við séum að einangrast sem einstaklingar samanber þessa umræðu börnin sem að loka sig af með sína tölvu og villast inn í einhverja enginlega heima. Þannig að, og ég sko, mjög gott að spyrja sko þetta er nefnilega en það sem að þetta sko ljós, ég kalla þetta félagsmenningarlegt ljós og það er svona titill sem ég vel vegna þess að ég held að þetta félagsmenningarljós hjálpi okkur að sjá hvað við erum að gera. Það bara, veist, ég hef oft orðið var við það þegar ég fer að tala við kennara, sérstaklega kennara nema sem verið að kenna og ég segi þú varst nú bara að gera býsna vel. Já, ég sá nú bara eitt og annað. Og hérna þú varst svo mikið að veita athygli hvað nemendur voru að spyrja Þú gafst tíma til að hlusta á þá. Mér finnst þetta alveg frábært, segi ég, eitthvað þess að veru. Og þá stýrist ég að þess. En hann hafa aldrei talað þessa hugmyndafræði, þá er þetta eitthvað mikilvægt fyrir hann eða hana. Það er hérna, það sem þú ert að skrifa og fjallum er hluti af mannfélaginu, hluti af menningunni. Já. Og það væri mjög skrítið ef þú kæmir í hvern tíman og fætur öðru og sæir engin merkjum þess að þú ert að fjalla því þá verður líklega með ranga hugmyndum manni og hvernig hann er. Jú, ég held það sko. Það verður villigötum. Já, en það sem að hérna, og ég finn það, sko, ég hef nú verið að kynna þessa bók undanfarið og við erum með fyrirlestra og það merkilega, eða kannski ekki merkilega, en ég finn að, og sko þetta einhvern veginn, ég finn þetta höfðar til fólks. Og ég ekki bara fyrst að núna eftir að bókin kom út en þess að sko megin sko efni hérna eru stuttu pistlar sem ég hef skrifað á mínum ferli og spyrst hafa í skólaþráðum og þessi pistlar hafa verið lesni mjög mikið í kennaranámi og ég mér segja sko það ég var varðið þegar ég hef komið í heimsókn þarna í menntavísindasvið að þá hafi ég alveg nemendur komið fyrir og þakka mig sérstaklega fyrir þetta. En það er líka sko, það er svo mikil skortur á námsefni þar eins og annars það sérstaklega námsefni á íslensku. Því eins og ég segi oft við verðum, sko þegar við erum að lesa erlenda greinar þá höfum við oft tilneigu til þess að bara einhvern veginn að líða yfir þetta einhvern veginn svona bara eins og sko Ef ég má vitna í kennaran Hafþór þá fellur það ekki eins vel innan í þá þekkingu sem við höfðum áður eða hugmyndir sem við höfðum áður. Já. Þess vegna er betra að lesa þetta á íslensku. Já. Ef ég má vitna í Hafþór. Já. Þá myndi ég halda hann var að meina það. Já, alveg. Ég tek undir þetta og það er sko, ég er líka svolítið að vitna í frumkvælana sem ég kalla svo. Til dæmis ég byrja þessa bók hérna, sko, upphafið hérna það er tilvitnin í Magnús Helgason sem var fyrir undir skólastjóri kennaraskólans fyrir löngu síðan, þetta er skrifað sko 1919 í bók sem var hérna þetta var svona eitthvað
man ekki hvað hann kallaði þessa bók, en þetta var svona handa barnakennur. Og þar skrifar hann, ef ég má lesa, hann segir, margur hyggur að fræðslan á barnsaldrinum miði eingöngu til þess að veita börnum þá þekkingu þau þarnast síðar. Auðvitað það mikilsvert. En meira þó í hitt varið að vitsmunni barnanna þroskist á náminu, athygli glæðist, ímyndunarafl aukist, skilningur skerpist, andlegu sjóndeildarhringur víki. Þetta uppáhaldsorðin mín eiginlega. Þetta svona byrjaði bókin á þessu. Og þetta félags menningarlega sjónarhorn, sko ég segi okkur aðeins stað inn í bókinni, það mætti sko halda, því að ég nota þetta aftur í annarri grein, það sem ég að tala vitsmunni barna, að sko það mætti halda að Vygotsky, Mozart sálfræðinnar, sem kannski kallaði svo, hafi sagt þetta. Það var ekki rétt. Magnús segir þetta sko, þá veisum við nekkinu Vygotsky. En þetta mjög í þessum anda. Herðu, að því þú segir félagsmenning svolítið oft, hvað það? Sko, félagsmenningarlegt sjónarhorn þetta að sko segjum sem svo að sko menningir, sko getur líka spurt hvað menning? Sko að sko það allt svolítið ruglingum með þetta og sumir fræðmenn kjósa frekar að nota kúltúr til þess að undirstrika það að menning ekki bara eitthvað svona hástéttar eitthvað, heldur eitthvað sem þarna í samfélaginu, eitthvað sem við höfum byggt upp kynslóð eftir kynslóð eftir kynslóð. Og þá sérstaklega kannski tungumálið sem svona helsta aflið svona í þróun mannsins frá þessum bætur séð. Barnið þróast, barnið tekur inn orð og þetta við að gera allt lífið. Þannig að sko kúltúrin geymir svo mikinn arf, sérstaklega tungumáli sem fjársjóður, sem verkfæra kista sem við getum, sem kemur, sem barnið öðlast aðgang að með því einfaldlega að læra að tala. Og þetta þá spinnst saman, þetta samfélagslega og menningin, altså gegnum samtalið kemur menningin inn sem svona eitthvað afl sem að þetta, menningin að hún verður ekki bara ekki afl sjálfur sér, hún verður afl, tungumáli verður afl í gegnum þessi samskipti. Þá fær fólk aðgang að þessum tækjum alls saman. Og þetta ekki bara orð, þetta ekki bara spurning orðaforða, þetta spurning miklu meira. Því þannig alls konar svona sko snið, málsnið og þess aftar sem við búið til þess að geta sagt góða sögur til dæmis, eða útlista fyrir einhverjum, eitthvað sé þarna, það eitthvað hlutur á bak við annan, þetta margt svona. Við svo annars að vera að tala félagsmenningu eins og það sem stundum að kalla kúltúr sem svona, eins og þetta segja menning eitt og sér hljómar eins og maður sé að vísa í listir eða einhverja hámenningu. Einhver sagði að menning það að gera hlutina vel, það svona nærði að vera kúltúr. En svo leggur þess að miklu áherslu á tungumálið. Og einhver geti sagt að tungumálið sé þannig að, og við stundum verið að ræða það hérna við rauðaborðið, að nú verið að leggja miklu áherslu á orðaforða, til dæmis krakka sem kom úr leikskólum eða í leikskólum, að það sé svo mikilvægt að þeir hafi ríkan orðaforða þegar þau koma inn í grunnskólan til þess að geta meðtekið námið. Og þá sér maður fyrir sér tungumáli sem svona tæki, svo þetta að segja, að það það sem ég hef til þess að skilja heiminn og sjálfa mig og meðtaka eitthvað. Því stærra sem að tungumálið fyrir mér, því meiri skilning get ég borðið líklega. Og þar alveg ef ég hef hann lítinn að þá ég eiginlega lokaður frá skilningi. Þetta opnar ég oft orða þannig að þetta opnar ég heima. Því að maður verður að hafa einhvers það verður maður að geta raðað upplifuninni og raðað skilningnum. Og það maður gerir það mest með orðum. Jú. Og sko þetta oft sko menn hafa sérstaklega augast á börnum í þessu sammingi, en því má ekki gleyma að þetta heldur áfram allt lífið. Og ég upplifði þetta mjög sterkt þegar ég fór í doktorsnámi í Kanada og fór að lesa svona mikið og það sem ég fekk svo mikið áhuga á þessu, áhuga náttúrulega lykilatriði. Ég fekk svo mikið áhuga á þessu að ég fór að reyna að tileinka mér það sem að þessi góðu menn voru að segja í þessum bókum, ekki bara lesa bækunar, heldur að tileinka mér þetta, taka þetta inn, og það gerði ég helst með því að skrifa.
Ég byrjaði að stressa að skrifa rosa mikið og teikna. Ég teikna rosalega mikið og þegar ég held fyrirlista þá það eiginlega endum á teikningar, myndir sem ég búið til. En hvað það, sko, það sem ég fann, og ég lýsi þessu einhvers staðar hérna í pistli sem ég kalla að skrifa til að skilja, að það sem ég fann rosalega sterkt þarna í Kanada þegar fór að líða námið, ég var farin að skrifa öðruvísi texta en ég var vanur. Þessir hérna góðu menn og konur voru farin að smygla sér inn í textan minn. Og þá gæti ég sagt við sjálf mig, ég að breytast, ég að verða öðruvísi í hugsun. Því það er svo náið samband á milli talsins, á milli tungumálsins og hugsunin. Þetta hérna svo samofið, bara hluta því sama. En nú ert þú svona maður tungumálsins, skrifar bók og finnst gaman að kenna og tala. Þótt að þú teiknir aðeins svona það sem að tungumáli næri ekki, þá reynir að útskýra það með tekníku. Jú. En þetta ekki bara einhver leitið þú sem svona, getur ekki séð fyrir þér hérna mann sem bara ekki svona verbal, ekki góður í tjáningu, hann getur hann ekki vaxið? Já, þetta náttúrulega bara rosalega góð. Ég held sko, mér dettur þegar þú spyrir þessar spurningar, þá kom upp í huga minn þessi kennarar sem ég hef verið að vinna með. Fyrst í menntaskólanum í Sundi, við hefum verið að stunda svo kallar starfindaransóknir, það svolítið mikið skrifað það, ég innleiddi það svolítið hérna. Starfindaransóknir það er að fá kennarar til að tala saman það sem þeir eru að gera. Og þetta gerði við með mikilli prýði, myndi ég segja, í menntaskólanum í Sund. Svo þegar ég hætti að vinna, eða mér var sagt að hætta að vinna, að þá Þetta aldrei eða? Já, þetta aldrei. Að þá yfirgaf ég MS, en svo síðar þá var svona einhver sem hafði samband við mig í Kópavogi, svo ég fór að starfa þar með kennurum og núna síðast með kennurum í Flensborg. Og það sem ég finn í gegnum þetta eins og ég áður sagt, þetta er eitthvað það sem ég með þarna í farteskinu. Það einhvern veginn eins og þetta höfði til fólks og þó það verði ekki allir eins og ég og það er enginn nákvæmlega eins og ykkur annar en þetta einhvern veginn að ná til þeirra á þann hátt til dæmis að þeir fá vaxandi áhuga á samskiptum og til annars sem að mér þeir hafa mikið verið að pæli þessu hugsandi kennslustofa sem að koma alltaf mikið inn núna í starffræðinni en líka að einhvern veginn að dreifast út í aðra greinar og þetta fyrirbæri hugsandi kennslustofa byggir raunveru á sama grunni. Það sé á þáttöku. Að nemendur eru ekki bara að taka við. Ég hef upplifað svona kennslustundir, farið inn í svona kennslustundir, til dæmis í Hagaskóla sem mjög framalega í þessu og það sem helsta einkenni á þessum kennslustundum að nemendur standa 3 og 3 saman í hóp upp við töflu og eru að glíma við einhver þrautir. Og það sem er svo gaman að sjá að það bara leiður fara að gera þetta, þá fer allt í gang. Og þeir tala svo mikið saman. Þannig er eitthvað verkefni að vinna og þeir leysa verkefni með því að tala saman. Og það er þetta sko, og það er margir kennarar sem hafa ekki hugmynd einhvern félagsmenningarlega nálgun, þeir bara hoppa á þetta alveg unnvörpum. Vegna þess að það er eitthvað, þetta byggir ekki á delluhugmyndum, þetta byggir á eitthvað sem er sannarlega til. Já. En það er ekki þar með þetta að það sé endilega rétta leiðin. Og ef ég kem aðeins aftur á menningarstríðinu, af því að þú ert að tala nefndir, að þú að draga fram bók Edilstein aftur og einhver leiti má rekja átökin í skólakerfinu til svona hans starfs og þeirra eða við getum líka sagt að bara hann opnaði fyrir áhrif að utan sem ég var að tala við Ingvar Sigurgeirsson um daginn og ég get sagt að mín reynsla á mínu persónulega lífi þegar ég var 11 ára þá kom nútíminn inn í kennslustofuna þegar Ingvar kom að kenna okkur og það var bara ótrúlegt. Ég hef aldrei upplifað ég haft mikið svona stökk, svona hugmyndalegt stökk eins og gerði þá. Og þetta er þess nýr tími. Og þannig að sömuleyti er þetta þá hefur verið 72
þá var þetta ekki viðtekinn hugmynd. Nei. Og þú talar meira það áðan að eins og þetta það væri ekki allir endilega á þessar línu og þú veist en þá væri Descartes sem að væri ennþá svona hugmyndir okkar heiminn væru frekar þar. Já. Og að sumuleyti komið þið með hugmyndir sem að kannski hafi ekki sigrað heiminn. Já, en nær hins var fótfestu í skólakerfinu í samfélagi sem ekki kaupir þessar hugmyndir. Já. Og það hlýtur að líða til þess sem að maður var að líka svo við svona réttindabaráttu, hlýtur að leiða til bakslags. Að ef þú ferð of langt með réttindin, þetta stundu verið svona vangaveltur þetta. Þetta verið Ég var að ræða við kynjafræðingum munin á réttindabaráttu samkynhneigðra og trans. Já. Og munurinn sá að lögréttindi trans komu svo snemma í samanburði við hvað það tók langan tíma að vinna almenning á sitt band áður en að lagabreytingarna verða í tilfelli samkynhneigðra. En það eiginlega öfugt hjá í tilfelli trans að lagabreytingarna koma áður en að umræðin hefur farið í gegnum samfélag. Og ég veit að ég er búin að koma að fara með okkur langt út í móa með þessu líkingu. En stundum dettur mér þetta í hug að það sem hefur verið knúið áfram af skólarannsóknar deildinni og allu þessu í gegnum skólakerfið hafi raunverulega ekki sigrað samfélagið áður en að breytingarna verða. Og því alltaf viðbúið að þessi andstaða sem ekki getur orðið mjög hatur, það var nú verið að rifja það upp í Ríkisútvarpinu deilurnar Íslandssöguna. Það var bara það var slegist bara á þingi 82-34. Þannig ég að velta því fyrir mér hvort að þessi breyting sem að menn hafa staðið fyrir í skólakerfinu kannski og líklega vegna þess að skólamenn þá trúa þeir að við gerum breytingun í skólakerfinu og það mun síðan breyta samfélaginu þegar krakkandi vaksa upp sem er mjög skólalega hugsun en við erum ennþá í samfélaginu og það er ennþá ráðandi öfl sem lærðu í allt skóla heldur en þú vildir að skóla veri þegar ég að velta fyrir mig hvort að ég stundum að reyna að átta mig á því af hverju þetta svona hatrand. Já. Ég heldur kannski að þegar ég geti frá sem dæmi að þegar ég ánýttist þarna þessum þegar ég var að byrja að kenna kennarnaumum, ég nefndi þetta áðan þá var ég svo hallur undir þessar forhugmyndir og allt þetta fræðin á bakvið það var svokölluð hugsmíðahyggja það er að segja hugmyndunum að nemendur byggi sjálfur upp sinn hugmyndaheim sinn þekkingarheim og ég einhvern veginn heillaðist af þessu, ég er kannski svona áhrifagenn, ég veit það ekki, en ég heillaðist af þessari sýn og fór svolítið að bera hana upp á mína félaga og þeir bara eiginlega ég held einu sinni erindi þetta á kennarastofunni og ég fekk svona augnatillit sem var ekkert allt og þægilegt og þegar ég var komin í doktorsnám þá hugsaði ég oft mikið þetta þessar árekstra sem verða þarna og þessi árekstrar vil ég meina þeir verða oft ég hef lagt svo miklu áhuga á tungumáli eins og þú segir sjálfur og þetta sérstaklega talið hvernig við tölum og það er kannski þungamiðjan í þessu öllu saman vegna þess að hvernig við tölum við lærum að tala sem börn og svo þróum við þetta einhvern veginn og verðum einhvern veginn förum að tala eins og hinir í samfélaginu og það verða til svona ákveðna orðræða eða orðræður og þetta er bara og þetta er veröldin fyrir fólki svona er heimurinn eins og ég tala og þegar kemur einhver annar og fyrir að tala öðruvísi þá er það bara eins og eitthvað bara árás. Reikistjörnur að rekast á. Já, það er bara árás. Og þannig að og ég fann, það var ekki þannig að kennarinn gerði árás á mig en ég fann að þeir daufheyrðust við þessu. Og það var til þess að ég lokaði mig svolítið af og hugsaði það best að vera ekki að tala mikið þetta og fór bara inn í mína kennslustofu og kenndi á mín hátt. En ég hafði brist. En ekki þetta bara það eru talshættinni sem eru svo rosalega sterkt afl og miklu sterkara afl heldur en almennt
sko heldur en við gerum okkur grein fyrir að hérna semst og það tal fólks breytist bara á löngum tíma. Þannig að við erum oft sko fræðingar svona þessi háskólum og svona við erum vonast til þetta bara breytist hérna 1 ári eða 2 eða 1 sól, ég veit ekki hvað, en þetta getur ekki áratug að þróast. Og kannski eru átöki sem að núna eru í skólakerfið merki það. Já, getur verið. En þarna núna, sko þarna þegar með samfélagsfræðin og allt þetta sko, þetta var, þegar þeir horfa tilbaka, menn eins og Ingvar Sigurgeirsson til dæmis, þá var þeir tilbúin til að segja sko að þetta var kannski einum og rótakt fyrir þessa tíma þarna. Við fórum kannski... Og gist. Já, og gist. Því þetta, sko breytingarna verða kannski sko eins og... Það er eitthvað miða þeim kultúr sem þeir eru í. Já. Félagsmenningarlega stöðu. Já. Það er ekki að bjóða kannski samfélaginu upp á ofstórt þökk. Akkúrat. Og ég hérna... Þá er nefnilega hættan er svo að þá förum við í afturför. Já, nákvæmlega. Þá getum við tapað svo miklum verðmætum. Sko. Já, þá getum við tapað svo miklum verðmætum. En svo þarna sko með mig, ég held að sko að ef ég hefði sko komið með svo hugsmiði ekki inn í samfélag sem var farið að breytast á þennan hátt eða í þessum, eða sko í áttina þessu. Þá hefði kannski ekki hvað geta gerst, en ég var þarna einangraður. En þetta sko, ég vildi óska þess að Wolfgang Gettelstein hefði lifað í dag og hann hefði komist sko í tæri við þessa félagsmenningarlegur hugmyndir. Menn þær hjálpa okkur svo mikið að sjá þetta, aðeins betur. Hafþór, takk fyrir að koma hingað og segja okkur á bókinni þinni og svona þínum hugmyndum kennslu og mannin í leiðinni. Takk fyrir sömuleiðis. Takkilega. Og þetta eru lokin hjá okkur í Rauðaborðið í kvöld. Ég þakka öllum gestum sem hafa hingað komið og Birni og Ásdísi fyrir að taka upp og Pétri Fjellsteði fyrir að taka upp og senda út. Minni á að það sem að drífa samstöðinu áfram eru þið, áhorfendur góðir og áheyrendur. Sérstaklega þau ykkar sem hafi gert áskrifendur, þið gefið okkur afl til þess að halda út í samstöðinni. Ef að þú ert kannski búin að ákveða það fyrir löngu að styðja samstöðuna, þá hvet ég til þess að láta verða að því núna. Ég veit að það eru margir þannig þarna úti. Þú ferð þá inn á samstöðum.is, það er nappi sem ástandur áskrift. Það getur skráðið fyrir 2.750 krónur sem er grunnáskriftin og mátt borga meira þú vilt. Og því sem að kjósi getur látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið, það er mitt Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Við segjum þetta gott núna í kvöld, svo sjáumst við aftur hérna annað kvöld klukkan 8.